5, 4, 3, 2, 1. Litla ananmaður Mundi, góða strákur Komið sæl, gott fólk og verið velkomin með okkur í úrslitakeppni opnudeildarinnar í almenna bikarnum í Overwatch. Markus heiti ég, a.k.a. Fenrir, eins og þið flest öll þekkið mig. Með mér hann Egillari, a.k.a. Egillari, Spegillari, Ígor. Blessuð. Vertu blessaði vinur, hvað segirðu? Ég segi bara allt gott. Er það ekki? Leikur upp á þriðasætið og úrslita leikur framöndan hjá okkur í kvöld. Byrjum á leiknum upp á þriðasætið, núna klukkan 6 og síðan fáum við úrslitaleikin aftur klukkan 8. Sæti í úrvalsdeildinni í boði fyrir liðin sem er í þessum úrslitaleik. Það eru sérst Musteri Akademian og Fylkir Kartöflur sem eru í þeim leik eftir að sjá frábæru leiki í gær. Ótrúlegt. Leikurinn upp á þriðasætið er á milli Bölvun Akademíunar og XI Akademíunar. Eins og ég sagði í kastinu í gær að 3 akademíulið í þessari úrslitakeppni kemur kannski svolítið óvart á miða við það sem maður hefði átt von á, sérstaklega þessi eru akademíulið og svoleiðis og eru kannski ekki jafn reynslu mikil og restina af liðunum í keppninni. Jú, reynslu mikil leikmenn kannski þarna innan þeirra raða en eins og ég segi, Fylkir Kartöflur eru kannski svona veterans í þessari deild alveg eins og Musteri sem í raun og veru breyttu bara nafn fyrir tímabilið. Akkurat. Bölvun Akademi og XI Akademi er fyrsti leikur kvöldsins, hefst núna bara sem allra fyrst. Bölvun Akademian mætti Musteri Akademíunni í undanúrslitum í gær fyrir leiknum þá. Endaði 3-1 fyrir Musteri Akademíunni. Mjög close leikir að mestu leyti, þrátt fyrir kannski loka niðurstöðuna 3-1. En síðan var XI Akademi og Fylkir Kartöflur einn mest spennandi leikur sem ég sjálfur hef nokkuð tímann séð. Hvernig fannst þér þetta einhvern veginn fara í gær? Ég var í kasti að horfa á þetta. Það var ótrúlegt. Maður gæti séð, ég vissi aldrei hver í raun og veru var að vinna, sérstaklega í þessum XI Fylkir-leik. Maður bara alveg upp á síðustu 10 sekundunar á öllum leiknum, ég bara eitthvað, hver er að fara að vinna? Hver er að vinna? Nákvæmlega, ég og einmitt CMD sem var með mér í kastinu í gær, við ræddum þetta svolítið svona to great lengths eins og maður segir oft. Að þessi leikur á milli XI Akademi og Fylkir Kartöflur var svakalega close, rosalega spennandi. XI náttúrulega komist 2-0 yfir og þá kom sópurinn á loft tilbaka frá Fylkir Kartöflum. En að því sögðu voru samt öll möppin, eða öll viðureignin rosalega svona jöfn. Það var kannski eitt mapp það sem að XI valtaði svolítið yfir þá og öfugt Fylkir valtaði yfir einhverjum mappi. Maður sá líka, þó að þau komuna tveim möppum yfir, þá ná samt inn Fylkir þessu drói miðjunu á Anubis. Það var bara gríða sterkt held ég fyrir móralinn. Mentalityið kannski. Ég hugsaði þetta líka sérstaklega svo við tölum síðasta mappið á milli XI og Fylki á Ilios. Ég held að ég hafi aldrei séð svona nerve-wracking, taugarstrekkjandi bara leik bara á mínum overallsferli og í almenna bikarnum sérstaklega. Við erum að tala að öll rándir voru bara upp á hár næstu í 99-99 og síðan þetta seinasta mapp eða ránd þarna á Ilios, þau voru bæði lið komin í 99-99 og það var bara eitt Primal Rage frá Endertat í Fylkir Kartöflu sem að einhvern veginn gerði út þennan leik og svona, mætti segja vann leikinn fyrir Fylki. Akkurat. Þannig að þetta var svolítið rosalegt og maður kannski átti ekki endalega svo von á að leikurinn myndi fara akkurat svona. Ég spila sjálfur í mörgum 5-mappi leikjum. Það er ógeðslega stressandi, sérstaklega í þessu map 5 dæmi, en að fara 6 möpp. Það sést ekki oft. Það er unheard of. Það sést ekki oft í þessum leik bara yfir höfuð og hvað þá í svona official móti og sérstaklega sem þú ert komin í úrslitakeppnina.
kemur svona mest á óvart en hérna það sem að kom mér svona skemmtilega og óvart samt var að sjá svona ákveðna leikmenn skína kannski sem mest í þessum úrslitaleikjum frekar en svona yfir allt mótið og þegar heildina litið. Sáum eins og til dæmis hérna Twindale Fox í musteri, Jeli í Exi, hérna Endertat í Fylki og hérna Freyr the God í Bölvunakademíunni. Að það var einhvern veginn að minnstakosti einn úr hverju liði yfirleitt fleiri sem bara eins og maður segir poppuð off. Þeir bara sýndu sína bestu hliðar á mikilvægustu augnablikunum í svona úrslitaleikjum og mér finnst að segja svo mikið til einhvern veginn hugarfar leikmanna í þessu móti að horfi ekki bara á þetta sem bara einhver tölvuleikur sem við erum að leika okkur í heldur þetta bara alvöru, förum inn í þetta skipulagt og við leggjum allt í þetta og það er passion í þessu öllu saman. Þannig að hérna, ég kann rosalega mikið að meta það að sjá leikmenn svona hérna, hvað ég segja, turn up at the big moments einhvern veginn. Maður sér það hversu vel stressið fer í mann í þessum stóru leikjum og sumir bara koma fram bara með sitt besta. Auðvelt að svona kloppa undan pressunni í svona leikjum en ennþá erfiðara að einhvern veginn live up to the expectations og bara svona, þú veist, eins og maður segir, poppa off nógu mikið eins og þeir gerðu þarna í gær. En við vitum að bæði lið eru tilbúin allavega í fyrsta mappi hjá okkur. Bölvun Academy og Exi Academy mætast í þessum leik upp á 3. sætið. Þessi lið enda þá í 3. og 4. sæti í þessari 8. deild. En síðan verður náttúrulega úrslitaleikurinn okkar klukkan 8 á milli musteri hérna Akademíunar og Fylki Kartöflum. Fyrsta mapp hjá okkur í kvöldi er Busan. Ég er mikill aðdáandi af Busan og mér finnst það töluvert skárra en mörg önnur control maps þegar það kemur að mótsleikjum og scrims. Þegar þú ert til dæmis í bara competitive í leiknum þá finnst mér þetta kannski ekki skipta miklu máli en ég er til dæmis ekkert rosalegur aðdáandi af til dæmis Ilios þegar það kemur að scrims eða mótsleikum. Að meðan ég elska það í competitive. Já, ég sammála því. Og hérna, mér finnst þessu með Busan, ég er ekkert rosalegur aðdáandi í competitive. Það er erfitt að spila þetta map þegar þú ert kannski solo og ert að spila með einhverju sem þú þekkir ekki og veist ekkert hvernig spila, teamcomp er ekki í lagi og eitthvað svoleiðis. En ef þú ert að gera það í scrims eða í mótsleikum þar sem all liðið með sama objektivið og veit alveg hvað það ætlar að gera, mér finnst það töluvert skemmt. Já, þetta mapp líka byggir upp marga möguleika fyrir bara öðru sér komps. Þú veist, til dæmis á Mechabase er mikið notað Rhine komps. Nákvæmlega. En það er hægt að spila mikið annað líka. Við höfum séð með lið vinna svolítið með til dæmis Disrupt komps á Busan og Monkey komps. Þau eru rosalega algeng á Busan frekar en til dæmis eins og Double Shield sem að sé rosalega sjaldan einhvern veginn á Busan yfir höfuð. En eins og þú segir á Mechabase til dæmis þá er rosalega algengt að lið fari Rhine komps þá sérstaklega eins og Rush eða eitthvað svoleiðis. En horfandi á þessi tvö lið þá ég get einhvern veginn ekki séð annað fyrir mér en að þau reynir svona svolítið að dúulega þessu Rush kompi sem þau eru bæði rosalega örugg á. Minnst það líklegast. Sáum þetta mikið frá Exi akkurat í gærkvöldi þegar þeir mættu hérna Fylki. Þeir voru einhvern veginn að reyna sitt allra best að vera á Rush allan tíman. Þeir leið best á því og það svona klikkaði kannski svolítið þegar þeir þurftu voru þvingaðir að fara á eitthvað annað. Á meðan að Bölvun Academy kannski eru meira diverse og geta farið fleiri teamcomps að þeir eru kannski ekki alveg jafn öruggir á Rush og Exi en eru kannski við meira upp undir erminni sem þeir geta hent í ef að skikkinni þetta gangi illa. Ég held að einmitt gott matchup til að horfa á í þessum leik væri Jeli á móti Freyr. Já, ég held að líka. Það er eitthvað sem ég mun vera að fylgjast með allavega. Já, sérstaklega ef þú líka tekur eina hérna, framistöðuna þeirra í gær. Sérð báðar viðureignirnar í gær, Bölvun á móti Mystery og Exi á móti Fylki að Reinhardt spilararnir, Freyr og Jeli, þá Endertat og hérna Skaufur líka í Mystery og Fylki. Þeir náðu að skína rosalega vel í þessum viðureign og við sáum það rosalega mikið í gærkvöldi að Reinhardt var svona svolítið game changer oft hjá öllum þessum 4 liðum. Akkurat. En við erum allavega klárir, eða ekki, að fara inn í fyrsta mappið. Fyrsta mapp verður þá Busan. Í fyrsta mappi viðureignar 3. sætið, Bölvun Academy og Exi Academy mætast í þessum risaleik. Fyrsta leik kvöldsins hjá okkur hér í Arena heimavelli rafíþrótta á Íslandi og við erum bara klárir, býst ég við, er það ekki? Annars er eitt sem ég langaði samt að spyrja þig að. Ef við skoðum líka þessi 2 lið, nú vitum við að þetta eru bæði akademíulið. Þetta eru akademíulið fyrir lið sem er í úrvalsdeildinni. Þar á meðal er Bölvun Academy náttúrulega akademíulið hjá mínu eigin liði, Bölvun í úrvalsdeildinni. Á meðan að Exi Academy er náttúrulega fyrir Exi sem er í úrvalsdeildinni. Erum við að sjá til dæmis núna eins og með framistöðinni í gærkvöldi, leikmenn sem er að skína eins og Jeli eða Freyr the God eða hver sem það er, QRT, Nonsi, Dagur H, hver sem það er í hvoru liði.
að þú veist, eru þeir að njóta góðs af einhvers konar þjálfun, ráðgjöf eða svona sem þeir fá úr aðliðinu sínu eða er þetta kannski svolítið akademíuliði sem eru orðin að sínum eigin liðum? Já, þetta er mjög öðruvísi. Það fer eftir, ég held að sum lið eins og Bölvun nýtast rosalega á að fá svona smá þjálfun, smá ráðlögn allavega frá sínum aðaliðsmönnum. Já, sínum félögum í efra liðinu og ég held að til dæmis eins og Exi nýst þess þetta æfingarými að hafa. Já, ég er sammála því. Ég held að það geta líka þeir eru tölum eins og móralin í liðinu, mentality sem er á milli liðsmanna og bara svona synergy og liðsheildina, samheldina innan milli. Þú veist, þetta stuðlar rosalega mikið allt að því eins og til dæmis nú vitum við náttúrulega bara í þessum heimsfaraldri að fólk er ekkert alltaf saman í persónu og það er erfitt að greina mun á til dæmis hver er hvað, þú veist, í andliti og svoleiðis en ég held að lið eins og Exit til dæmis, alveg eins og með Fylki Kartöflur sem eru líka með æfingastöðu, að þau njóti þess rosalega mikið að geta hist og farið yfir hlutina bara svona augliti til auglitis og það breytir svo rosalega miklu fyrir liðin að geta einhvern veginn tengt andlit við rödd, andlit við in-game names og eitthvað svoleiðis og það einhvern veginn skapar bara svona svo mikla liðsheild á milli liðsmanna að þú veist, einhvern veginn þeir verða bara svona nánari. En ég held líka bara með eins og Bölvun Academy, þú veist að akademíuliðin alltaf njóta góðs af aðliðinu sínu en þau eru samt líka sína eigin lið. Þau skipleggja sína eigin leiki, sína eigin teamkomps, þau æfa á séræfingum og á sínum eigin vegum. Þannig að eina svona kannski beina tengingin á milli liðana er akkurat eins og segir þessi þjálfun, þessi ráðgjöf sem þeir fá inn á milli og svoleiðis og kannski ef eitthvað kemur upp á eða ef eitthvað vegur á móti eða svoleiðis. En við erum alltaf komin inn í fyrsta mapp kvöldsins, Busan verður fyrsta mapp kvöldsins, Bölvun Akademíun á móti Exi Akademíunni. Mér sýnist bæði lið alltaf vinna með þetta klassíska rush komp sem við höfum séð svo ofta áður á meðan að Bölvun byrjar rosalega vel hérna á frábæri piki í byrjun frá Rúna 1104 á Steppo Fusion nær síðan Mercias líka nú vantar báða DPS-ana á Exi Akademíunni á fyrsta mappinu. Jeli eins og nær Kífibörn, þetta er ristótt pik fyrir Exi. Rúni eins og heldur bara áfram nær DIH líka, þannig að nú er spurning hvort að Bölvun russi ekki bara eins hratt og þeir geta í gegnum Exi, annars er þetta orðið rosalega erfitt að lifa af fætin svona lengi. Steppo nær góði piki hérna á Rúna 1104, þetta var rosalega vel gert hérna hjá Steppo á Doomfistinum. Nú eru Exi byrjar að fá smá momentum hérna, ná niður Freyðgott, þetta er rosalega dýrkeypt fyrir Bölvun Akademíuna. Steppo er bara einhvern veginn lappandi í gegnum allt liðir að ná endalausum piks hérna og Jeli nær niður Fusion, Mercias nær niður Nonna og mér sýnist Exi vera að taka yfir höndina hérna í fyrsta bardaga. Jeli eins og að fellur fyrir Rúna hérna alveg undir lok bardagans. Þetta getur verið stórt fyrir Bölvun þeir vilja koma inn sem fyrst en fyrsti fæt fer í vil Exi. Vel gert hjá Exi að halda sér lifandi eftir að Steppo og Mercias deyja hann að snemma, koma þér aftur inn og sterklega taka við paddaðan. Nákvæmlega, hér koma Bölvun Akademíu að reyna að komast aftur inn, ég kemur út gluggi frá Venusat og meðan Nonsi er líka með sinn glugga tilbúinn. Nú eru Bölvun orðnir svolítið low svona í baklínunni og þurfa að kæta þetta svolítið út og meðan Exi Akademíu er í erfiðara stöðum og svolítið splitt, er ekki að ná að spila saman og mikið eins og maður vill kannski gera í þessu röskampi. Steppo hins vegar fellur strax í byrjun bardagans, hér kemur pulsmál frá Kífibörn, nær hins vegar engum en nær niður Mercias. Nú eru Bölvun miklu harðari í þessu russi og einhvern veginn ná að rúlla svolítið yfir Exi Akademíuna og vinna sinn fæt nr. 2. 26% fyrir Exi Akademíuna á meðan að fyrstu prósentið að tekka fyrir Bölvun. Bölvun kemur hann inn, stendur sér vel sem heild að halda sér lifandi og bara ná að pikka út þessa Exi gæja sem eru bara út um allt. Nákvæmlega, þetta er risastórt. Hér sjáum við að bæði lið ætla að halda hérna í hurðinni, hér kemur út Diablo frá Fusion, nær ekki að keyra það í gegnum hurðagættina. Þetta gat verið stórt bom en endaði því að vera það ekki. Hér kemur út Sjafn frá Freyðgott en gott punch þetta frá Steppo sem nær einhvern veginn að trufla Freyðgott ógeðslega mikið. Jeli eins og að tekur rosalega jaft charge hérna inn en deyr strax. Hins vegar eru Mercias og Steppo með báðir með sitt 2 picks hérna. Þetta er risastórt hjá DPS-unum hjá Exi Academy og mér sýnist þeir vera að taka fight nr. 3. 35% komið hjá Bölvun en Exi kappa þeir eru aðeins komnir í 37%. Þetta þarna var fightið hann Steppo, hann stoppar springjuna hos Fusion frá að komast inn til þeirra og síðan stoppar shatterið frá Freyr. Nákvæmlega. Bæði tankultinn tekin út af Steppo. Þetta er rosalega vel gert einhvern veginn að vera á Doomfistinum og ná að fá smá svona value út úr því að kannski drepa ekki neitt, bara trufla einu mínu liðið nógu mikið. Hér kemur Jeli út með stórt slam, hins vegar nær Mercias aðeins Rúna eftir það. Kemur út lampi frá Venusat en hann fellur strax. Kex hendur út grafin í þetta. Jeli, hann heldur bara áfram, komið með 3 picks sjálfur strax í þessum fight. Mercias nær að klára Kífibörn eftir að Fusion náði niður Kex en Exi Academy eru komnir með yfirhöndina hérna á punktinum í 56% og ticking. Vel spilað hjá Jela. Já. Náðu þarna 3 stórum pickum, Kex hendi út grafinu sínu sem var kannski ekki nauðsynlegt en
gott að klára fæti kannski sem fyrst þannig að þeir náðu bara að sleppa að kontesta punktinn. Já, bæði lið eru að koma inn í næsta fæt með bara, já, frekar líkt Ölfbank. Bara Exi með Beat og Bölvun með Window að koma í gegn. Já, síðan Fusion að nálgast Diabomb og Rúni að nálgast High Noon meðan Steppo að fá Doomfist úr. Hér kemur Doomfistin inn, Freyr gott þess að nær Jela strax í byrjun fæs. Þetta getur reynt mjög stórt fyrir Bölvun. Venast þess að fellur eftir að Mercials náði þarna risastóru stönni. Hann á stóru flanki þarna í baklínunni. Þeir ná hins vegar Kex og Mercials núna Bölvun Akademían. Steppo nær hins vegar Nonna áður heldur en að þeir komast á punktinn. Freyr gott hins vegar nær Nonsa og Kjúbjörn tekur niður Dag H meðan Dagur H nær Freyr gott áður en hann fellur. Svo fellur Steppi á meðan að Exi Akademían komin í 99%. Wow, þessi fæt var rosalega út allt. Mercials kemur hann í bak alveg, tekur massíft flank. Já, stórt flank hérna hjá Mercials á Cassidy hedginu og náði þarna stunna Venusat áður en að hann einhvern veginn náði að fatta hvað var að gerast. Já. Eins og að sjáum við að Bölvun Akademían með fleiri ults tilbúin. Kemur Diabomb frá Fusion, nær hins vegar engum út af lampana frá Nonsa. Nú þurfa þeir einhvern veginn að nota ulti sín rétt inn að Bölvun Akademían ef þeir vilja vinna þennan fight. Kjúbjörn hins vegar þarf að nota recall út af stun frá Mercials. Mercials hins vegar vinnur duelið á meðan Rúni og Kjúbjörn ná sínum pikkum hvort fyrir sig. Nú Kex í erfiðari stöðu með Fusion á sér en Fusion hins vegar fellur úr mekk eftir að Steppo náði Rúna líka. Venusat og Freyr gott hins vegar ná niður Degi H og Steppo og mér sýnist Mercials þurfa mögulega að hörfa hérna út eftir að allir í sínu liði féllu. Þannig að nú spurning hvort að þeir ná að restabilisa og koma fljótt áður en að rest af Bölvun Akademíu kemur aftur. Hér sjáum við að Jeli komið með Shatters, Mercials með High Noon, hins vegar High Noon og Pulse Bomb hjá Bölvun Akademíunni á meðan það gluggi að koma upp. Hér kemur út Shatter frá Jela hins vegar nær Venusat, Steppo nær Nonna líka. Þetta risastórt hérna frá Exi Akademíunni. Freyr gott hins vegar nær chargeinu en nær ekki að ná neinu með því. Þannig að nú eru Exi Akademían eiginlega bara að rúlla í gegnum þá. Nú spurning bara að lifa af og ná að kontesta. Mercials hins vegar fellur fyrir Kjúbjörn. Rúni á High Nooninu, notar High Noon en nær engum með því. Dagur nær honum síðan niður. Rúni fallinn, Nonni kemur á punktinn til að reyna að kontesta. Kjúbjörn nær Nonsa. Þetta getur verið stórt pick fyrir Bölvun Akademíuna. Jeli hins vegar nær Venusat og Nonni fellur líka fyrir Kex. Nú Freyr gott komin á boltan, Fusion komin á boltan til að reyna að kontesta. Hins vegar fellur Kjúbjörn á mappinu nær að recall til að komast inn. Hér kemur út Shatter hins vegar nær engum. Kjúbjörn nær Degi H áður en að hann nær líka Jela. Þetta risastórt. Kjúbjörn hins vegar fellur á meðan Rúni reynar að kontesta á sambrunni en hann nær ekki lengra en þetta 100% á móti 99, 1-0 fyrir Exi. Vá, Exi nýtir sér rosalega vel þennan Doomfist. Hanna í næstíðasta fætinu þá kemur Jela inn með Shatterið og meðan þá Steppo búinn að pleysa sjálfan á bakvið Bölvun og nær hann að pikkjunu á Nonna. Venusat þarna á Baptist eða ekki þegar hann nær að koma í bakið á honum með stönnið. Stönnar hann og náttúrulega bara fann með hammeran eins og flest ættu að gera. Og það náttúrulega bara, þú veist, það sem að kannski Steppo og Mercials að gera að þeir ekkert endilega stuðla að tönkunum sínum eða supports. Þeir að spila bara upp á hvern annan og tala við hvern annan hvað þeir að gera. Hér sjáum við hins vegar mjög áhugavert, eitthvað sem við erum ættilega báðir mjög hrifnir af, að Widowmaker kemur út á þessu mappi. Widowmaker oft spiluð á þessu mappi. Sjáum að Exi ætti að halda sig bara við sama tímkvöpuður voru með nema einu munurinn að Mercials á Widow á meðan að Bölvun skiptir yfir á Dive með Unnu Brygg. Freyr komin yfir á Monkey-in. Hér vinnur Mercials Widow duelið við Rúna. Þetta er risastórt pick þetta fyrir Exi Akademíuna. Nú spurning að keyra inn í lið Bölvunar og reyna að klára bardagan sem allra fyrst. Hins vegar fellur Nonsi fyrir Kjúbjörn. Þetta getur reynst Exi Akademíunni dýrkeypt að missa Baptiste svona rosalega snemma í rushinu sínu. Kjúbjörn á Degi H sem er low. Kjúbjörn nær risastór pick á hann líka. Búinn að ná báðum supports hjá Exi Akademíunni strax í byrjun roundsins. Nú þurfa Bölvun einhvern veginn að bara hoppa inn á Rúni. Vinnur Mercials í Widow dueli nr. 2. Hins vegar Steppo á punktunum orðinn svolítið low meðan Kjúbjörn að leggja pressu á hann. Kex á punktunum til að reyna að kontesta en hann hlýtur að falla á mekk mjög fljótlega. Freyr gott með 2 picks á Jela og Steppo. Hins vegar dettur Kex úr mekk hérna á Freyr með 3. pick fætar eins og Bölvun nær punktunum til að byrja með. Þó að Exi nær pickið hann early þá náður ekki einhvern veginn að fara lengra og ná fleiri picks. Bölvun einhvern veginn að halda sér lifandi með þetta dive, geta bara hoppað í burtu, hoppað inn, hoppað út. Sjáum hérna líka að Mercials búinn að skipta yfir á Tracer og Nonsi komin á Brygg og Dagur H á Önu. Sjáum að Steppo að reyna að leggja pressu hérna á Rúna. Hins vegar fellur Steppo strax. Þetta vel gert hérna hjá Rúna 11.04. Nær hérna góðu piki á Doomfist hjá Exi Akademíunni. Hins vegar Exi byrjar að færa sig yfir á punktins að reyna að testa þetta. Reyna að teka niður einhverja próstur og ná þessu af Bölvun. Hins vegar Nonni hérna á Brygginni að reyna að stoppa af Mercials á Tracer sem að fellur strax. Kex nær Freyr gott en Kjúbjörn nær Degi H á meðan að Exi ennþá að reyna að kappa punktinn. Þeir ná þarna niður Nonna á meðan að Venusat nær Jela eftir að Nonsi nær síðan Fusion. Kex nær Rúna. Nú Exi í fínni stöðu að kappa punktinn sem allra fyrst. Bölvur komið í 40% og meira en
þá kappa Exi 42% fyrir Bölvun, nú eru fyrstu prósentur hjá Exi. Já, núna við sjáum Bölvun vera að koma með tankaldi sín og Bryggolta að fara að byrtast, þannig þau kannski komin sterkir inn til næsta fight, en Exi er búinn að skipta yfir að Genjin og Sombruna. Nákvæmlega. Og núna reyna að stoppa þessa tanka og sjáum kannski einmitt það sem við töluðum svolítið í kastinu í gærkvöldi að Exi ætla að reyna að halda Reinhardtinu sínum þrátt fyrir að vera ekki með Lucio eða Baptiste. Sjáum að Freyr God kemur út með Primal eins og hann er hakt af Mercials strax og hann poppar því út, þannig að hann þarf líklegast bara að hörfa sem allra fyrsta því að það er ekki mikið sem hann getur fengið value úr. Hér kemur risa pulsebomb eins og frá Kivibird, nær báðum support frá Exi Akademíinu, Mercials nær niður Kivibird eins og strax og hann gerir það á meðan Rúni nær niður Jela og Bölvun er að vinna þennan fight að mér sýnist. Þetta var stórt pulsebomb þarna frá Kivibird, nær báðum supports í liði Exi á meðan að Exi var að nálgast nanoið sitt. Hefði getið verið stórt en Bölvun ná punktunum aftur þegar Exi er komið í 46%. Við sjáum hann að Primal frá Freyr, það kannski gerir ekki mikið sjálft en það dregur tankana í burtu frá baklínunni hjá Exi og þá gefur það perfect sense fyrir Kivibird að koma inn og ná massur í pulsi. Nákvæmlega. Hér sjáum við hins vegar að Exi Academy er komið með Divabomb, Shatter og Nano. Hér kemur einmitt út Nano frá DIH. Mercials nær niður Rúna. Hér kemur út Blade frá Steppa sem nær báðum supports frá Bölvun. Hér kemur út Nano hins vegar á Freyr the God sem nær einu góðu pikki þarna á Kivibird nær Nonsa líka. Kivibird nær Jela, Keks eins og nær niður Freyr the God. Fusion eins og tekur Keks úr Mech. Þannig að Steppo er að reyna að ná Mechinu af Fusion líka sem hann gerir líka. Nú er spurning hvort að Bölvun ná að stóla þetta út og fá fleiri prósentur áður en Exi nær því. Rúni nær niður Keks úr Mech, nú eru þeir ekki með dífuna sína. Kivibird fer á punktin sem reyna að testa en hann er hakkaður þannig að hann þarf að kæta þetta svolítið út. Hins vegar er Nonni komur á punktin á Brygg til þess að reyna að hjálpa honum. Nú eru þeir Bölvun Academy með Rally, hins vegar er Mercials með EMP, hann EMP-ar. Þeir fá nú ekki endalaust væli út af þessu hins vegar af því að Nonni nær að nota Rally. Það endaði svolítið dýrkætt fyrir það. Ég kemur út Shatter frá Jela, það er risastórt en Rúni 11-0-4 og Kivibird ná þetta 3 stórum pikum eftir þetta Shatter. Fusion og Freyr the God ná að láta á falla. Mér sýnist Bölvun vera komnir með yfirreitar hérna og ætli að taka round nr. 2 og jafna mappið 1-1. Þannig að við sjáum stór mistök eiginlega frá Mercials með EMP sem hann er búinn að safna þið uppi lengi og þetta var fætið sem hann ætlar að hitta alla með EMP-inu en hann nær bara einum. Hann er bara eina manneski í EMP-inu. Náði akkurat ekki þeim sem hann hefði mest átt að ná sem var Brygginn með Rally. Þannig að Nonni náði að poppa Rallyið sitt sem endaði það með því bara að enginn í Bölvun dó. Akkurat. Af því að eins og þið kannski öll vitið, alveg svo við báðir þekkjum vel að Rally er svakalegt ultimate og þú lifir skuggalega margar hluti af þegar Rally er í gangi. Já, algjörlega. En við sjáum að Exi Academy ætla að halda sig við bara svipað og þeir voru með nema Mercials er komin á Cassidy, Steppo og Soldier og Nonsi fer á Sen á meðan að Bölvun ætla að halda sig bara við nákvæmlega sama teamkomp og þeir voru með Beastie við. Kivibird ætla að reyna að TPa liðinu sínu út úr Spawn og væntar að switcha yfir í Tracer, að mér sýnist. Mikið rétt. En annars er þetta nánast óbreytt hérna hjá liðinum 1-1 þegar round 3 á Busan er að byrja. Leikurinn upp á 3. sætið. Það er spurning hvernig liðin ætla að reyna að countera hvort annað á þessu mappi. Þetta er svolítið opið mapp. Já, algjörlega. Við sjáum hérna Exi spila Zenin. Það er alltaf áhugavert fyrir Rheinkomp. Já, þetta er það sem við töluðum svolítið í gærkvöldi að Exi vilja halda sig við þessi Rheinkomps, að hafa Jela og Rhein. En þeir einhvern veginn fatt ekki að hann er rosalega eitt síns liðs þegar hann er ekki með eins og Lucio. Hér sjáum við hins vegar að Bölvun eru svona með góða stöðu á punktunum hins vegar. Kemur út Sleep frá Venusat á Jela en hann er að vakna strax aftur. Kemur út Nate frá Venusat sem heitir hins vegar engan. Kivibird nær niður Steppo, þetta er stórt pikk fyrir Bölvun Academy. Hér eru þeir allir einhvern veginn á punktunum að kontesta á meðan Jela er svolítið eins og ég segi, eitt síns liðs á punktunum á meðan að Kivibird og Freyr og Fusion einhvern veginn á bara að fara í baklínuna og trufla alla frá Jela. Stórum mistök frá Exi að leyfa Bölvun að taka punktinn í byrjun. Það er líka sko, ég tók eftir þessu þarna strax einhvern veginn þegar að voru komnar nokkrar prósentur á klukkuna að Exi Academy, nú sjáum við núna þeir eru komnir á Jeli fyrir á Monkin þegar Jeli er að kontesta punktinn og Freyr og Kivibird hoppa inn í baklínuna hjá þeim þá er hann rosalega einn og það er ekki mikið sem hann getur gert sama hvað hann reynir. Algjörlega. Hann hefur sko engan stuðning, kittið hans Reinhardt bara einhvern veginn leifur honum ekki að gera mikið sjálfur þannig að hann er rosalega svona immobile nema náttúrulega frá með charge sitt. Hér sjáum við að það kemur út Nano hérna á Freyr the God, nær niður Mercials strax að meðan kemur út Transform Nonsa, nær ekki að bjarga Mercials hins vegar. Jeli nær Venusat á móti, þetta getur verið stórt pikk hérna fyrir Exi Academyna. Freyr the God er hérna á Steppo á Soldiernum, hins vegar kemur út Primal hérna frá Freyr the God, nær hann einhverjum úr þessu. Nonni nær að bassa Keks og Freyr the God nær Steppo. Þetta getur verið stórt fyrir fyrir Bölvun Academy. Nonsi er hann virkilega low, hann þarf að hörfa, hann fellir í sveig líka. Dagur H nær Nonna eftir að Exi nær punktinum.
Nú þetta spurning með að Bölvun getur reynda að kapta það sá sem Fusion nær 2 ristórum pikum hérna á dífunni, nær báðum support frá Exi Akademíunni. Exi eru hins vegar með punktinn, þannig að nú þurfa Bölvun annarkvort að ná punktinum eða hörfa. Nú Messias með risastórt play hérna á Cassidy, Cubert hins vegar nær honum. Þannig að Cubert eini sem eftirlifandi á móti Steppo og Solditum og Kex á dífunni. Verasat hins vegar nær Jela á Monkeyinu. Þetta getur verið ristórt pick þetta fyrir Bölvun en Cubert fellur og Exi halda punktinum. Hvað í gangi? Þetta svo fram og tilbaka þessi fight. Já, bæði lið með góð picks og bæði lið einhvern veginn að leggja allt í þetta en maður veit einhvern veginn aldrei hvernig þetta er að fara að enda hver teamfight. Já, akkurat. Hér sjáum við að Steppo komið með Tactical Visor. Þeir eru ekki með Nano til að komboa við það en þeir eru með Diabomb hjá Kex á meðan að Bölvun með Rally og Copy hjá Rúna. Þeir sjáum að Freyr the God og Fusion eru komin á punkti sem þeir kontesta. Sjáum að Rúni, hann skiptir yfir á Monkey til þess að reyna að pressa eitthvað á Fusion með 2 risastór picks eftir Visori frá Steppo nær engum úr því. Nú spurning að drepa Jela á punktinu sem allra fyrst. Dagur Há fellur líka. Nú eru bara allir í liði Exi Academy að falla eins og flugur hérna og Bölvun Academy er að reyna að kontesta punktin eins mikið og þeir bara geta og náðu því sem allra fyrst og komnir með punktin og 70%. Já, þannig að sjáum við position hjá Exi ekki alveg vera nógu gott fyrir attackið frá Bölvun. Nei, það er líka, þeir eru að spila rosalega split. Þeir eru að spila svolítið mikið eins og við tölum í gær upp á einstaklingsframtökin og við sjáum bara að samheldin hjá Bölvun Academíunni er einhvern veginn að virka svolítið fyrir þá á akkurat þessu tímkópi til dæmis. Akkurat. Hins vegar vitum við að Exi Academy var náttúrulega þvingað af rushinu sínu sem þeir eru kannski mest öruggir á en að því sögðu þá hefur ekki verið þetta stórt neit hérna frá báðum liðum. Kex með risastórt Diva-bomb hérna nær báðum supports frá Bölvun. Cubert er sleppt líka í pölsinu sínu eins og að fellur nonsi fyrir Freyr the God. Freyr the God er með Primal sem hann notar á Dag Há sem hann fellur strax. Steppo er kominn á Reaperinn. Hann er að reyna að setja pressuna hérna á báða tankana hjá Bölvun Academy. Hann fellur eins og það strax. Þetta er virkilega vel spilað þetta á Bölvun Academy. Messias er kominn á punktinu á Echo. Hann er að reyna að kontesta þetta til þess að koma upp fleiri prósentur. 96% og taking hérna á Bölvun Academy. Nú þarf Nonsi að snerta á dífunni. Kemur úr Diabomb frá Fusion eins og fellur Nonsi strax. Mér sýnist þetta bara vera að klárast núna fyrir Exi Academy sem að ná ekki komast á punktinn. 1-0 fyrir Bölvun Academy. Busan fellur þeim í lið eftir virkilega close first map. Wow. Rosalega jafn leikur. Já. Líka sko, það sem mér finnst eiginlega áhugavert er að ég sé ekki hvort það sé veikur hlekkur í öðru liðinu eða sterkur hlekkur í öðru liðinu. Já. Mér finnst þess og allir einhvern veginn í báðum liðum sé að leggja svolítið mikið í þetta og hérna eru svona svolítið, hvað ég að segja, spila þetta dive comp rosalega skipulagt. Svona miðað við það sem maður myndi búast við af liðin sem kannski hafi ekki spilað nógu mikið. Já, akkurat. Ég sé það líka sérstaklega á þessu þriðja mappi, þriðja rondi. Mér líður eins og Bölvun einhvern veginn vilji þetta meira. Já. Þeir eru komin í hvert einasta fight. Alltaf aftur, Freyr að hoppa inn, alltaf ná picks. Rúna kom inn, alltaf ná picks. Einmitt. Líka bara, við sáum það eins og með þessi plays hjá báðum liðum, hvort sem það var Steppo, Doomfist, Messias á Cassidy, hvort sem það var Rúni á Echo eða Cubert á Tracer. Akkurat. Kex á Divu, Freyr á Monkey. Það voru einhvern veginn 2-3 man picks báðum megin gegnum allt mappið. Já. Og það er að sér að segja með að það er erfitt að finna hvort það sé veikur hlekkur í öðru hvoru liðinu eða sterkasti hlekkur í öðru hvoru liðinu. Akkurat. Og nú þurfa liðin svona kannski svolítið, sérstaklega Exi Academy kannski að setjast niður og hugsa með sér hvernig getum við gert það betur. Af því að nú er verið að þvinga okkur af rushinu okkar sem okkur líður best á. Hvernig ætlum við að tækla það? Af því að ég held að sjáist rosalega vel að Bölvun vill ekki endilega þvinga þetta rush battle við Exi að þeir vita hversu góðir þeir eru á því. Já, þeir vita. Og ef þeir skipta yfir á annað teamkop þá eru Bölvun kannski meira öruggir á því. Akkurat. Þannig að hérna, en við vitum að Exi fær að velja núna næsta map eftir að Bölvun vann Busan. Að mér skilst þá velja þeir Iconwald. Iconwald var spilað í gær líka á hérna milli fylkikartöflur og hérna og Exi Akademíunar. Mikið rétt. Endaði svolítið svona brösulegur leikur á því mappi á Iconwald, sérstaklega á second point hjá báðum liðum. Hægrandið getur eins liðum svolítið tricky að díla við og þó að first point og last point séu sko, hvað ég segja, kannski lokaðari, þá er second point á Iconwald þá rosalega opið. Þú ert með þetta svakalega hægrand þarna í kastalanum og hægt að engagea á þennan kastala frá sko, 4-5 mismunandi stöðum, eitthvað svoleiðis. Bara hvaðan sem er. Og þá er spurning sko, sem attacking liðið, þá ertu í svolítið vulnerable stöðu á second point. En sem defending liðið ertu í svolítið vulnerable stöðu á first og last point. Þannig að það er spurning sko, fyrst að Exi velja þetta, eru þeir ekki bara vonast í þess að þeir geti þvingað Bölvun Academíuna líka á rush á Iconwald? Hybrid mappi eru kannski meira rush map yfir höfuð. Akkurat. Og
kannski það sem að hugsa. Það algjörlega hugmyndin að þetta sterkt rænmap. Já. Þetta sterkt rænmap. Ég meina, þetta ekki heimili The Crusaders, já, eins og þeir segja fyrir ekki neitt og cinematicið fyrir einmitt Reinhardt gerist náttúrulega á Iconworld. Lórið. Nákvæmlega. Og það er náttúrulega ekkert ástæðulausu og leikjaframleiðendurnir hafa örugglega hugsað nákvæmlega það sama og við erum að hugsa. Já, akkurat. Og stuðlaði að því þeir eru voru að hanna mappið, en Iconworld verður næsta mapp, staðan 1-0 fyrir Bölvun Academy á móti XE Academy sem leik upp á 3. sætið. Já. Svona horfandi á hvernig þessi fyrsti leikur fór, hvernig svona, sko, þú veist, hvað þurfa XE að gera til þess að mögulega rífa svo svolítið upp og eiga sens í Bölvun eftir svona fyrsta leik? Það spurning. Ég held að Bölvun fatti að XE sé með, við erum með þetta star power einhvern veginn, Steppo og Mercials og Nonsi kannski og eitthvað svona nákvæmlega. Já, akkurat. Þeir eru þessir gaurar sem eru að drepa alla í fætunum. Nákvæmlega. Mér finnst líka bara, ef við tölum þetta svolítið í gær og horfir á Bölvun Akademíuna, að þú veist, jú, Freyr þetta gott, kannski smá svona star player hjá þessu liði, en af því sögðu eru þeir allir svona á svipuðum stað í hæfni og metnaði og mentality og öllu. Þeir spila rosalega mikið saman eru góð liðsheild. Og góð liðsheild, sko. Á meðan XE Academy kannski eins og til dæmis þeir eru með svona 3 tiltölulega nýja leikmenn í mótinu, á meðan þeir eru með 3 einmitt svona, þú veist, fyrirverandi úrvalsdeilda leikmenn sem eru með reynsluna eins og Steppo, Mercials og Nonsi, allir fyrirverandi leikmenn XE aðalliðsins í úrvalsdeildinni. Þannig að þú veist, það spurning hvort að það sé kannski að hafa einhver áhrif á liðsheildina. Að því sögðu eru Kexi, Jellu og Dagur hafa allir búin að standa sig frábærlega í mótinu hingað til og sérstaklega í leikum í gær að þú veist, það komið bara svolítið á óvart hversu mikið þeir voru að gera á miðað við. Hérna sjáum við áhuga Stratti og Bölvun að fela sig inn í vinstra herbygginu. Já, Bölvun ætla að bara svara kalli XE og fara klassíska rössi. Sjáum að QRT komin inn á fyrir Rúna 11.04 en hann hins vegar fyrsti sem fellur í fætinum. Mercials og Steppo með sikkert pikkið annars báðir. Þetta getur reynst XE Academy rosalega stórt að ná þessum stóru pikkum. Sjáum að Mercials á hansóðunum, hann gjörsamlega óstöðvandi, gerir ekkert annað heldur en heita skotum. Gerir það hins vegar ekki núna strax og ég sagði þetta, en það eins og það Við sjáum eins og Kýbjörn næ niður Kex í þessum fight en XE Academy eru bara í fitnessstöðu til þess að kappa púntinn. Já. Þetta fór ekki alveg nógu vel þetta Stratti á Bölvun. Það var heiðarleg tilraun já, sem maður kannski segir akkurat. Ég hef kannski viljað fara hana upp og hoppa niður á það en XE finnur það bara strax. Ég held að Bölvun hafi haft góða hugmynd en þeir hafi bara ekki verið alveg tilbúinir í það. Já, voru ekki alveg búinir að átta sig á því hvað XE ætluðu að gera og hvar þeir ætluðu að rótita og kom þeim kannski svolítið óvart að þeir voru bara mættir í andlitið á þeim áður en vissu af eiginlega. Akkurat. Misstu þarna QRT mjög snemma, sjáum hérna Mercials vinnur akkurat dúlið við QRT, þetta risastórt pikk hérna frá XE Academíinni. Nú þarf bara einhver að vera á payloadinu fyrir þá til að ýta því áfram og þá geta þeir púsað upp akkurat í þennan kastala sem við vorum að tala um áðan. Hér sjáum við kannski attacking liðið enda í rosalega erfiðari stöðu. Sjáum að Bölvun ætla bara að setja upp á sig hægkartið þarna á meðan að XE Academy þurfa svona svolítið að velta því fyrir sér hvar þeir ætla að ná þessu hægkartið af þeim eða flusha þá út af hægkartinu. Einmitt núna XE bara að halda sér á payloadinu, bara að spá í hvenær Bölvun ætla að hoppa á það. Já, það spurning hvernig Bölvun líka ætla að gera þetta, það sem að Kýbjörn þyrfti nú líklegast að reyna að trufla payloadu svolítið á meðan að liðið hans nær svona halda sinni stöðu kannski á hægkartinu. Sjáum að XE er samt búið að komast þarna einhverja 80 metra nánast frítt eftir fyrsta punktinn. Sjáum að Mercials nær að vinna þetta duel við Kýbjörn og meðan hann var 1-HP, meðan að QRT nær Mercials og meðan að Venusat hins vegar fellur líka. Nú Freyr gott svolítið eitt slið sem hlýtur að falla í QRT sem er með 2 risastór picks hérna. Hann að mér sýnist samt að fara að falla sjálfur núna. Hann allavega á 1 HP, komið með drega sem hann hendur út. Nær hins vegar engum úr því en Nonni nær Jela hins vegar. Nú þetta bara fusion, Nonni og bara þeir tveir eftir. Nonni notar hins vegar beat til að halda þeim á lífi en Meyjúlt hjá Steppo bara aðeins of sterkt og þetta var svolítið leiðilegt fyrir Bölvun. Já, þetta ekki alveg fæti sem ég vilja taka. Ég hef viljað sjá að fara mun fyrr af hægrótinu og hoppa niður og stoppa payloadið en einhvern veginn XE náðu bara að lappa með payloadið alla leið einhvern veginn. Núna bara búið að vera gerast eitt fight og eru komin að enda second point. Nákvæmlega. Við sjáum hérna að Mercials fellur mjög snemma í fighter þar sem QT náði því pikki. Nú þurfa Bölvun einhvern veginn að komast út. Þeir kemur út shatter frá Freyr God sem að næri einhverjum í því en hins vegar frosinn og hérna fellur strax. Nonsi nær honum. Kex nær pikki á Nonna hérna með Diabomb. Þetta risastórt fyrir á Kýbjörn þess að næri Nonsa með Pulsebomb. Þetta gæti verið eitthvað fyrir Bölvun Academy hins vegar en þeir eru bara að falla eins og keilukúlur og Kýbjörn einhvern veginn eins og hann sé eini í liðinu sem að gera eitthvað í þessu parta en hann fellur og mér sýnist XE Academy vera komnir
með aðeins svo mikla yfirhönd í þessu fight og meðan að Bölvin reynast allra besta að stóla þetta eins lengi út og þeir geta. En X Academy kapar second point með 4:40 á klukkunni. Ég held að við sjáum mikið í gangi það sem þú varst að tala um áðan. Þetta ræn við ræn, Bölvin vill eiginlega ekki vera á þessu. Nei, líður ekki nógu vel á X til dæmis, en það er kannski ekki mikið sem þeir geta gert í þessu á þessu mappi. Þeir þurfa nú svolítið að dúela þá hérna, en við vitum náttúrulega að það er smá revenge mission hjá Bölvin eftir riðlakeppnina. Það sem að eina tapið þeirra var akkurat á móti X Academy-inni. Svolítið sátt fyrir þá að tapa þeim leik, en hver veit hvernig þessi leikur endar. Sjáum akkurat að Bölvin Academy mæta þarna X-i strax og þeir koma inn á third point og ná 2 pickum strax í byrjun fights. Já, ég held að third point punktið það sem að getur maður einhvern veginn líður meira safe út af það er mun erfiðara fyrir X-i að koma hingað inn og leið og Bölvin vinnur þetta eina fight þá hafa þeir miklu meira pláss til að defenda og það er svona augljóst hvaðan X-i er að koma. Nákvæmlega. Sjáum hérna að Jeli er komið með sjatterið sitt og meðan Nonsi er með glugga. Kýðbjörn er komið með pulsbomb meðan Venus er með glugga. Það er spurning hvernig liðin ætla að reyna að gera þetta. Ég býst við að gluggarnir verði svolítið counterið á hvern annan. Hér kemur út Simwall frá Steppo eftir að Mercedes náði góðu pikkið hérna á Kýðbjörn. Sjáum að Jeli er væntanlega að leita upp í sjatterið. Freyrir gott er að nálgast sitt líka. Kemur út Window frá Venusat. Náður að kantara sig eitthvað á þessu. X-i ætla bara að kæta þetta út bak við hornið. Þeir þurfa nú ekki mikið að gera og hérna íta í gegnum hérna. Sjáum akkurat að Freyr nær á Firestrike í gegnum gluggan og nær niður Kex. Þetta getur verið stórt fyrir Bölvin. Nú kemur út sjatterið þetta frá Freyr. Risa blokk þetta frá Jeli. Þetta er Jeli að henda í sitt sjattir einhvern tíma fljótlega. Sjáum að Freyr charger þetta inn en hann hlýtur að falla. Jeli er þess að kott í charginu en hann er stönnaður úr því hann Freyr er gott og Jeli fellur ekki, hann nær honum niður. Kýðbjörn þess að með 2 picks á Nonsa og Dag H. QRT nær niður Steppo líka. Nú er þetta bara QRT að mér sýnist og Kýðbjörn eftir í bardaganum. Sjáum að Kexur er hann virkilega low í mekkinu sinni eins og að fellur Kýðbjörn fyrir Mercedes eftir að Jeli var tekinn af QRT. Mercedes með 2 restore picks þetta á handsónum. Hann einhvern veginn gerir ekkert annan heitskot núna en tapar hans á dúlinu. QRT heitir á móti X-i fór hún í síðasta fight ekki með mekk á dífunni sinni og einhvern veginn hún fellur fyrir það sko. Nákvæmlega. Það er líka spurning sko, nú er Jeli búinn að halda í sjatterið sitt síðan að Freyr notaði sitt og Freyr er kominn strax í 60%. Nú ætlar Jeli líklegast að fara að nota sitt sjatter fljótlega. Kemur út drekið þetta frá QRT, nær eins og engum úr því eftir að Bíti kom út frá DIH. Kemur út sjattir hérna, risa slam frá Jela, nær niður Nonsa strax, kemur út drekið akkurat frá Mercedes líka. Jeli er, hvað, MTD eða Freyr er gott akkurat núna? Já, lítur þannig út. Bölvin notaði kannski ómikið áltum í fyrra fætinu. Þurfa einhvern veginn að labba út hérna með Diopomið og Bíti. Þurfa að fá það fljótt til að geta haldið þessu gangandi. Já, sjáum að Nonni er að nálgast Bíti sitt hérna. Það kemur úr Diopom frá Fusion, nær eins verið engum. QRT nær niður Mercedes eins og þetta getur verið stórt. Freyr er gott, Charger og Spawn og nær Jela. Þetta er stórt hérna fyrir Bölvin. Sjáum að Steppo á Junkaftum er bak við punktinn. Dæla en damage á það, Kex er hins vegar einn á punktinum, orðinn half HP og reynir að koma sér út eins og hann getur. Þeir hins vegar að mér sýnist munu ná að stakkara hann svolítið. Kex dettur hérna úr mekk. Og það er stakkurinn. Ekki fallegt. Þetta er leiðilegt að sjá en hann fellur síðan undir lokin af því að liðið hans var komið til þess að reyna bjargunum. Flott á Bölvin hann að henda út Divabombinu og allir splittust hjá X-i og það getur fókus á eitt target í einu. Freyr gæti komið inn. Freyr chargeaði þarna út úr einmitt spawninu sínu til þess að ná Jela í chargeinu. Það var svolítið stórt hjá honum. En hérna við sjáum að Nonsi er enda með gluggan sinn. Kýðbjörn og Freyr er gátt komið sínu úr Pulsebomb og Shatter að vera. Nonni er líka með beat og QRT er að nálgast streka. Steppo er síðan að nálgast tæri hérna. Kemur út glugginn þetta frá Nonsa. Náðir einhverju með þessu hérna. QRT er að spamma þarna Stormarás inn í liðið þeirra. Kemur út beat frá Nonna. Þeir ætla væntanlega að keyra í gegnum liðið þeirra. Sjáum að Mercial sé komin á bak við punktinn til að reyna að taka eitthvað svona skemmtilegt flank og díla svolítið damage í það hérna. En Fusion hins vegar sér við honum og mætir honum hérna hægra megin við punktinn. Sjáum að hér kemur út dreki frá QRT en Divabomb frá Kex sem að nær honum akkurat af því að hann var að nota drekan sinn. En mér sýnist Bölvin samt verið í fínni stöðu til þess akkurat að halda áfram þessu holdi. 40 sekundur eftir á klukkunni á X-i og þeir eru aðeins með tire. Vá, X-i kom inn í third point með 4 mínútur á klukkunni. Núna eru bara 30 sekundur eftir. Hvernig ætla þeir að halda þessu gangandi? Já, sjáum að Venus er einmitt á Moiru núna, komið með Coalescence á meðan Fusion er með Diopom líka aftur. Steppo er með tire á meðan að Mercedes er að nálgast þetta hæ núna og Jeli væntanlega sitt Shatter. Sjáum að Venus nær niður tirinni frá Steppo, kemur alltaf lampi frá Nonsa sem er inn að bjarga liðinu sínu. Mercedes nær niður Kýðbjörn, stór pick. Fusion eins og að nær niður Jela. QRT nær niður Mekk hjá Kex og nú þurfa X-i að svona stabilisa áður en þeir fara í þetta síðasta push á punktinn. Þeir vantar Diomekk, þeir vantar Ryan.
Hér kemur út Beat frá DH og Hænun frá Mercials. Steppo nær niður Nonna en Fusion nær niður Mercials. Kemur út Shatter frá Freyr the God, nær eins og engum með því. Steppo eins og nær Kýrbjörn og Freyr nær eins og báðu supportina frá XI Akademíu. Þetta risastórt frá Frey. Kex fellur eins og líka. Nú er þetta spurning að lifa af en þeir ná ekki að lifa lengi og Bölvun Akademían nær þessu holdi á third point. 2 stig og 63,83 metrar á XI áður en að Bölvun fara á sitt attack. Vá. Maður gæti séð virkilega vel bara Bölvun á þessum þriðja punkti komur sér í gírinn. Já. Rosalega. Þeir ná að spila rosalega vel sem heild. Venus að skipti yfir á Moiruna. Tæknin reyndist þeim betur en ég átti von. Já, kemur mér vel á óvart sko. Hann í kjartinu líka fekk Coalescence-ið. Tók út Tyre með Coalescence og hélt líka Freyr á lífi Akkurat. með þessu Coalescence þannig að á miðað við Moiru í rush maður hefði ekki haldið að þetta myndi virka en virkaði skuggalega vel. Já, algjörlega. En að því sögðu 2 stig og 63,83 metrar fyrir XI Akademíuna þannig að þeir náðu þessu virkilega langt. Já. Þannig að eina sem þeir boði er að Bölvun fari lengra eða XI stoppið af. Bara annarkvort eða. Já, XI virkilega vill bara stoppa á first point helst. Já. Kom með förruna. Nú sjáum við akkurat það sem við fórum svolítið yfir í gærkvöldi. Já. Það er þetta Ryan Saria með Pharmacy. Já. Og Ingi, a.k.a. CMD, hann talaði vel um þetta og braut þetta svolítið niður þetta teamkom hjá þeim að í förukompi þá viltu náttúrulega hafa bardagann svolítið langan, spamma inn damage og með þetta damage boost sem þú ert með á meðan að í þessu russi með Bap, Sari, Ryan og svoleiðis og Hanzo, þá viltu að fætin sé stuttur. Já. Þú vilt bara keyra í gegnum liðið þeirra. Þannig að það er svona eins og XI sé að spila 2 mismunandi teamkomps í einu. Já. Og það var þeim mögulega svona falli í undanúrslitaleiknum í gær. Allavega, einu sinni í einhverjum fætum. Þá sáum við að Jeli og Kex voru bara svolítið einir, gátu ekki mikið gert á meðan að Mercials var kannski alveg að gera eitthvað en var að draga svolítið athygli af töngunum sínum með þessa Mercy sem er með sér. Já, akkurat. En við sjáum hérna að Bölvun ætla að fara á þetta klassíska dive sem þau raunum áður. QRT næ stóri pikkið í byrjun á Steppo. Þetta getur reynst Bölvun rosalega mikilvægt að ná svona snemma stóri pikki. Sjáum að Mercials þarf að hörfa smá fyrst að Dagur H fór í ressið en Dagur H hins vegar fellur í ressinu eftir að Fusion náði að stoppa hann af. QRT vinnur aftur dúli við Steppo með góðu headshoti. Við sjáum hins vegar að Mercials fellur líka. QRT er bara með þessar örvar fljúandi út allt mappið, takandi niður alla óvinni sem hann sér og Bölvun kappa að mér sýnist fyrsta punkt. Þetta var virkilega vel gert hjá Bölvun. Taka niður inn á pikkið á Steppo og Dagur H ákveður að fara í ressið en það er svo auðvitað fyrir Bölvun bara hoppa á hann, QRT hendir örvum og bara taka hann út líka og þá er Mercial skilinn eftir einn í loftinu og auðvitað target í heimi. Það er líka ég sé það strax að það sem vorum að tala um á hann eins og að Bölvun sé að spila bara alvöru teamkomp. Já. Að menna XI er með 2 teamkomps í gangi í einu. Já, akkurat. Að þarna einmitt sko Mercials þurfti þarna að hörfa á meðan Dagur H fór í ressið en þegar hann ressar er hann rosalega vulnerable og Fusion sér við honum og mætir honum strax. Já. Og það sem gerist er að hann fellir og allt liðið fellir. Akkurat. Sjáum eins og að nú gæti fara reynst Bölvun mjög erfið á þessu hækkarandi allavega. Af því að hann getur bara staðið þarna uppi, spammað eins og hann vill og það er voðalega lítið hægt að gera í honum allavega. Sjáum að QRT heldur bara áfram að hitta skotum í Mercial þrátt fyrir þetta Mercy Pocket. Það er ekki nú að vera döður allavega tvisvar miðað við þetta. Sjáum að Freyr the God nær niður Jela og meðan Jeli akkurat eins og við tölum um á hann er svolítið eitt síns liðs í þessu teamkompi. Nú er Bölvun að gera nákvæmlega sama og XI fengu að gera íta bara rosalega frítt. Freyr the God hendur í Primal, nær niður DH, QRT og Nonni með sikkort pikkið líka og XI hafa í raun og veru engin svör við þessu akkurat núna. Já, þeir hann í fæturum þeir notuðu Nano eða Monkey, Freyr hendi Primalið líka og þeir bara ná að pussa bara frítt, eiginlega. Þetta XI er ekki með nú mikið sustain. Sjáum að Jeli er komin á punktið sem við hefum að testa. Hann er samt svolítið einn og hann hlýtur að falla bara nánast strax nákvæmlega. Þessi stormarás frá Hanzo gera bara aðeins of mikið damage hérna. Mercials eins og með risastórt barats hérna, nær niður Freyr the God og Kýrbjörn. En mér sýnist Bölvun ennþá í fínni stöðu hérna. Steppo nær eins og að Venus hérna, nú er þetta farið að líta helviti grátt út hérna fyrir Bölvun og XI í fínni stöðu núna fyrir að halda þessu. Sjáum að Kex er að reyna að elta við hann í baklínunni en Fusion er einn eftir á punktunum með Nonna og að mér sýnist Dagur H eins og að fellur. Nú er þetta Nonni eftir á punktunum og XI ná að halda. Vel gert á Mercials. Risastórt barats þarna og einhvern veginn náði, sko, hvað ég var að segja, svona þeir sem eru búin að vera stjörnu leikmennir hingað til hjá Bölvun, Freyr the God og Kýrbjörn mjög snemma í leiknum. Já, akkurat. Þannig að einu sem voru eftir voru Supports, QRT og Fusion og það er voðalega lítið sem þú getur gert eftir að þú missir 2
leikmenn svona snemma í bardaganum. Missir maintankiðinn. Nákvæmlega, við sjáum að Steppo er komin í High Noon, Jeli er með Shatter, hann meina Fusion er með Diabomb, Venusat er að nálgast Nano og Nonni er með Rally tilbúið. Það sem ég býst við hér að þeir eru að safna upp í Nano boost og ætla að nanoa Monkey sinn. QRT nær niður Mercials og Fusion fellur, nær niður DIH líka, þetta er ristótt fyrir bölvur. Nú kemur Shatter út frá Jela, nær hins vegar bara Frey úr því en fellur strax. Mér sýnist bölvunum vera konum með yfirhöndin hérna og muni kappa second point bara mjög fljótlega. Kex er eini eftir á punktunum hérna meðan að Mercials á förinni er þarna aðeins fyrir ofan en annars lítur þetta út fyrir að vera næstu í búið. Steppo eins og með gott pickinn á Nonna, hann er bak við payload að reyna að valda einhverjum usla eins og góðir menn sögðu nokkur sinnum í sínu hérna kasti fyrir ekki svo lengur síðan. En 4 mínútur og 10 sekúndur á klukkunni þegar þeir kappa second point. Nú er þetta orðið svolítið svona, hvað ég var að segja, grátt fyrir bölvun að vera komin á third point á dive. Já, akkurat. Núna verður rosalega erfitt fyrir það held ég að pussa hérna með Monkey-in móti Ryan, móti Junkrat núna komin inn og Sen. Soldier líka. Mercials fyrir yfir á Soldierinn, Dagur H fyrir yfir á Senin og Steppo er ennþá á þessum Junkrat. Kemur út Dreki hérna frá QRT, Jeli og Kex eru svona byrjaðir að verða svolítið low, þurfa að kæta þetta eins og þeir geta til að ná í lífið sitt aftur. Við sjáum hins vegar að Nonni er með Rally, Kýbjörn nota hérna Pulse, nær hins vegar engum Fusion, nær hins vegar Monsa, þetta er stórpikk, hann nániði Baptistinu þeirra strax, kemur út Diabomb frá Fusion, nær einhverjum í þessu, nei, hann nær engum, en Freyrík nær niður DIH, Jeli er honum low, þeir ná honum niður líka, QRT gerir það, Kex nota Diabomb, hann er svo fellur og nær engum með sínu Diabombi. Nú er þetta bara spurning að allir í liði bölvunar lifi af til þess að reyna að halda sér á punktunum. Þeir eiga 3 mínútur og 15 sekúndur eftir þeir eru að snerta punktir hérna alveg undir lokin. Mér sýnist bara að Exi ekki komast út úr spawn. Vá, þeir ná ekki svo snerta punktinn. Það er 2-0. Já, sæll. Bölvun. Þetta var mjög leiðilegt einhvern veginn fyrir Exi að sko missa bappinn sinn. Virkilega snemma á last point af því að þeir voru eiginlega í betri stöðu með teamcoms. Akkurat. Sjáum hérna Diabombið frá Kex. Nær hann á Nonna. Við sjáum einmitt núna líka að hérna bæði lið eru að spila það sem þau vilja spila, það sem þau eru örugg á. Já, sjáum akkurat. Að Exi héldu sig við þetta Ryan komp á meðan að Bölvin héldu sig við þetta Dive komp. Eitt í þessu öllu saman sem að ég er bara persónulega ekkert óslega hrifinn af og það er þetta Pharmercy. Mercials er frábær á föru. Akkurat. Og hann er alveg að gera mikið damage á henni og er að fá value út úr förinni sjálfri en það er engin annar í liðinu sem fær value. Tankarnir þeirra eru gjörsamlega gagslausir. Steppo einhvern veginn er svona svolítið einn á Junkartinu til dæmis og svoleiðis og hérna Nonsi á bappinum er alveg og eins og til dæmis pikkar hérna tvisvar á þessu mappi mjög snemma. Erfitt að vinna með Pharmercy með rækvi. Já, mér líður eins og þetta komp sé svona gler fallbyssa. Þetta er rosalega brothætt komp. Getur gert damage, getur gert það en getur, þú veist, fallið saman samstundis. Við líka hérna sko, við töluðum þetta svolítið svona í gær að akkurat með þetta nákvæma teamkompa, þeir eru unnu með það sama í gær. Á móti Fylki. Akkurat. Að sko, þeir eru ekki með Lucio með renniðinum. Að ræniðin er rosalega einn. Og þá sérstaklega þegar þeir eru til dæmis að hérna attacka. Akkurat. En þegar þeir eru að spila á móti svona rosalega mobile teamkompi, eins og til dæmis Bölvun að vinna með dive á Iconhold. Ég er að átta mig hvað Jeli og Kex geta gert. Á Ryan Sarju, á móti dive. Þeir geta ekki dive á baklínunni hjá Bölvun. Þeir geta ekki hörfað nógu snöggt tilbaka, þeir eru ekki með speedboost, þessi á sinni baklínu. Akkurat. Þeir eru svona mitt á milli einhvern veginn allt sem er að gerast. Þetta er skrítið, þú veist, líka Sarjan í staðan fyrir Dífu. Líka það myndi breyta einhverju. Ég meina, þú veist, defense matrix hjá hérna Dífu myndi reynast Exi mjög vel þegar kemur með þessu að vernda Nonsa á bappinum. Hjálpa ræninu sínum sem er svolítið core out 1. Mögulega defense matrix er að förna þegar það er verið að targeta hana. Þú veist, defense matrix er oft talað vera eitt svona besta ability í leiknum. Sarja er ekkert á besta staðinum í dag og sérstaklega með hvernig hún hefur verið í gegnum seinustu tímabil og hérna seinustu meta og eitthvað svoleiðis að þú veist, ég sé ekki ástæðuna fyrir því að reyna að þvinga Sarju til þess að byrja með en að sama skapi Mercials var bara að gera svo frábæra hluti líka á eins og Cassidy og hérna og hann svo svoleiðis af hverju að skipta? Já, ég held að hann þarf ekki að vera á förunni. Nei, þú veist, hann er frábæra förri og kann vel að spila þessi hetju og getur fengið value úr því að spila hana. En þetta er svona, þú veist,
hver tilgangurinn með því að sko velja hana fram yfir aðrar hetjur af því að Messias var að gera frábæra hluti á Cassidy, var að gera frábæra hluti á Hanzo líka. Við sáum að Steppo gerði flotta hluti á Doomfist, á Junkrat, á Genji líka, hann átti stórt blade á Busan og svona. Þú veist, jú, þeir eru góðir á föru en ákveður ekki eitthvað annað. Af því þeir eru líka frábærar á öðrum hetjum. Og Mercials sko, þú veist, hann bara það góður DPS-spilar eins og við tölum á hann, stjörnu leikmenn í liði Exi. Akkurat. Þú veist, þeir verða að einhvern veginn, sko, hvað ég var að segja, stuðla að sínum styrkleikum, en líka að styrkleikum liðsins, ekki bara hugsa þá sjálfa. Þó að Mercials sé frábæra á förunni, þá kannski Dagur H ekki nógu reyndur á Mercy, Yeli kannski nógu reyndur á Rein án Lucio, Kexe kannski veit ekki alveg hvað hann er að gera á Sarju, frekar hann á Divu, svona hlutir. Þetta náttúrulega 6 manna lið, þeir eru bara 6 einstaklingar og mér finnst þetta stundu kannski gleymast hjá X Academy að, þú veist, einhvern veginn bara stuðla að styrkleikum liðsfélagana líka, frekar en bara þú sjálfur. Mér finnst líka áhugavert að sjá bölvun, þú veist, maður myndi halda að maður sér fara Mercy í loftinu, fara double hit scan, en bölvun bara heldur sínu striki og spila það sem þeir eru góðir í. Sko, bölvun hefur örugglega í raun og veru svona, þú veist, quote on quote fattað að þó að Mercial sé að gera sitt gagn á förinni, að þá eru hinir bara í allt og aðri störu. Og Freyr, The God og Kívibörd og svona, þeir eru að koordinata dæfin sín rosalega vel með það að gera. Þeir fara bara þá sem eru caught out einir. Rein, Baptiste, Sarja, Junkrat, eitthvað svona, sem voru yfirleitt alltaf fyrstu pikkin í hverjum fight. Mercials var alveg á lífi meirihlutan af öllum börduðunum, en fyrsti sem eru picked off eru þeir sem eru í erfiðustu stöðunni og geta eiginlega ekkert gert sjálfur. Rush náttúrulega rosalega mikið team comp, ekki bara comp. Þú veist, þú þarft að stuðla því að allir liðinu viti hvað þeir eru að gera og sé að gera rétt til þess að virki. Rein með Lucio næstu því mest í dag. Já, líka, þú veist, ef þið vilja brawla meira, þá þurfa þeir að halda sér lifandi og þá þurfa þeir annarkvært Lucioinn eða jafnvel Brigg bara út af fyrir healið og getið verið inn í fætnum eitthvað. Bara meira heal en Mercy. Já, þú veist, Mercyn ekki að heala neitt að liði. Bara að vera hjá förunni nefnilega. Þannig að þú veist, Mercy getur alveg healað, en þegar þú ert að pocketa föru, þá ert það ekkert að heala. Nema náttúrulega hana þegar hún tekur damage. En ég veit alveg að Dagur H augljóslega ekki að fylgjast endalaust með rænunum sínum, en þú veist, þá spurning sko hvort að þeir vilji mögulega halda degi á Lucio af því að hann getur vel spilað þá hetju. Sýndi það einmitt í gær að hann var bara, sko, hann var svakalegur á Lucio. Hann er góður á Lucio. Já, ég skil ekki af hverju hann þvingaður á Mercyna, frekar en að hann og Yeli sem voru einhverju, sko, þó að Steppo og Mercy sé stjörnuleikmenn Exi, þá fannst mér persónulega til mér eins og Yeli og Dagur H bara standa sig hvað best, svona consistently yfir alla viðregnina í gær. Þú veist, á móti Fylki þá var það þannig að Steppo og Mercials voru svona kannski að skína náttúrulega mikið á fyrstu 2 möppunum þar sem þeir unnu, en síðan átti þeir svolítið erfitt með eins og dæmis Fairs í Widow-duelinu á Junkertown og eitthvað svona skiljur við. Öddi náttúrulega á Hanzo-inum, þú veist, poppaði rosalega off og eitthvað svona, þannig að en Yeli og Dagur H til dæmis, þeir voru bara mjög consistently góðir í gær og þá sérstaklega á Lucio og Rein. Þannig að af hverju ekki að stuðla að því að Nonsi, Dagur H og Yeli séu þessu Rein Bap Lucio. Og þá Kex á Divinu líka, af því að hann stóð sig alveg töluvert betur á Divinu heldur en á Sarjunni í gær. Það sást alveg rosalega mikið þegar hann var þvingaður yfir á Sarju, að hann var ekki alveg jafn mikið með á hreinu hvað hann á að vera, hvernig hann á að vernda, hvernig hann á að targeta, bubble management, þú veist, allt svona í samanburði við Divan hans. Af því að Divan hjá Kex náttúrulega bara frábæri líka. Þannig að það sem ég myndi vilja væri að Exi myndi halda sig við Lucio, en þú veist, það er spurning hvort þetta mögulega virki kannski á einhverjum öðrum maps eða svoleiðis. Þannig að við sjáum hérna Exi velur Rialto sem næsta map. Sko, það er map sem að ég held að við getum akkurat séð þetta sama dæmi. Vitandi hvort að Exi ákveður að skipta yfir á Lucioinn. En eitt sem að ég nefnilega hugsaði strax og ég heyrði Rialto. Það er Orisa. Yeli hendi Orisunni út. Allavega 2 svar í gær. Við erum búin að fara yfir það að Yeli er langbestur á Reinhardt og Dagur H er langbestur á Lucio. En það er náttúrulega bara okkar skoðun og allt svoleiðis, en að því sögðu þá finnst mér eins og Team Comp eins og Double Shield. Ég veit ekki hvort að Exi ættu að taka svona áhættu þegar þeir eru 2-0 undir. Það er kannski svolítið svona, þú veist, Team Comp segir þeir hafi ekki eftir nógu mikið og eitthvað svoleiðis, maður hefur ekki séð það oft hjá þeim, þeir tók þetta held ég einu sinni á Junkertown í gær.
eitthvað svoleiðis, á meðan að rushið hjá Exi er náttúrulega bara nánast unrivaled. Ef að Exi eru með þetta klassíska, Lucio, Bap, Rein, D.Va. Ég held, sko, nú er ég ekki alveg viss um það. Þið sem eruð að horfa, ef þið eru með þetta á hreinu, ef einhver annar hérna inn í arína eða í tækninni með þetta á hreinu, leiðréttið mig. En ég veit ekki hvort að þeir séu búnir að tapa mappi þegar þeir spila Lucio, Bap, Rein. Af því að við tókum eftir sérstaklega í gær að möppin sem þeir töpuðu var einmitt með Mest Maggis, Mercy Farah eða Mercy. Eða þegar Jeli var þvingaður að vera Monkey eða Rissu og þeir eru með Önu Brigg eða hvað sem þeir voru að reyna. Þegar þeir eru með Lucio, Bap, Rein, D.Va, þeir vinna. Það er að virka hjá þeim. Það er rosalega pæling. Já, og ég, eins og ég segi, það gæti vel verið að þeir séu búin að tapa mappur svoleiðis, en ég held að þeir séu búin að vinna töluvert fleiri leiki og maps á Rein, D.Va, Bap, Lucio heldur en öðrum teamcomps. Alveg töluvert meira. Og þú veist, sérstaklega í samanburð við það sem þú er unnið og tapað. Þannig að hérna, ég einhvern veginn, þú veist, af hverju ekki bara að stick to what you know, what you're good at. Algjörlega. Ég held að, sérstaklega á mappin svo Rialto, það getur verið bara rústað, þið getur labbað í gegn. Sko, sérstaklega finnst mér first point og last point á Rialto að það er tæknilega séð ekkert mál að kappa eftir eitt fight. Þú þarft í raun og veru bara einn alvöru fight, það sem er bara svona allir lifa af og allir hinir deyja. Og það er rosalega erfitt fyrir varnarliðið að komast aftur til þess að testa payloadið. Þannig að þú veist, með svona escort maps og eitthvað svoleiðis, ég hugsa alltaf sko að fyrstu punkturinn, eins og líka bara Junkertown, Gibraltar og svoleiðis, first point finnst mér einhvern veginn alltaf að skort bara auðveldasta pointi til þess að kappa eftir eitt fight. Og sérstaklega eftir eitt svona góðan bardaga, skilurðu. Þannig að ég myndi allavega að vilja að Exi Academy myndi halda sig við þetta Lucio, Bap, Rein, D.Va, Rush sem þeir eru bara næstu því uncontested á. Þeir eru, ég myndi alveg segja að Exi Academy sé svona eitt sterkasta liðið í opnudeildinni á þessu klassíska Rushi. En liðin eru klár fyrir Rialto, þriðja mapp kvöldsins, staðan 2-0 fyrir Bölvun Academy á móti Exi Academy í þessum leik upp á þriðja sætið. Rialto verður næsta mapp, ég býst við að fyrst að Exi Academy velja Rialto að Bölvun verður byrjað að defenda. Og það sem að ég held, náttúrulega verandi einn af aðaliðsmönnum Bölvun Bólingaukur og einn af svona mönnunum sem að fer vel yfir þetta með Bölvun Academíunni og svona, að ég held að þeir séu svona að hugsa þetta svolítið með sér, bara nú stoppum við það alveg af og holdum á first point. Af því að gerum þetta bara snöggan leik, klárum þetta bara og eigum okkur þetta þriðja seti. Bara við erum klárt þriðja seti. Bara frekar en að draga þetta eitthvað út og spila eitthvað heilt mapp, klárum þetta bara. Akkurat. Við sjáum að Bölvun Academy ætlar að byrja á Double Shield, Freyr Gott á Rissu, Fusion á Sigma, Kýðubert á Cassidy, QRT á Hanso, Venusat á Bap og Nonni á Brigg. Og Exi sjáum við Jeli á Rein, Kex á D.Va, Steppo á Sombrunni, Mercials á Kree, á Cassidy og Nonsi á Önu og Dagur H á Lucio. Þarna sjáum við akkurat það sem við erum að tala um. Við erum konum með Rein, D.Va, Lucio hjá Exi. Þetta er það sem ég vil akkurat sjá af því að þeir eru svo miklu meira mobile og geta verið miklu meira diverse í engageinu sínum og fara frá mismunandi angles og frá mismunandi svona pushing points eins og ég oft kallaði. En það er áhugavert að sjá Sombrunni hérna. Ég átti ekki mjög mikið von á því og við sjáum líka bara hann fellur strax Nonni með það pick á Brigg. Þetta var svolítið leiðilegt fyrir Steppo sem var komin í fína stöðu, nýbúinn að haka heldback og komin í 40% af EMP. Hefði getað farmað það mun fljótar en Bölvun eru bara búin að ná að stoppa þá af hérna nánast bara eftir 50 metrana. Steppo eftir að prófa Sombruna í 20 sekundur ákveður að skipta yfir á Hanso. Ákveður að fara á Hanso en væntanlega ætlar hann að dúela QRT hérna sem er á Hanso hjá Bölvun Academy. En við sjáum að Bölvun vilja reyna að halda sem næst payloadinu af því að hérna Exi hafa þá ekki jafn mikið pláss til þess að bara svona keyra yfir þá. En hér sjáum við að Nonsi er að reyna að koma sér í angurtisnota að nade hittir ekki út af skildinum hjá Freyr Gott. Hins vegar eru Bölvun í fínni stöðu hérna að halda þeim í skefjum. Hér kemur út dreikið frá QRT eftir að Fusion náði Mercials. Dagur H fellur líka fyrir Kýðubert. Nú er Jeli stönnaður og hann er hann virkilega low. Nú hlýtur Jeli að falla líka. Já, hann gerir það. 2:30 eftir á klukkunni en þeir eru komnir 67,35 metra áfram þegar að Bölvun vinna fight nummer 2. Virkilega gott hjá Bölvun. Þeir bara þeir vita að Exi vilja bara hlaupa í þá, þannig að Bölvun bara lappar aftur á bak og nota drekan og Exi getur ekki gert neitt. Sjáum að hérna Jeli er komið með shatter en Freyr Gott, Kýðubert og Venusat eru allir með sín ult og Nonni er að detta í rally bara as we speak.
þannig að það spurning svona hvernig liðin vilja einhvern veginn stilla þessu upp fyrir þennan svona næsta fight á first point. En að því sögðu þá myndi ég fylgjast vel með Jela sem á inni þetta Shatter og býður náttúrulega eftir að skjöldurinn frá Orissu kemur út. Hér kemur út Window frá Venusat, kemur út Shatter frá Jela sem að fellir hins strax út af þessu Bongo og Window. Bongo x Window combo ótrúlegt. Damage sem kemur út frá þeim náttúrulega bara svakalegt. En nú aftur Bölvin bara bakk undir brúna, nota öll, vinna fæti. Já, þetta var við sáum það þarna þetta var fín hugsun frá Jela að fara þarna fyrir framann skjöldin á Orissu til að reyna að shattera þá. Sama hvort það næri ekki Orissu út og fortifæði það svoleiðis, þá næri það líklegast restina af liðinu þeirra, þar sem þeir eru allir bara svona klömpi allir saman. En það sem að gerist var að Venusat notaði glugga, Freyrík notaði Bongo á sama tíma, þannig að ég held að allt helfið hans Jela hafi farið á sekúndubroti. Já. Hér sjáum við að það komið Flux frá Fusion sem hann getur notað eftir þetta pull. Hér kemur dreki hins vegar frá Steppo, þetta risastór dreki, wow! Það nær þarna 3 strax í byrjun bardagans og það falla allir í liði Bölvunar, wow! Þarna sjáum við Steppo, stjörnu leikmaður Exi búinn að finna út hvað Bölvun ætla að gera, bakka hann undir brúna, Steppo hendir inn drekan og bara ymmit það sem þeir muni vera. Já, ég myndi segja að þetta væri allavega tími á spurningamerki með Montos. Já, Montos, spyr ég bara sko. En þetta var vel spilað, hér kemur QRT eins og nær góðu headshoti á Steppa og vinnur dúli hérna meðan Bölvin Academy ætlar að reyna að taka þetta high ground. Jeli charger inn í þá, þetta rosalega jaft hérna frá Jela, en hann næri á hörfót, Mercias nær Kívibörn, þetta restore pick hérna fyrir Exi Academy-una. Exi eru með High Noon og með glugga, eru að detta í hérna Divabomb á meðan Fusion út af Flux, þetta getur verið stórt. Þeir ná 3, 4, þetta var gott Flux þarna frá Fusion, náði nánast öllum í liði Exi í Fluxið. Gott, allt usage á Bölvun. Þurftu aðeins eitt ultimate. Já, Exi eitthvað skinglet position, missa, nota hérna lampan early, voru ekki með mikið tólum, abilities til að nota hana. Sjáum hins vegar að Freyr the God að detta í annað Bongo fljótlega, QRT notar drekan sinn og Venusat með glugga á meðan að Exi eru með Divabomb og High Noon. Sjáum að Kex að reyna að setja smá pressu hérna á Orissa skjöldin hérna hjá Freyr the God á high groundinu, kemur út gluggi frá Venusat. Kex næstum því missir Mekki sitt, já hann gerir það! Þetta var leiðilegt fyrir Exi að missa Mekk þarna í byrjun bardagans en nú eru Bölvun bara einhvern veginn að keyra í gegnum þau gegn gluggan. Hérna sjáum við Bölvun rosalega sterkir í position, þeir vita nákvæmlega hvað þeir vilja vera og þeir bara standa þarna, nota öll og bara farma Exi. Þetta er eins og við hefum talað ofta áður með þetta double shield, þú vilt vera frá kannski fleiri en einu angle og bara spamma eins miklu damage og geta inn og ekki leyfa liðinu bara að lifa það. Akkurát. Ekki ná að taka þetta damage í andlitið sem við sáum líka Exi gera svolítið á móti kartöflunum í gær. Já, að spilandi á þessu rænkopi, þeir stóðu bara fyrir framann spammið og reyndu svona að éta það áður en þeir engageu sem að reynist þeim rosalega oft bara allt og erfitt af því að þá ertu búin að nota kannski á þessum mörg abilities, allt kittið og hitsunniðinni er náttúrulega búið og svoleiðis þannig að það reynist yfirleitt erfiðara. Hér kemur út High Noon hins vegar frá Kívibörn og meðan að Exi reyna að koma sér hérna inn. Jeli stönnar og meðan hann er 1 HP, hann fellur líka strax. Hér kemur út Divabomb frá Kex nær hins vegar engum. Mercias nær Freyr the God eftir að QRT náði Steppo líka. Nú er þetta bara spurning hvort liði nær að kæta meira út. Sjáum að Nonni nær Mercias á meðan að þeir 3 í liði Exi á paylotinu. Kex, Dagur H og Nonsi eru ennþá að lífa meðan það eru 4 í liði Bölvun Academy. Nei, 5 segi ég, allir nema Freyr the God á Orissunni sem er bara making his way back. Sjáum að Steppo er komið með annan dreka, Nonsi er með glugga, Dagur H er að detta í beat, Nonni er með rally og Fusion er með Flux. Sjáum að Kex nær góðu pikið þarna á QRT, þetta getur reynst rosalega stórt þetta fyrir Exi Academy. Sjáum hérna að kemur fæðistrak frá Jela upp á high groundi, sjáum að kemur annar dreki á Steppo, nær Venusat og Fusion, en annar risastór dreki þetta frá Steppo, nær 2 pikum í þessum fight og mér sýnist Exi ætla að kappa second point með 20 sekundur eftir á klukkunni. Wow! Annars sjáum við vel gert frá Exi að ekki ákveða að fara beint fyrir fram með skildina, heldur bara að fara á punktinn, pusha pelotun áfram, nota ult, kemur hann að drekinn inn frá Steppo, tekur út 2, bara vel spila frá þeim. Þetta er alltaf bara risastórt frá Steppo að ná 3 pikum í fyrsta fight með dreka, 2 pikum í second fight með dreka, það er eins og hann sé bara þessi Dragon sé eina sem er að ganga hjá Exi akkurat núna. Sjáum að kemur út Flux hérna frá Fusion, þeir ná eins og verið ekki pikið eftir það. Sjáum að kemur út Rock sem að nær að stönna maintankinn hjá Exi. Sjáum að Kívibörn nær Dayhá, þetta er restore pick fyrir Bölvun, náður eitthvað að kapitaliza á þessu. Sjáum að Fusion verður að reyna að halda hérna aðeins framanlegra, kemur út gluggi eins og frá Nonsa, nær niður QRT. Nú er þetta spurning að íta bak við
einhver hot eða fyrir framan window á meðan Anonsi bara einhvern veginn að farma á tönkunum sínum til þess að reyna að halda þeim á lífi. Steppo nær risapikki þarna á vegna þess að nú Bölvun ekki með Baptiste, þannig verður ekki með lampa eða heals. Nú spurning hvort að Cubert nær einhverju með þessu hæ núni. Mér sýnist líklegast ekki. Kex reynir að díla dæmis á QRT sem að hins vegar nær honum úr Mech en hann fellur. Sjáum að Jeli með tvöfalt firestrike hana á Freyr the God og Nonna. Þetta getur verið stórt fyrir Exi. Mér sýnist þeir bara vera nálægt í að kappa þetta. Fusion hins vegar nær niður Kex sem var í Baby Diva eftir að hafa mist Mechið sitt. Sjáum að Fusion eini eftir á punktinum og Exi kappa með 30 sekundur á klukkunni. Vá. Ég hélt þegar ég sá Kex á dífunni fara inn alveg inn í baklínuna, ég hélt að vera að þróa. En já, þetta var, hvað ég var að segja, áhugavert að þeir hafi náð alla leið á miðað við hvernig þetta gekk svona til þess að byrja með. Akkurat, ég hélt að þeir myndu bara fara hana inn, kannski ná innum pikkum en Bölvun myndi koma tilbaka en Bölvun einhvern veginn bara fjall og dettur. Exi nær hana góðum pikkum, Jeli með fæðistrækið, hendi í gegn nær 2. Bara vel spila frá þeim. Einmitt. Það líka spurning með það sko hvort að Exi vilja reyna að halda sig við það sem þeir voru að spila eða hvort að þeir vilji taka eitthvað annað fyrst þeir eru byrjar að defenda og hvort að Bölvun vilji taka double shield á attack eða hvort þeir vilji fara á þetta rush eða dive sem þeir hafa líka spilað áður. Það stóra spurningin. En Stebbo. Þessir drekar. Já. Þú veist, þetta náttúrulega bara stjörnuleikmaður í liði Exi hefur sýnt sínar bestu hliðar sérstaklega núna á þessu tímabili. Fyrrverandi leikmaður aðalliðs Exi í úrvalsdeildinni á seinasta tímabili. Exi eru inn í spáninu. Ég veit ekki alveg hvað í gangi. Já, það eru nú... Það eru 15 sekundur í að rándi byrjar og þeir endur að velja. Já, þetta er mjög áhugavert að þeir ætli að vera seinir. Já, þetta er skrítið sko. Þetta er áhugavert, en Bölvun fá þá víst bara fría metra að mér sýnist. En það er nú einhver eftir í spáninu hjá Exi, er það ekki? Þetta er Rænin. Er Rænin þeirra AFK og Lucio líka? Jeli og Dagur eru bara AFK. Þetta er mjög sérstakt og við erum ekki alveg klárir á því hvað er að gerast. Hvort að það sé pása á leiðinni eða ekki. Hvað hefur komið upp á? Ég er ekki alveg viss um það. En það voru allavega 2 AFK í liði Exi Akademíunar. Þá getum við svolítið svo sem farið aðeins yfir þetta push frá Exi. Þetta leit ekki vel út til þess að byrja með. Já. En enda á því að þeir náðu að komast alla leið. Akkurat. Það er spurning sko, heldur þú að það hafi verið einhvern veginn bara svona momentum hjá þeim? Hjá eins og Stebbo til dæmis með þess að dreka og eitthvað svoleiðis. Eða var þetta bara Bölvun að einhvern veginn láta pika sig? Saman Freyr fjall þarna tvisvar á rissunni og hann er alltaf lengi að komast tilbaka. Liðið hans kannski ekki að hörfa alveg strax. Já, ég held að þetta sé út af þau eru með þetta plan. Þau ætla að vera að standa uppi og sem býja eftir þeir koma upp og spamma það á meðan eitthvað. En eftir að Freyr dettur hana í einu fæti, þá eru þau svona tekur aðeins lengri tíma fyrir þá að setja upp og finna staðsendingu og eitthvað. Og þá getur Exi komið inn, er bara á payloadinu núna og Bölvun veit ekki alveg hvað þau eiga að vera. Nei, nákvæmlega. Og gefur séns fyrir Exi að koma inn, nota ults, ná picks, veist. Stebbo með drekaðana, hendur upp. 3 picks eftir fyrsta drega, 2 picks eftir seinni dregan. Það er einhvern veginn, mér fannst bara eins og það sem að Stebbo var að gera á Hanzo var einhvern veginn það sem að skipti svona mestu máli fyrir lið Exi, svona sérstaklega upp á, eins og ég segi, momentum hjá liðinu og svona er að ganga í teamfights. En ég held samt sko að það sem hafi líka reynst þeim svolítið vel er að þeir voru á Lucio. Já. En við erum bara að fá það að skilabóða að þetta voru tæknilegir örðuleikar, hvort sem að menn voru að laka út, disconnecta eða hvað sem það var. Það var alltaf rosalega skrítið. Já, ég efast nú að menn séu AFK viljandi í mótsleik. Já. Eða ég allavega vona ekki. En við erum bara að fá það að skilabóða að þetta voru tæknilegir örðuleikar, þannig að við væntanlega verðum aftur komnir inn í Iconwall sem allra fyrst. Annars er eitt svona sem að ég tók eftir sem að mér fannst svolítið áhugavert, var að QRT kom náttúrulega inn fyrir Rúna 1104. Akkurat. Og er búinn að vera að spila Hanson og svolítið spila hann á Iconwall og er að spila núna á Rialto. Hann er að standa sig frábærlega vel. Já. Hann á góðum pikkum og vinna duelin við Mercials og svoleiðis. Maður getur séð það líka á Iconwall. Þá, þú veist, hann var að spila á móti Förru og var alltaf að dinga hana. Bing, bing, bing. Þetta er svona kannski það sem að getur reynst liðum svolítið mikilvægt að vera með varmenn. Já. Geta skipt mönnum inn á og eitthvað svoleiðis, en ég held að það hafi líka breytt miklu fyrir Exi að
Þeir eru búin að kannski spila á móti Rúna þarna á fyrsta mappi. Já. Og voru bara hugsandi með sér hvernig þeir ætla að díla við hann, shaking með QRT inn og þeir eru ekki alveg klárir á því. Við erum alltaf komnir inn í Rialto aftur. Leikur Bölvun Akademíu og Exi Akademíunar, staðan 2-0 fyrir Bölvun í þessum leik þriðja sætið. Við sjáum að Exi er að halda sig á sama tímkvöp og voru á áðan ef þeir eru komnir með Echo. Mercials er þar á meðan að Bölvun ætla bara á klassiska Dive sem þeir voru með áðan á Icon Vault. Það er spurning hvort að Bölvun hafi einhver svör við Steppo í þetta skipti í þessu rondi, þar sem að Steppo er greinilega allt í öllu hjá Exi eins og er. Sjáum að Freyr er komin að djúpt inn í liði til að reyna að setja pressu á Exi á meðan að Fusion misti þarna Mech strax í byrjun fightarins. Ég er að reyna að átta mig á því sko, hvernig Bölvun ætla að díla við þetta spam sem að kemur frá eins og til dæmis Echo og Hanzo. Já, akkurat. Sterkt frá Exi að reyna að halda sér aðeins inn í þessum fyrsta punkt eftir að gefa Magnus plássið. Sterkt frá Steppo handum spamminu. Kemur út Nano hins vegar frá Venusat á Freyr the God sem að fer beint inn í baklínuna og nær hann Steppo, nær niður Nonsa. Nú er Mercials ekki með flugið sitt þannig að hann kemst ekki aftur út ef að Freyr the God ætlar á hann. Nú sýnist mér þetta bara að líta frekar vel út hjá Bölvun Academy. Freyr er einhvern veginn bara primalningi gegn allt liðið þeirra, nær þetta 3-4 pikkum og Bölvun kappa first point og eru með 4:45 á klukkunni. Við sjáum Exi ekki alveg vera að koma með ulti sín fyrir þetta síðasta fight og meðan Bölvun var komið með 6 ult, held ég. Sjáum að Bölvun er að reyna að ná í einhver stakkas hérna. Mér sýnist þeir ekki ná hins vegar neinum áður þeir komast úr spawn. Steppo nær þarna QRT á meðan að Mercials notaði copy á dívuna. Þannig að hann er ekki með það ult í næsta fight. Hins vegar eru Bölvun komnir með Divabomb og Pulsebomb. Hér kemur Divabomb frá Fusion. Nær hins vegar engum Jélin er að blokka það. Steppo nær í drekan og nær enn öðru pikkinu með drekanum. Steppo er nánast óstöðvandi á Hanzo. Já, Steppo hendi drekanum inn í spawn og QRT var bara að labba út og tekin út sko. Það er ekki gott fyrir hann. Nei, þetta var erfitt fyrir QRT að koma beint úr spawn en hann er komin yfir á Echo líka á meðan að Exi Academy skipta yfir líka á að vera með Brig Lucio. Já. Þetta er áhugavert tímkom sem Exi er að vinna með með Rhine-kompinu sínu. Og svo lítið heal. Já, þetta er ekki mikið heal fyrir Rhine sin sérstaklega. Sjáum að Steppo er hérna á hægröndinu, hann er hins vegar tekin út af QRT, þetta er vel gert hjá QRT. En hins vegar eru Exi að ná í sín picks á móti. Sjáum hins vegar að Kex nær niður Nonna Mercials eru virkilega low. Kemst hins vegar út í öryggið, þannig að Exi ná ennþá að holda. Exi er einhvern veginn að ná að halda sér með einhvern veginn nóg mikið heal þótt þeir séu bara með Brig og Lucio. Vilja einhvern veginn bara halda sér inn í brálunni svo að Briggin geti náð upp Inspire. Sjáum við þetta Fusion er niður 2 risastórum pikkum hérna á Daghá og Mercials Kýbreyt eins og að fellur strax og Jeli er núna í rosalega erfiðar stöða sem hann er svolítið einn. Sjáum að Steppo er komin yfir á Torp þannig að það er spurning hvort hann ná að gera eitthvað með á flankinu á Torpi. Hann er hins vegar og hann virkilega low er alveg einn en hann fellur og mér sýnist Bölvun vera í frábæri stöðu akkur núna. Freyr the God hendir í Primal til þess að mynda að klára hann að fæða sem allra fyrst og Bölvun eru byrjað að íta pilotinu áfram komnir 47 metra. Sjáum hérna kemur út Divabomb frá QRT copyinu, nær hins vegar engum og Bölvun vinna þennan fight. Góðu tími tekið niður af Exi en mér sýnist Bölvun vera að halda sér frekar sterkt hérna á þessum punkti. Einmitt. Sjáum að Exi ætla að reyna að kontesta high-ground eins mikið og þeir geta. Freyr the God hins vegar er á Monkey og það er auðvelt fyrir hann að komast þeim allra fyrst upp til þess að berjast á móti. Sjáum við að Divabomb kemur út frá Fusion, hann nær degi há, nú eru Exi í virkilega erfiðari stöðu. Jeli er hins vegar með slam, hann er að leita eftir því að droppa af high ground til þess að nota shatter. Hann hins vegar er, eins og ég segi, ofta áður rosalega einn, ekki mikið sem hann getur gert. Ætla hann hendi í það núna hins vegar, hann er 1 HP og hann fellur. Bölvun eru bara við það að kappa second point. Dagur Há nota beat til að reyna að kontesta, Mercials nota copy. Sjáum að Exi Academy eru með öll ulti sín nánast. Bölvun eru bara að henda í sínu ulti líka á móti. Dagur Há er ógeðslega low og hann fellur og Bölvun kappa með 3,5 mínútu á klukkunni. Sjáum að Exi notaði þarna, 3 ultimates til að reyna að kontesta. Já. Bölvun notaði 2. En núna sjáum við Exi vera með 3 í viðbót, reddi fyrir næsta fight. Á meðan Bölvun er bara með 1 tilbúið. Sjáum hérna shatter frá Jela, þetta er risastórt slam á paylotið en hins vegar nær hann bara Venusat úr því, fellur síðan sjálfur. Fínt shatter, náða þetta báðum supports en erfitt að chargea beint eftir shatter. Já, ekki nógu gott follow-up frá restina af liðsfélagum hans heldur. Nei, sjáum að Mercials er komin yfir á Reaper, Jeli færi sig yfir á Rissuna líka. Nonsi er þetta í rally á meðan að Steppo og Keksi eru með Torbult og Divabomb. Bölvun Akademían er bara með að verða Divabomb copy og Primal.
Sjáum hérna að Monkey gæti verið erfiðari að spila fyrst þeir eru komnir á Reaper. Hér kemur út Torbult frá Stebbo, Molten Core yfir allan punktinn. Sjáum hérna að QRT notar copy á Reaper til þess að reyna að komast inn. Hann hins vegar slípaður áður en hann nær í ultið sitt. Hann komið með það hins vegar núna. Dagur H nær Freyr the God. Stebbo notar ESI til þess að reyna að gera smá meira damage hérna á baklínunni hjá þeim. Og Stebbo komið með 3 risastór picks hérna á Torbjörn. Þetta frábærlega spilað hjá Stebbo og 4. pickið mögulega play of the game eftir leikinn. Stebbo stjörnuleikmaður. Exi komin sterkt á Orisa komp á third point. Ekki mikið sem að Bölvun getur gert á dive komp inn í það, þannig þau ákveða að skipta yfir á Ryan. Já. Við erum svo komin yfir á Bappin líka, Nonni á Lucio. Já, það líka sko, við sjáum líka að QRT á Hansson núna frekar en Echo, sem ég mjög ánægður með. Þar sem að hann getur eiginlega spamma bara svolítið í lið hérna Exi sem eru aðeins með Orisa Shield. Hér kemur út Diobomb frá Fusion, nær hann einhverjum úr því. Hann nær engum nema turret, Freyr the God hins vegar fellur líka. Nú er þetta orðið svolítið uphill battle hérna fyrir Bölvun Akademíuna þar sem að Exi ná að halda sér bak við öll corners. Þeir ná hins vegar jéla niður líka, þannig að það er spurning hvort þeir ná að kapitalisera á því. Dagur H hins vegar nær Vinsat, Kex nær QRT og Fusion dettur úr Mech þannig að Exi ná þessum fight. Vel spilað hjá hérna Kex og Stebbo þarna. Kex náði að halda pressunni eiginlega á tönkunum í liði Bölvun á meðan að Stebbo einhvern veginn bara hættir ekki að gera sko immense amounts of damage. Freyr var tekin út snemma líka. Já. Ekki gott fyrir Bölvun. Reyndist Bölvun rosalega dýrkeypt að hann falli fyrstur í fætinum. Já. Sjáum við sér að Bölvun ná ennþá 1 mínútu eftir á klukkunni, þannig að það er spurning hvort þeir ná að kappa þetta third point með einhver tíma til þess að rævala þessar 30 sekúndur sem Exi á eftir. Sjáum að Mercials er komið með Reaper ult. Hann er að gæla við það að reyna að nota það sem allra fyrst, kemur þetta í bakið á þeim til þess að nota það. Það er eins og að Defense Matrix frá Fusion sem er að fara að éta þetta allt. Þetta er risa Defense Matrix frá Fusion, virkilega vel spilað. Freyr the God nær Mercials, QRT hins vegar fellir en Fusion nær jéla líka. Það kemur út risa stórt nade þarna frá DIH og þeir ná niður Freyr the God, Cubert og Venusat. Þetta var nade. Vá, supportlínan hjá Exi þarna sterklega bara Dagur með nadeið inn og Nonsi bara rallyar og lappar inn í það. Þetta er eitthvað sem ég vil gera sko. Já, þetta er eitthvað sem ég vil sjá meira af líka sko. Já, sjáum hérna að Bölvun ná aðeins 20 sekúndur eftir á klukkunni á meðan að Exi á 30. Bölvun þarf að komast einhverja, 15 metra rúmlega áfram til þess að eiga séns á að vinna þetta map, annars eru þeir 2-0 yfir eins og er. Sjáum að Exi eru með Bongo, eru með Diobomb og Nano, meðan að Bölvun eru með Window, Dragon Strike og High Noon að verða að fá beat og bara öll hinn útlýsing. Sjáum að Keyboard nær Kex þarna niður og það kemur út High Noon sem að nær niður Stebbo líka. Nú eru Bölvun í fínni stöðu, kemur út Diobomb frá Fusion, nær hann einhverjum úr því, nær hins vegar engum Fusion, nær hins vegar Nonsa sem Baby Diva. Mercials nær niður Keyboard en QRT nær niður Mercials áður en að þeir ná að testa meira. Nonni beatar á payload. Nú er þetta bara spurning að drepa niður tíma og éta einhverjar prósentur en Bölvun kappa með í overtime. Vá. Gott push frá Bölvun hérna í endan en 1 mínúta á móti 1,5. Já, eiginlega bara virkilega flott defense á third point frá Exi. Já. Skiptir yfir á Rissun og virkaði rosalega vel fyrir alveg þangað til í endan. Líka spurning með það sko hvort að hérna Exi Akademían hafi hugsað með sér að þeir vilji spila á Rissa á þessu last point. Það reyndist þeim mjög vel fyrst að Bölvun voru með 3,5 mínúti þegar þeir voru komnir þarna, enda á því að kappa í overtime. Þannig að þetta var alveg næstu 4 mínútur sem að hérna Exi náði að halda á þessu Orisa-kompi sem virkar mjög vel í svona lokuðu svæði þar sem þú getur nýtt þér cover ef að skjöldinu brotnar. Erfiðar að gera það kannski restina af mappinu. Já, algjörlega. En við sjáum að Bölvun Akademían ætlar að halda sér á þessu dive-kompi sem þeir hafa gert svo ofta á þér og meðan að Exi gera það sem við vorum að tala um og halda sér á Orisu. Ákvað sér bara spila það sem virkar. Já, allavega eitthvað sem virkaði seinast þegar þeir prófuðu það. Já, algjörlega. Á þessum last point þarna á Rialto. Við sjáum að Jeli er á Orisu, Kex er á Divu, Stebbo er á Torbjörn, Mercials á Soldier, Nonsi á Brigg og Dagur H á Önu. Já, og hjá Bölvun Freyr er á Winston, Fusion er á Divu, Keyboard er á Tracer, QRT er á Echo, Venusat er á Önu og Nonni er á Brigg. Já, áhugavert að sjá að QRT taki Echo hérna. Mercials er náttúrulega á þessum Soldier og getur orðið erfitt fyrir QRT að fá value ekki með Mercy með sér. Hann er bara að bíða og sjá hvað hitlið er að spila. Já, fer yfir á Hansson og þeir fara bara á þetta rush comp. Sama og virkaði fyrir það áðan. Nákvæmlega mjög sniðugt hjá þeim að henda í það strax en þeir þurfa eiginlega að reyna að þvinga Exi að taka þessa barda á payloadum. Já, virkilega. Og þeir meiga í raun og veru ekki vera að fara mikið í eitthvað overextend eða íta rosalega hart á þá í baklínuna.
Þeir þurfa svolítið að taka þess stuttu fights á payload. Sjáum hérna að Bölvun eru bara í fínni stöðu í þessu russi sem þeir eru að vinna með akkurat núna. Koma svolítið yfir allt liðið, sjáum að QRT með frábært headshot þarna á Nonsa. Nær góðu pikki þarna strax í byrjun fyrir Bölvun og annað headshot á Mercials. Maðurinn heitir greinilega bara headshots akkurat núna. Kex er að reyna eitthvað að stoppa payloadið af þannig að þetta geti einhverja sekundur á klukkunni en það virkar nú ekki betur en þetta og Bölvun vinna fyrsta fight. Næst stepbón er líka þokkabót. Erfitt fyrir Exi að vera lappinga inn. Þeir skipti úr að Rhino og Lucian. Gætu haft chance. Það er erfitt fyrir þá. Já, það er líka spurning sko, Steppa fer einmitt akkur núna yfir á Cassidy. Hér koma Exi til þess að reyna að kontesta payloadið, þannig þeir fáið ekki spawn advantage, kemur úr drekinn frá QRT, þeir ná niður Jela og Mercials. QRT gerir það. Dagur H er eini sem er eftir eiginlega fyrir fram að á Kex nær QRT. Þeir nanoa niður Steppo þarna, á meðan þeir eru samt allt og margir einhvern veginn í liði Bölvunar þarna eftir. Sjáum að Steppa var hann virkilega low og Freyr God nær þarna í einu swingi 3 mönnum. Já, sæll. Vá. Þarna notuðu Exi, Nano, Hænún og Beat og Shatter. Það var engin ult. Nei, já, þeir notuðu Nano og hérna, Hænún? Nei, þeir notuðu bara Nano. Það gæti verið, ég held að skipta öllum hinum. Já, það gæti verið að við skipt bara af öllum hinum. Sjáum að Bölvun er komið með Shatter og glugga og er að nálgast 3 önnur ults þarna í Hænún, Diabomb og Beat. Á meðan Mercials er að fá Visor, Kex er að fá Diabomb. Þannig að Bölvun í svona betri stöður kemur ultum. Sjáum að Exi vilja taka þennan fight á punktur, sjáum að Nonsi er Shattered strax, þetta er restore pick af Freyr God, náður einhverjum fyrrum úr því. Sjáum já, þeir eru komnir með sín picks á móti, Steppo og Mercials eru samt á þessu flankið þarna, beint fyrir aftan payloadið. Þeir násaði ekki mikið að gera þar sem að þeir eru náttúrulega bara 2 eini sem DPS-ar. Falla, hér fellur Steppo, Mercials er vist einn eftir, Kex fellir líka, þannig að það er spurning hvort að þeir ná bara að halda sér á punktinum. Sjáum að Fusion ætlar að kontesta Mercials sem er orðinn virkilega low og fellur líka. Mercials fellur hana seint, ekki gott fyrir fightinn hjá Exi hérna næst. Exi virkilega vill stöða hérna en verður erfitt fyrir þá. Einmitt. Þeir eru bara með Diabomb í bankanum. Þeir eru bara með Diabomb, hér kemur út Hænún frá Keypert, þeir kappa akkurat second point. Þeir eru að nota þetta speed Hænún, nær 2, þetta er stórt Hænún þarna frá honum. Náðu þeir Dagur H líka á Lucio, mér sýnist hann komast út en þetta reyndist þeim mjög gott að nota aðeins 1 ultimate þarna. Hænúni sitt náðu 2 niður og nú eru Exi með sitt Hænún og sitt Diabomb ready. Jeli er þetta í Shatter líka meðan QRT er að fá sinn dreka. QRT er verið að ná stórum dreka. Og Mercials með risastórt pick hérna fyrir Exi strax í þessu byrjunar fight á third point. QRT hendur í drekan sinn en nær engu pikki út frá því. Hér kemur út Hænún frá Steppo, nær hann einhverjum með þessu ultimati. Hér kemur Mercials, hann er á Keypert, hér kemur Kex með risa Diabomb. Hann nær niður bæði Keypert og Nonna, Freyr God fellir líka og Bölvun komast líklegast ekki lengra en 61,26 metra á third point. Staðan 5-3 á þessu mappi, Exi eiga að taka. Mér líður eins og bæði liðin hafa haft bara erfitt að defenda allt þangað til að third point. Já, það er líka sko, ef þú hugsa svolítið út í það að hérna, hvað Steppo og Mercials er að gera mikið fyrir liðið sitt. Já. Að þá samt einhvern veginn eru þeir oft líka að spila sko rosalega splitt Já, frá liðinu sínu. Algjörlega. Eins og þarna í second fight, nú ég veit náttúrulega þetta er overtime og allt svoleiðis en þeir eru 2 þarna einir og Mercials, deyr alveg langsíðastur og þeir eru að fá frítt að kappa third point. Já. Second point segi ég. Akkurat, ekki séns fyrir Exi að koma tilbaka ekki með alla sína menn. Bölvun ætla að halda sig við að sama og þeir gerðu á defendinu sínu áðan var að virka svona nokkuð vel þangað til að Exi einhvern veginn fengur smá momentum hérna, hans og hjá Steppo og svona en Double Shield var að virka fram að því leit allt út fyrir að þeir myndu taka þetta first point hold til þess að byrja með en Checo Steppo með hennan risa triple dragon og einhvern veginn kom þeim áfram í þetta momentum sem þeir náðu menn Exi ætla sér líklegast að halda sér á bara rush. Já. Fara inn undan komp sem að þau notur sér til að brjóta defense síðast. Einmitt. Þeir eru með Cassidy og Hansson alltaf, mikið spamdæmis frá Exi Akademíinu og sérstaklega til þess að kannski ná niður skjöldunum hjá Bölvun í þessu double shield kompi. En ég er alltaf spenntur að sjá líka hvernig QRT, Steppo og Duel heldur áfram þar sem að þeir eru einhvern veginn búin að vera báðir svolítið back and forth að vinna þetta og
ná að pikka fyrir sitt lið. Akkurat. En Bölvin ætla sér að halda hérna á high ground á svölunum, beint fyrir ofan það sem að pointið að færa sig núna. Nú ætla þeir að róteta svona beint niður main til þess að mæta Exi svolítið með payload og ekki gefa þeim fría metra áfram. En við sjáum líka að Exi er náttúrulega með þetta speed boost og geta kyrt svolítið í gegnum lið Bölvunar sem eru komnir í gegn. Sjáum að Steppo nær pikkinu á QT eftir að hann náði niður DH líka. Nær niður Venusat líka, þetta var fallegt headshot að sjá í beinni útsendingu. Wow. Og Exi ná í raun og veru bara öllum pikkum nema töngunum og Brigg. Wow. Sjáum hérna Freyri Gott 1 HP, hann dettur líka. Fusion er eini eftir með Brigginni sinni. Við sjáum að Steppo er einhvern veginn bara gerir ekkert annað en að heita skotum núna. Hann er örugglega með 92% accuracy eins og staðan er núna. En hann er að nálgast streka. Sterkt fyrir Exi, þeir eru komið með nokkur öll í sínu banka meðan Bölvin er svona ekki komið með mikið. Einmitt. Þeir eru að nálgast einmitt þetta. Steppo er komið með Dragon Strike, Nonsi er með glugga, Mercials og Jeli er að nálgast Hænún og Shatter líka. Og meðan að Bölvin er einhvern veginn svona allir á góðri leið. Kýbert er svona eini sem er mjög nálægt allavega. Mikið rétt. Kemur út Dreki hérna frá Steppo, nær eins og engum sérstaklega út af lampanum frá Venusat. Fusion eins og nær Kex, þetta gæti verið rosalegt pikk hérna fyrir Bölvun. Ná þessu núna, kemur út Flux frá Fusion, nær niður báðum supports í því. Kemur út lampi frá Nonsa, hann nær að bjarga liðinu sínu fyrir það. Jeli er að reyna að púsa inn en hann fær Rock í andlitið á sér. Hér sjáum við að Jeli er að nálgast Shatter samt. Nonsi með 2 restore picks hérna á Kýbert Freyri Gott. Þetta er stórt fyrir Exi hjá þeim. Kemur út Hænún frá Mercials, Shatter kemur út frá Jela og nær niður QRT. Að því sögðu þá finnst mér eins og Exi hafi notað Hænún og Shatter á frábærum tímasetningum. Wow. Kex fellur hann að snemma í fætinu, ég held að það væri alveg búið fyrir Exi. Leit ekki nógu vel út af. Já, en þeir komið tilbaka, stórt Shatter. Við sjáum núna að Nonni er með Rally, QRT með Dreka og Freyri Gott er að nálgast Bongo. Ég er hræddur við þetta Bongo. Já. Af því að Exi hafi ekki eftir því að taka mikið damage í andlitið á Bongo. Exi virkilega þarf að nota beatið rétt. Já, Dagar hafi komið með beat. Það þarf einhvern veginn að vera respons við þessu Bongo, myndi ég halda. Hér kemur Dreki frá QRT, nær hann einhverju með því? Nei, að mér sýnist ekki. Jeli eins og að næstu deyr en Dagur nær að bjarga honum. QRT eins og að nær honum niður, Dagur á fellu líka. Mér sýnist Bölvin Academy verið betri stöðu en að konum með 2 picks. Kemur Dreki frá Steppo, nær eins og er engum Diabomb frá Kex, nær engum heldur. Mercials nær eina pickinu fyrir Exi í þessum fight. Bölvin Academy sýnist mér vinna 3-0. Bölvin Academy. Wow. Loka niðurstöður 3-0, Bölvin Academy í 3. sætinu á þessu tímabili. Exi þarf að sætta sig við 4. sætið í þetta sinn. Mikið rétt. Já, þetta var leikur. Þetta var svo sannlega leikur, hérna sjáum við Drekan frá Steppo. Þetta er risastórt Dragastræk, nær þarna 3 í Drekanum. Risastórt frá Steppo, stjörnu leikmanni Exi eins og við köllum hann svolítið í kastinu. Mikið rétt. En eitt sem hérna við þessa viðureik sem mér er svolítið svona skemmtilegt, segið að ég sé unbiased eða eitthvað, hvað sem það er. Fyrri leikur þessa liða fór 3-1 fyrir Exi. Já. Þeir náttúrulega unnu í riðlakeppninni, 3-1. Akkurat. Og alveg svona nokkuð sannfærandi 3-1 þó að ég segi sjálfur frá, sko. En það var hefnd í huga liðsmanna Bölvun Akademíunar. Algjörlega. Þeir vildu sér vinna þennan leik þrátt fyrir þetta væri náttúrulega bara upp á 3. sætið en ekki úrslitaleikurinn sjálfur sem að kannski flestir hefðu viljað vera í. Akkurat. En 3-0 sigur er lokaniðurstaðan hjá Bölvun Academy. Það er spurning sko, nú veit ég að liðsmenn Bölvunar eru hér í Arena. Spurning með að fá kannski einhvern í viðtal úr þeirra lið og fá að heyra aðeins í þeim. Mikið rétt. En að því sögðu þá langar mér svolítið að spyrja þig, þú veist, hvað hefur þú að segja? MVP kannski leiksins? MVP? Ég er ekki alveg viss. Ég held að liðsheildin hjá Bölvun var svo mikið sterkari bara í heildina. Ég held að fólki eins og Freyr, QRT var að sína góða takta á hanslónum. Þetta fólk er sko, það sem ég hef í huga. Já, ég er nefnilega svolítið sammálaður með því að liðsheildin hjá Bölvun var líklega sterkari heldur en hjá Exi Akademíunni. Já, akkurat. En mér finnst samt eins og þú segir, sko, sumir leikmenn eiga skilið svona gott sjátt í þessari viðureign. Steppo hjá Exi, hérna Kex var frábæri líka á dífunni. Hérna Nonsi á Baptiste og Dagur H. og Lucio. Annars fannst mér líka eins og segir QRT og Freyri Gott hjá Bölvun. Alveg svo Kýbert á Treysetum. Já, líka Kýbert. Sko. Algjörlega. En þú veist, eins og ég segi, liðsheildin kannski gerði út af þennan leik. Já. En við ætlum allavega að fá einn úr liði Bölvun Akademíunar í viðtal til okkar. En eins og ég segi, við ætlum að fá, sko, ekki bara einn, nei ekki 2, sko.
við ætlum að fá alla liðsmenn Bölvun Akademíunnar í viðtalið til okkar. Aðeins eitt þeirra því miður þarf að taka við mæknum sem ég býst við að verði fyrirliði liðsins. Mínir strákar, my youngins, úlingar liðsins, hvað segja strákarnir? Herri, ég bara ætla að fá að biðja þig eiginlega að stíga til hliðar örsnögt, þannig ég fá aðeins að ræða við drengina mína. Það einn ykkar sem þarf að vera með mækinn á sér og heyrnartólin, en þið allir hinnið með í stilla ykkur svona fallega upp fyrir aftanan, svona þannig að sjáist í mynd hverjir liðsmenn Bölvun Akademíunnar sko. Já, sko, það má einhver hérna færa sig aðeins nær mér nefnilega. Aðeins svona, ok, svona, ok, svona, þetta ætti nú að vera í lagi allavega. Hérna, sætt og blessa þér Arnar, hvað segirðu? Ég er glaður. Það ekki? Herru, hérna, þriðja sætið, það er fakt. Top 3 í opndeildinni á eitthvað fyrsta tímabil og svona. Revenge á móti Exi Akademíunni. We like that. Það ekki? Já, nice. Hérna, fyrir ykkur heima sem ekki viti, þá eru þetta liðsmenn Bölvun Akademíunnar. Mínir menn í Bölvun Bólungavíkur í glænýju treyjunum sínum, gullfallegir allir saman með tölu. Já, sko, og sponsordagur Reykjafell, já, mikilvægt að minnast á það. En hérna, segðu mér eitt Arnar, hvernig fannst ykkur framistæðin í dag? Perfect. Við höfum ekki getað að spila betur. Nei, við vorum með að tala um það, ég og Egill, að liðsheildin var kannski svona svolítið, hvað ég að segja, game changer í þessu. Að þið voru að spila meira sem lið heldur en Exi og við tókum eftir eins og með að þeir voru að runna Rheinkops með Fara Mercy. Virkaði kannski ekki jafn vel og þeir eru að ætla sér og það sýndi svolítið að þeir voru kannski 6 einstaklingar frekar heldur en lið í samburði við ykkur. En hérna, segðu mér þá eitt, ef þú þurftir að velja eitt svona MVP í ykkar liði og einn MVP í þeirra liði, hvern myndir þú velja? Ég ætla bara að setja á Nonna. Á Nonna? Ok. Hann stöði sig eins og fucking hetja á reikinu. Ég tek því. Hérna, en Exi Akademíunni? Mercials, hann hafði oft góðum picks. Já, við vorum með mitt svona Steppo og Mercials voru svona stjörnuleikmennir hjá þeim og gerðu svona mjög mikið fyrir þá, sérstaklega þegar að koma eins og Dragon Strike hérna frá Steppo á first point og þegar Mercials var á förinni þá var hann nú alveg að gera sitt. En hérna, já, lokaniðurstaða er 3. sæti, 3-0 sigur í seinasta leik. Hvernig er síðan mórallinn bara fyrir framtíðarleikjum og tímabilum og svoleiðis? Ætla menn ekki bara að halda áfram að æfa stíft og... Já, ég meina ef við höldum áfram að spila svona, þá bara er 1. sæti bara... Já, ég meina, ef þið haldið áfram svona, þá sé ég ykkur bara í úrvalsdeildinni sem allra fyrst, eða ekki? Já, reyndar. Já, ég býst við því að við mætumst vonandi einhvern veginn í framtíðinni, ég á móti ykkur öllum og sérstaklega kannski ég á móti ykkur hérna portspilurinnum í einhverju dúeli, sko. En hérna, annars bara óska ég ykkur innilega til hamingju með 3. sætið, sigur í seinasta leik, sannfærandi 3-0 sigur í seinasta leik. Eru þið annars með einhver svona shoutouts kannski fyrir fólkið heima? Já, við ætlum að gefa shoutout á hérna Hrúta Academy. Já. Í síðustu vikunni þá voru þeir að spila með okkur mikið. Nice. Og þau hjálpuðu okkur voðalega mikið með hérna Double Shield. Ok. Og bara allt. Þeir spilaðu svo vel á móti okkur, þeir basically bjargaðu okkur. Nice, þannig að þeir voru kannski svona hjálp ykkur í að hita upp og æfa nýja teamcomps og skrimma og eitthvað svoleiðis. Nice. Þá veitum við bara gott shoutout á Hrúta Academy annars, bara innilega til hamingju sigur í strákar, 3. sætið. Ég er stoltur af ykkur. Gaman að sjá ykkur. Yes. Já, gott fólk, þetta var loka niðurstaða leiksins upp á 3. sætið í opnudeild almenna bikarsins í Overwatch. 3-0 sigur Bölvun Academy er loka niðurstaða. Þeir í 3. sæti, Exi Academy í 4. Frábæra leikur sem við fengum hérna til að byrja með. Annars minnum við ykkur bara á að næsti leikur hjá okkur verður ekkert annað en úrslita leikur opnudeildarinnar Musteri Akademían á móti Fylki Kartöflum. Ég er það spenntur að ég er næstuði byrjaðar að svitna en ég vona þið séu jafn spennt og ég fyrir þessari viðureign. Titill í húfi, sæti í úrvalsdeildinni í boði. Það er bara Musteri Akademían á móti Fylki Kartöflum. Við bíðum spenntir klukkan 20:10 rétt rúmlega. Við sjáumst áttum þá. Takk hérlega fyrir okkur að sinni. Sjáumst á eftir. Sjáumst. Just carry on, carry on, carry on. Don't look back, just carry on, carry on, carry on. 'Cause you are
waiting. Your head's buried in the sand. You beat out the wrong hand. Can't imagine how you feel. Only you know that it's real. Don't look back, just carry on, carry on, carry on. Don't look back, just carry on, carry on, carry on. Because you are a strong man. Yes, you are a strong man. Because you are a strong man. A strong Winston. You think you're going crazy. Look up, there's a new light waiting. Your head's buried in the sand. You breathe out the wrong hand. Can't imagine how you feel. Only you know that it's real.
'Cause you are Cause you are strong. Yes, you are strong. Because you are strong.
easy. Look up, there's a new light waiting. Your head's buried in the sand. You breathe out the wrong hand. Can't imagine how you feel. Only you know that it's real.
5, 4, 3, 2, 1.
Góða kvöldið, gott fólk og verið velkomin aftur með okkur hér í Arena, heimavöll rafíþrótta á Íslandi. Markus heiti ég, a.k.a. Fenrir, eins og þið öll kannski þekkið mig. Með mér er Egillari, a.k.a. Egillari, Spegillari Ígor, eins og þú ert oft kallaðir. Mikið rétt. Úrslitin, að þetta í gang. Já, úrslitaleikur opnudeildar. Já, úrslitaleikur opnudeildarinnar, leikur Musteri Akademíunar og Fylkir Kartöflur. Vá. Það sterk lið. Já. Sterkur leikur hérna, fara að byrja. Já, ég er svakalega spenntur. Leikurinn upp á þriðasætið var að klárast hjá okkur hérna áðan. Bölvun Akademían fór með sigur á hólmi þar, 3-0 á móti Exi Akademíunni. Já. Þannig að við vitum að í fjórða sæti er Exi og í þriðja er Bölvun. Þannig að núna er sko ekki bara titillinn í húfi, heldur sæti í úrvalsdeild líka. Já. Sigurliðið sem sagt vinnur opnudeild og kemst upp í úrvalsdeildina. Þannig að við hérna, lýsendur, erum væntanlega að fara að sjá hverjum við mætum á næsta tímabili. Já. Gaman að segja frá því. Það er rétt. Sko, við vitum núna að allavega eitt liðið er hér til húsa, eru í keppnisherbergjum hér. Við skilum því allavega til ykkar hérna góðir áhorfendur, við byggjum afstökunar á þessum töfum hjá okkur hérna áðan. Það var sérstætt einhvers konar vesen í kringum þessi keppnisherbergi hérna í Arena að lið Musteri þurfti eitthvað að færa sér til og svoleiðis en mér skilst að allt sé komið í lag núna. Þannig að við erum alveg tilbúin í að dempa okkur í þessu viðureik bara sem allra fyrst. Lið Musteris fór með 3-1 sigur á hólmi á móti Bölvun Akademíunni í gærkvöldi. Í fyrri undanúrslitaleik kvöldsins þá. Á meðan að Fylkir Kartöflur komið tilbaka í einhverjum ótrúlegasta reverse sweep sópurinn mikli á móti Exi Akademíunni. Tveir rosalega skemmtilegi leikir, sko, ég segi það. Já, tveir skemmtilegi leikir, en Exi á móti Fylkir er mögulega rosalegasti leikur af Overwatch sem ég hef séð í almenna byggjum. Já. Bara ever, completely. Ég myndi setja Silfur á móti Exi reverse sweepið þarna uppi líka, sko. en þú veist, þetta var bara eitthvað svona, þetta var svo surrealist. Exi komast þarna 2-0 yfir. Eru væntanlega konur svona með smá sjálfstörst í þetta og hugsa bara hey, við ætlum bara að vinna 3-0 í undanúrslitum, lappinn í úrslitin og vinna 3-0 þar líka. Já. En skutu sér sjálfinn í fótinn og töpuðu 3-2. Eitt dróð þarna inn á milli, þetta var, nú veit ég ekki, fyrsti 6 mappa leikur almennbyggarsins. Já, allavega sem að ég man eftir. Þetta... Já, allavega einn af mjög fáum þá allavega, þeir eru fleiri en einn. En í kvöld er viðureik Musteri Akademí og Kartöflur Þykkvabæjar að detta í gang. Við vitum að fyrsta mapp er Busan, eins og það var akkurat í leik Exi og Bölvun. Akkurat. Ég talaði um það einmitt fyrir í dag að ég er mikill aðdáandi að Busan mappinu. Þetta er svona opið control map og fór út í það einmitt eins og hvaða mapp er skemmtilegt í competitive og hvað er skemmtilegt í official mods leikjum eða scrims og svona. Ilios er til dæmis mikið competitive mapp fyrir mér en ég er ekki mikill aðdáandi í scrims og svoleiðis. Akkurat öfugt á Busan. Ekki mikill aðdáandi í komp en elska það þegar við erum í scrims eða í mótsleikjum eða eitthvað svoleiðis. Akkurat. Nú vitum við að bæði lið eru svona nokkurn veginn veterans, heavyweights, títanar í þessari opnudeild. Bæði lið búin að spila síðan stofnun keppnarinnar. Já, mikið rétt. Musteri Akademí náttúrulega undir Academy nafni núna eru Akademíulið Musteri Stykkishólmar sem er í úrvalsdeildinni. En það er bara núna í season 3 og væntanlega í áframhaldið eftir það. En fyrir það þá er Musteri Akademían original Musteris liðið. Já. Ef við förum aðeins úti til dæmis eins og bæði þessi lið, Musteri á móti Fylki, frábæri leikmenn í báðum liðum. Sáum til dæmis eins og Öddi, Endertat og til dæmis Grinkatsu, frábærir í gærkvöldi. Algjörlega. Sömuleiðis hjá Musteri, Hreyrim, Twintail Fox, Haffi, Skaufur, Sasa. Já. Þú veist, þetta er náttúrulega 2 risastór lið í þessari keppni. Akkurat. Og í þessari deild sérstaklega. Ég get alveg sagt þér það bara að sem úrvalsdeildarleikmaður við höfum skrimmað við Musteri Akademíuna, aðallið Bölvunar. Einmitt. Og það var ekki alveg gefins, ég get alveg sagt þér það. Þú veist, það var kannski ekki eins og þegar 2 úrvalsdeildarlið skrimma eða 2 opnudeildarlið skrimma en það var engan veginn gefins. Akkurat. Og ég eftir þetta skrim, svolítið síðan að það gerðist, en ég hef alltaf hugsað sama Musteri. Þú veist, þeir eru töluvert betri en margir hafa verið í, þú veist, season 1, season 2 og season 3 í opnudeildinni. Akkurat. Á meðan að þeir eru svona, þú veist, það vantar bara smá upp á þeir séu komnir á þetta úrvalsdeildarlevel. Einmitt. Og það er spurning hvort að í raun og veru þeir séu bara klárir í það núna, fara með sigur á hólmi í kvöld og mögulega eigi sjans á að mæta einhverjum úrvalsdeildarliðum á næsta tímabili. Akkurat. En eins og ég segi, Kartöflur Þykkvabæjar ætla sér nú að stoppa það af. Þau ætla að eiga sér hennar sigur.
Ég er að sjá bara mjög líka leikandi og í gær. Já, hjá kartöflum. Ég held nefnilega sko, nú erum við náttúrulega í almenna gullspjallinu búin að fara svolítið yfir þessu úrslitakeppni og ræða svona hvað gæti gerst og svoleiðis. Ég veit að Guðjón, a.k.a. Guttix, hann spáði svona svolítið fyrir þessa keppni sem næstu því nánast allt búið að rætast. Hann er búinn að vera með mikið hlutum rétt fyrir sér þessu úrslit og nú sjáum við akkurat Mystery Academy á móti Fylki kartöflum í úrslitunum. Ég viðurkenni að ég hefði giskað á akkurat hinn úrslitaleikinn, Bölvun Academy vs. Exi Academy, upphaf seasons. En verandi búinn að sjá hvernig öll þessi lið eru búin að standa sig, þá kemur þetta með þannig sé ekki það mikið á óvart. Mystery Academy náttúrulega nánast völduðu yfir riðilinn sinn, töpuðu einu mappi í þessum 4 leikir sem þeir spiluðu. Það var akkurat á móti kartöflunum, þeir töpuðu þessum leik, þessu mappi sérsagt, unnu þá 3-1. Og síðan náttúrulega á móti Bölvun Academy í undanúrslitunum, þá var það 1 mapp þar líka. En Fylkir hins vegar, annað sætið í þessar opnu deild 2, þessi lið bæði í þeirri deild. Þannig að þau eru búin að mætast einu sinni áður, alveg eins og fyrir leikur kvöldsins, Exi og Bölvun hafa mæst að þau líka. En við vitum að þessi lið þekkja hvort annað mjög vel. Þau hafa spilað á móti hvort öðru oft, þekkja leikmennin innan sinna raða rosalega vel og vita svona kannski svolítið hvað þau eru að fara að spila. Þau hafa history hafa spilað á móti hverjum áðum í stórum leikjum. Nákvæmlega. Það er líka sko, ef við horfum aðeins á eins og leikmennina bara inn í liðinum, svona rétt áður en að liðin er að verða klár, við vitum að þau eru svona við það að vera tilbúin í Busan fyrsta mappið. En ef við skoðum aðeins þessa leikmenn að bæði lið eru með sko svona history af stjörnuleikmennum, eins og við tölum steppu á hann. Við vitum að leikmenn eins og Orion leikmaður Exi í úrvalsdeildinni, hann er fyrrum leikmaður Mysteries. Við vitum að leikmenn eins og Haffi og Sasa búin að vera sko mögulega topp 5 bestu leikmenn opnu deildarinnar á tímabilinu. Saman með kartöflurnar, Fes, Endertat, Bringilius líka á Baptist. Allir búin að vera frábærir allt tímabilið. Ég held að þessi leikur verði mest megnis barátta á milli, bara eins og ég sagði í byrjun, 2 títana í þessum móti. En við erum tilbúin að fara í fyrsta mapp kvöldsins, það er Mystery Academyan á móti Fylki kartöflum, úrslitaleikur opnu deildarinnar, gott fólk. Við vonum að þið munið skemmt ykkur konunglega alveg eins og við munum gera það. En þá bara byrjum við. Við veitum að Mystery Academy er að vinna með þetta klassíska rush sem þeir hafa unnið með oft áður, Endertat á Reinhardt, Fes 05 á Dífunni, B-Mart sig á Reaper, Auti á Cassidy, Green Katsu á Lucio og Bringilius á Baptiste. Og hérna hjá Mystery sjáum við spila Ballcomp sem er rosalega gott á þessu mappi, spila Dífu, Ball, Tracer, Sombruna og Brigsen. Við sjáum hérna í fyrsta fætinu hafa Fylki kartöflur bara hlaupið í gegn og náðu sínum pikkum. Bringilius fellur samt hjá þeim núna en þeir taka samt punktinn. En eitt sem finnst áhugavert hérna er að ég sé að B-Mart sig er komin yfir á Sombruna í staðinn fyrir Reaper. Hreyrin fer yfir á Lucio í staðinn fyrir Brig. Það er líka mjög sniðugt hjá hann að reyna að hafa sér svolítið mobile þar sem að ef hann er á Brig í þessu kompi sem þeir eru með þetta svona nokkuð veginn disrupt, þá er hann svolítið caught out af því þeir eru að spila rush. Kannski er hann að hugsa sig með sér að spila svolítið með bappinu sínum og Kree og reyna svona svolítið að disengage eins og þeir geta. Hins vegar sjáum við núna að Mystery Academy ætlar að fara á rush og mirrora það sem Fylkir er að gera. Fylkir komnir í 25% og taking á meðan að Mystery færi sig yfir á sama teamkop og sjáum þið hvað gerist. Skaufurinn sjálfur á Reinhardtinum. Þetta er náttúrulega svakalegt að sjá Sasa með sín 2 kills líka. Skaufur náttúrulega bara einn besti Reinhardt spilari opnu deildarinnar. Gaman að sjá þá skipta yfir á rush til þess að mirrora Fylki og bara koma svona vel út úr því til þess að byrja með. Núna sjáum við líka Sombrapekki ekki vera kannski ekki gott hjá B-Mart sig. Nei, sérstaklega þeir eru breyttu yfir á boltanum og yfir á Ræninn og kannski af svona Brig, Sen kannski eitthvað svoleiðis yfir á bara klassíska russi. Við sjáum einmitt að Auti, Green Katsu og Bringilius eru allir konum með sín ults á meðan að Mystery er ekki alveg í sömu stöðu. Hreyrim er hakkaður en hins vegar nær Green Katsu út bítinu sínu, Endertat er hins vegar shattered eftir frá Skaufi. Þetta er vel gert hjá Skaufi hérna. Hreyrim tekur niður lampan frá Bringilius meðan Fes er að nálgast stíðabom hérna akkurat, kominn 30% og meira hjá Mystery. Mystery með 2 stór picks hérna, Haffi og Gold Coconut með 2 stór picks. Skaufur nær niður Fes 05 líka meðan Bringilius nær hins vegar mekk af Haffa. B-Mart sig hins vegar fellur fyrir Sasa og Snellu og Golden Coconut. 44% og ticking fyrir Mystery Academyna, 37% hjá Fylki. En Fylkir er í frábæri úrstöðu akkurat núna en Mystery Academyan að detta í 4 ultimates sjálfur. Við sjáum líka vonandi geta Fylkir nota þessa sombru með ultin hennar. Fá
fara inn í hennar næsta fight. Mér sýnist EMP að fara í gegn einmitt núna. Já, kemur einmitt í EMP hérna og BMR sig, náður að gera eitthvað þetta. Snella kemur út með einmitt Hænu, nær niður Audda, meðan Auddi nær hins vegar Hreyrim. Þetta er stórt pikk á báðum liðum. Snella nær þetta Fanny Hammer. Þetta er risastórt play þetta frá Snellu. Cassidy Guðinn, eins og hann er margoft kallaður hérna af öðrum opnum deildar leikmönnum. Hann er hérna með 3 risastór picks og Musteri vinna fightinn enn og aftur. Komnir í 80%. Þeir eru ekki langt frá því að vinna fyrsta ránd. Já, þeir hafa ennþá uppi Diobombu og Beatið að koma upp hérna í næsta fight meðan Fylki Kartöflur hafa bara náttúrulega engin orð stutt í hérna Deadeye en Sjáum að hérna BMRC er aftur komin yfir á Reaperin í staðinn fyrir Sombruna. Það gæti verið sniðugt pikk hérna í staðinn fyrir að hérna vera svolítið kárát á Sombrinni. Hins vegar kemur Snella með frábært pikk á Enditat. Snella er hins vegar tekin út af Audda, kastið í dúlið þarna endar Fylkis með megin. Auddi hins vegar nær ekki að gera eitthvað meira við það. Haffi nær Greenkatsu. Haffi hins vegar nær að rímerka og með ekki hans fes líka. BMRC nær Skaufi. Sasa hins vegar tekur út lampa til þess að ná niður Brinkilis. Haffi gerir það. Hreyrim nær niður Audda. Sasa tekur BMRC í Reaper-dúlinu. Hins vegar fellur Sasa fyrir fes. Hreyrim nær fes áður en nær að rímerka. Mér sýnist þetta vera að klárast. Endir það hins vegar. Charger yfir á punktinn til að ná okkur testa þetta. 99% fyrir Musteri komið í overtime. Hreyrim nær honum niður og Snella tekur niður Greenkatsu og það fellur niður fyrir Musteri Akademíuna. 1-0 á Busan. 100% á móti 37% Musteri Akademíu í vil. Sterkt statement hérna frá Musteri. Þeir sjá hvaða komp Fylkir að spila og bara spila það betur. Já, en hérna, það er samt eitt sem ég tók eftir líka að Fylki Kartöflur, þeir stóðu sig virkilega vel á hérna rushinu þegar þeir voru á móti þessu disrupt. Hins vegar, þegar að hérna, Musteri skipti yfir á rushið, þá einhvern veginn unnu þeir þetta battle. Já. Og það einhvern veginn sýnir sér svolítið að Musteri eru að stuðla af því hvað Fylkir Kartöflur eru að gera. Já, það akkurat. gæti reynst þeim mjög sniðugt að ég veit til dæmis, bara svona sem dæmi, að Hreyrim, fyrirliðin í Musteri Akademíinu og eigandi liðsins, hann er rosalega vókal í þessu öllu saman. Hann hefur væntanlega sér til taks einhver tricks og tips svona fyrir liðið sitt þegar þau vilja restabilisa og prófa kannski eitthvað nýtt. Hér sjáum við með þetta Fylkir Kartöflur eru komið yfir á þetta dive comp í staðinn fyrir rushið á meðan Musteri fer á klassíska disrupt sem þeir hafa unnið með svo ofta áður. Skaufur á Dífu, Haffi á Ball, Sasa á Tracer, Snella á Sombru, Hreyrim á Brigg og Golden Coconut á Zenyatta. Fylkir Kartöflur með hérna typical Monkey kompið með Monkey Diva, Sombra Tracer og með Brigg á baklínuna. Einmitt, við sjáum einmitt hérna að Brinkilis nær góðu pikki hérna á Sasa og meðan þeir eru að reyna að testa punktir hérna. Haffi fyrir með slam en hann fellur strax fyrir Baby. Snella nær hins vegar Audda áður en að hérna, Haffi fellur fyrir Fes. Nú eru Fylkir í fínni stöðu til að kappa punktinn og gera það. Fyrstu prósentur að teka fyrir Fylki og þeir eru komnir í frábæra stöðu með ult charge. Eina í raun og veru sem þeim vantar er Primal Rage og Brigg ult. Annars eru þeir komnir virkilega nálægt flestum öllum hinnum á meðan að Musteri eru að nálgast Pulse Bomb en annars er svolítið í næstu ults fyrir utan mögulega að Ball gæti reynt að farma Mines fljótar. Skaufur deyr rosalega seint í fætunum, Musteri þarf virkilega að bíða eftir að geta engaged aftur. Sjáum við hérna, mjög áhugavert að sjá að Haffi og Skaufur eru svona skipta roles þegar þeir færa sig frá þetta teamkomp. Sasa hérna með gott Pulse Bomb á BMRC, næði góðu pikki hérna fyrir Musteri Akademíuna ef þeir vilja góða henn hart. Hér kemur Haffi með gott pikk á Enditat hérna. Þetta er frábærlega gert hjá hann. Fes er að reyna að elda upp í Sasa. Auddi nær hins vegar Golden Coconut, þetta er stórt pikk. Hér kemur út hack á Hreyrim. Þetta er vel spilað hérna hjá Fylkir Kartöflum. Auddi komið með 3 picks í þessum fight. Brinkilis nær niður Haffa líka. Þetta er risastórt hérna frá Audda sem áttu risaleik hérna í gæra á Hansóðunum. Á bara risaleik í dag á Tracernum. Þetta er það sem við viljum sjá, gott fólk, 48% og taking hérna fyrir Fylkir Kartöflur. Þeir eru engan veginn búinir að gefast upp þrátt fyrir tap í fyrsta rándinu. Lokaleik. Þetta er svakalegt að sjá. Auddi einhvern veginn bara er greinilega allt í öllu hjá Fylki. Já, hann fekk nanoði út frá Brinkilis og bara poppaði off. Náðu þarna einhverjum 3 stórum pikkum í þessum fight og eins og ég sagði við ykkur áðan þá átti hann risa viðureign í gærkvöldi á móti Exi. Einhvern veginn gerði ekkert annað en að hitta headshots á Hansóðunum. Hér sjáum við Mines kom út frá Haffa og meðan að Fes er að reyna að elta hann uppi. Hann er hins vegar hakkaður af Snellu sem er komið með EMP. Hins vegar fellur Snella fyrir BMRC sem vinnur Sombra-dúlið en BMRC er tekinn út af Mines hjá Haffa. Þetta er gott búff þarna hjá honum. Hann kemur hins vegar út. Hér kemur út Diop á meðan frá Skaufi. Nær en einhverjum pikkum með þetta. Hins vegar nær því ekki. Greenkatsu nær að blokka það með skildinu sínum. Kemur út Diop á meðan frá Fes. Hann nær Skaufi. Þetta er frábærlega gert. Kemur út Primal Rage hérna frá Enditat sem átti eitt stærsta Primal Rage sem ég séð í gærkvöldi. Hann reynir að fara á supportana. Hann er eins og hakkaður af þessu EMP hérna hjá Snellu. Hérna eru öll ults einhvern veginn að koma út frá Musteri Akademíunni. Þeir nota 3 ults í einu. BMRC eins og nær Haffa en Sasa nær niður Enditat. Þetta er alveg stórt fyrir Musteri Akademíunni. Gæti verið komist inn eins og er Golden Coconut með Tracerana á sér en rally frá Hreyrim gefur þeim
bara aðeins svo mikið líf. Auddi hins vegar nær Golden Coconut áður en að Musteri nær punktunum 99% fyrir Fylki kartöflur. Já, sterkt frá Musteri. Þurfum samt að nota öll öllu sín og Fylki kartöflur koma núna inn með EMP-ið sitt og bæði support-ultin í næsta fight. Það líka, sko, ég tek eftir því núna að B-Mart Sig búinn að vera með EMP í smá tíma, nánast alltaf náttið. Þeir þurfa væntanlega bara eitt tiltölulega gott EMP til þess að vinna þennan leik. Já. Eða vinna þetta round, það að segja. Við sjáum hins vegar að Snella að nálga sitt EMP líka aftur. Haffi hakkaður og tekið niður af B-Mart Sig strax. Nú hlýtur EMP að fara að koma út fljótlega á meðan að EMP að nálgast hjá Snellu. Líka Sasa að fá Pulse Bomb as well á meðan að Brinkiljus kemur út með Nano hérna. Það kemur út Nano á Endertad. Hér kemur út stórt EMP hérna frá B-Mart Sig. Auddi og Endertad með sikkort pikki. Nú Skaufur virkilega low. Þarf að disengagea. Hann eins og fellur líklegast fljótlega. Endertad næri niður Snellu. Nú eru Fylki kartöflur í frábæri stöðu. Haffi næri niður Endertad en fellur sjálfur. Nú eru Fylki komnir með yfirröndar á punktunum. Eru að kappa með 99%. Komnir í overtime. Ná Musteri að kontesta punktin. Mér sýnist ekki 1-1 í fyrsta mappi á Busan. Fylkir kartöflur á móti Musteri Akademíunni. Frábærlega spilað hjá Fylki í þessu randi. Já, algjörlega. Sérstaklega í endan þetta kemur inn neitið frá Brinkiljus á baklínu og síðan kemur EMP í þokkabót. Sko Brinkiljus ekki séns að einhver lifið af. Sko sem fellow support spilara þá kunum við náttúrulega meta svona plays eins og anti-nades og eitthvað svoleiðis. Algjörlega. Brinkiljus sko búinn að vera mögulega eitt besti Baptiste spilari í opindeildinni hingað til en að sjá hann síðan fara yfir á önuna og samt bara einhvern veginn vera bestur á önu í leiknum. Það ekkert sjálfsagður hlutur, við erum búin að æfa kannski Baptiste meira eða eitthvað svoleiðis að geta haldið upp sama leveli á annari hetju. Það enga veginn sjálfsagður hlutur, sami í hvaða deild þú ert eða rankið þú ert. Algjörlega. Við sjáum líka að B-Mart Sig fekk miklu meira value á þessari Sombru á second point heldur en hann gerði á first point þar sem hann þurfti að switcha á Reaper eftir að þeir fóru á rushið. Sjáum einmitt núna að bæði liða þetta hendi þetta sama rushið þeir voru að vinna með hann, einu munurinn sá að Auddi á Cassidy og Snella fer á Reaper. Hér kemur út Maywall báði megin og Lampi kemur út kartöflu megin. Nú gætu Musteri reynt að keyra svolítið hart inn í þetta. Það kemur út Lampi hins vegar báðum megin sem að fellur líka hjá báðum liðum. Kemur út Ice Block frá B-Mart Sig sem reynir að hörfa út. Sjáum hérna að Haffi virkilega low. Nú þurfa að reyna að disengagea svolítið og reyna að restapla sig fyrir þetta. Fes inn í liðinu að gera damage við þá hérna. Stella hins vegar nær niður B-Mart Sig, kemur út Window frá Golden Coconut, það risastór. Snella heldur áfram, nær niður Endertad líka. Auddi hins vegar nær Golden Coconut en Snella enn og aftur með green cuts og pickið. Auddi líka, þetta bara Auddi, Snella og Sasa einhvern veginn að ná pickum fyrir bæði lið. Sjáum að Sasa þarf að nota hérna Ice Block á móti Fes. Fes hann virkilega low, nú hlýtur hann að falla líka. Já, hér Haffi nær niður Brinkiljus og Fes dettur Mac. Fes núna Baby Diva og hlýtur að falla. Já, Musteri nær fyrstu próstunum á þessum punkt. 5% en ticking. Eiginlega vel spilað á báðum liðum og pick báðum megin nánast allan fætinn. Algjörlega. Auddi augljóslega allt í öllu hérna hjá Fylki kartöflum eins og Fes með frábæra staðsningu á dífinu líka inn í bakinu á renninu þeirra á meðan að Sasa og Snella eru bara, þú veist, eitt svakalasta DPS duo í akkurat þessari opnu deild og það frábært að sjá það. Hér kemur út Wall frá Sasa, þetta risastórt hann að blokka af nánast allt liðina. Að sjá þetta frá Musteri Akademíunni, wow! Þetta coordination með hennan Maywall að nota ekki allt. Það eina sem þeir gerðu var að walla, nota Reaper ult og Shatter. Sárt frá Grinkunsu og Brinkiljus, þeir nota bæði supportultin í ekki neitt. Sko að sjá við fengum þarna Fes 05 POV á hennan Maywall. Já. Hann var að fara að hjálpa ræninu sínum rétt svo komst ekki munaði kannski sekundubróti. Kemur út Maywall, Mayult hérna frá Sasa, hins vegar fellur hann fyrir Fes 05 en Snella og Haffi með sekund pikki, þetta stórt fyrir Musteri. En Fes og Brinkiljus með pikk á móti líka. Hér fellur niður Lampi frá Golden Coconut líka sem að fellur fyrir Audda. Nú þetta nánast jafnt í báðum liðum. Það eru einhvern veginn 2 eða 3 í báðum liðum á punktinum að kontesta. Katsu nær niður Skaufi líka. Þetta vel gett hjá Fylki kartöflunum sem komast aftur inn á punktinn og þeir kappa næstu því eftir að Musteri komið í 65%. Hér kemur Sasa með Ice Block til að halda sér á lífi. Hreirum reynir að stóla en getur það ekki og Fylkir kappar þegar Musteri komið í 70%. 70% komin upp með Musteri er mjög sterkt fyrir þá. Þurfa bara að vinna 1 eða 2 fæti viðbót og þá mappið þeirra. Líka ef þú pælir aðeins í því með að nú eru Musteri í fitness stöð að þeir eru með beat. Grinkatsu er svolítið nú í hans beat og kartöflur hafa engin ult til þess að svara þannig að Musteri ættu í raun og veru bara að beata sig gjörsamlega. En sem að nákvæmlega sem við sjáum núna kemur út beat frá Hreirum. Þetta getur verið risastórt og þetta bara að rössa inn í liðið þeirra. Hins vegar náður í raun og veru engu snemma pikki nema B-Mart Sig fellur. Snella vinnur þetta Reaper-túr. Kemur út Window hérna frá Golden Coconut. Þeir ná niður lampanum strax. Það kemur út eitthvað annað, ég veit nánast ekki eins og hvað er að gera. Snella nær niður Endertad, þetta er risastórt pikk hérna. Haffi hann virkilega low, dettur úr Mac.
Þetta getur rist dýrkett. Fes á Golden Coconut. Rauði með triple high noon. Þetta risastórt. Ég trúi ekki því að sjá þetta. Hann ætla bara að halda áfram með brjálæði gærkvöldsins. Auddi hættir ekki að bera kartöflurnar sér á herðum. Guð minn almáttugur. Vel gert frá kartöflunum að halda sér inn í fætunum nógu lengi svo restina af liðinu geti fengið allt. Sko, þú veist, ég veit varla hvað að gerast hjá honum Audda, en það eins og maðurinn hafi vaknað og valið ofbeldið af einhverju, sko. Það bara, hann búinn að vera popping off síðan klukkan 6 í gærkvöldi og ég einhvern veginn skil ekki hvað eiginlega gerðist, en við sjáum að Mystery Academy komið með Sasai komið með últið sitt, últið, Skaufur komið með Shatter líka, Snella nálgast rýbrot og meðan fylgir kartöflur eru með Beat og Shatter líka. Það getur orðið mjög áhugaverður svona loka næstu í fight að gerast núna. Kemur út Shatter og Endertat og Skaufur með Shatter líka. Kemur út Diabam frá Haffa, hann hins vegar engum Reaper-ult frá Snellunni. Tekur niður Endertat og Bringilius og B-Mart sig fellur líka. Skaufur bara swinging away á punktunum. Mér sýnist Mystery ætla sér að taka þennan fight. Skaufur og Snella með sikkur 2-3 pikkin. Vá, hvað þetta Death Blossom var gott. Stórt hjá Mystery að taka þetta stóra rotate eftir að fylki nota Diabam. Já, sjá líka núna að Golden Coconut komin í enn annan window, maðurinn með window on cooldown, það bara á hreinu, talaði við hann í viðtali í seinustu viðureik, sjáum að Bringilius að fá sinn líka núna, kemur út window frá Golden Coconut sem næniði B-Mart sig, þetta risastórt hérna, nú ætla að mæta þeim hérna hægra meginn á punktinum áður en komast inn til þess að kontesta, 93% á bæði lið akkurat núna, kemur út Meivekkur frá Sasa afsakið, Skaufur næniði góða pikkja á Endertat, hins að fer inn á punktin sem reyna að kontesta og komast í overtime, 99% hérna, Skaufur hann virkilega low, þar víls frá Golden Coconut, Sasa á Snella með sikkur pikk, þetta stórt. Mér sýnist Mystery Academy vera að taka þetta. Snella heldur bara áfram með rýpitum. Skaufur, swing away, come on! Og Mystery, þeir ætla að taka fyrsta mappið. Endertat reynir að kontesta, en hann nær nú ekki lengi. Mér sýnist overtime vera að klárast þetta og Mystery Academyan taka fyrsta mapp. 1-0 fyrir Mystery á móti fylki kartöflum í þessum úrslita leik opnu deildarinnar. Busan þeim í vil 2-1. Loka niðurstöður á þessu mappi. Já, sæll. Við fáum að sjá eftir high noonið frá Audda sem að héldum inn í rándinu aðeins lengur. Þú veist, sérð þetta high noon og þú veist, að sjá bara þetta position hjá honum, þú veist, hvað maðurinn að setja í protein shakeana sína veit ég ekki, en það alltaf eitthvað sem ég þarf að komast bara að hafa aðgang að. Ég held að það sé á hreinu. Sko, ef við tökum núna bara, þennan fyrsta leik, 1-0 fyrir Mystery. Já. Nú þurfa kartöflurnar svolítið að gather their thoughts og hugsa með sér, við þurfum að koma tilbaka. Aðeins að hugsa. Já, ég meina þeir tóku reverse sweep í gær, leikirnir eru aldrei búnir fyrir það 3 stig komið öðru megin hjá fylki. Það alveg á hreinu. Algjörlega. Að því sögðu, þá finnst mér ég taka eftir því að á rushinu, þá eru fylkir með 100% keppni í þessum börnum. Já. Strax og þeir byrja að breyta til, sérst Mystery þá finn ég að fylgir ég erfiðara með að vinna með þetta rush sem þeir eru að spila. Já. Og það eins og þeir eru til dæmis á disrupt eða eitthvað svoleiðis að B-Mart sig sem dæmi spilaði frábærlega á Sombru þarna á second point. Já. Á meðan á first point þurfti hann eiginlega að fara á Reaper og það gekk bara ekki jafn vel. Þannig að Snella var eiginlega svona að vinna þessi Reaper-duel. En á Sombrunni þá var B-Mart sig augljóslega komið með yfirhundana yfir Snellu, svona mest megnis, sem ástæðan alltaf fyrir að þeir unnu sitt round. En það eins og kartöflurnar þurfum svona svolítið að hugsa hvernig ætlum við að countera þá betur. Eins og staðinu núna, þá finnst mér eins og til dæmis bara Golden Coconut. Maðurinn bara næstu með gluggan on cooldown. Hann með glugga hverjum einasta fight, en það augljóst að því hann fylgjast með Skaufi svo mikið. Já, maður gæti séð alltaf inn í hvert fight var Golden Coconut komið window og með Bringilius, hann var svona í 70 alltaf. Hann var að fá hann og Golden Coconut var alltaf undan með windowin. Þetta ég man eftir því að ég var einhvern veginn að ræða þetta við hvort sem það var Fúþark eða einhver annar, einhver svona rosalega góður supportspilar alltaf. Þá var verið að tala að þetta stundum munurinn á því að vinna bardagana svona. Hver bara undan að ná últinu sín. Þá sérstaklega hjá supports, hvort sem það Beat eða Transcendence eða Valkyrie eða Gluggi eða Nano eða hvað sem það strax úr komið últið þitt á undan hinum supportinum, þá ertu automatist í mun betri stöðu. Já, algjörlega. Það maður virkilega sér það oft, sérstaklega á BAP. Bara, þú veist, window getur verið svo kraftmikið ultimate. Bókstaflega ef bæði liðin eru með window, bara svo sem nota það fyrst vinnur. Já, bara svo sem kom með það og nota það fyrst, þá yfirleitt svona 9 times out of 10 vinna þér. Og sérstaklega ef þú ert að spila eins og með þetta rush comp, þar sem þú
þú veist, það eins og það sé ekkert öllu sem að fatta að bara keyra í gegnum gluggan. Já, Í staðinn fyrir að standa fyrir framan hann og éta allt þetta damage. Reyna að lifa af, Já, er í raun og ekki nógu gott, Nei, og og ná alltaf einum. Við sáum þetta Ná alltaf svolítið, einhverjum. með þegar að Exi var að mæta þessu double shield til Bölvu. Já, Að reyna að éta þetta damage sem kemur frá hinu liðinu, það virkar alveg ef þú ert í svona survival campaigns, til dæmis Disrupt eða eitthvað svoleiðis. já. En þá ertu náttúrulega ekki að taka allt sama damage á sama tíma á sömu hetjuna. Já, Þá það svo misjafnt. Á einmitt. meðan að í þessu russi þá þetta bara, þú veist, hvaða lið fljótar að keyra í gegnum hitlið, fljótar að fá ultið sitt og fljótar að nota þau. Akkurat. Sama með eins og til dæmis Shatters, það bara einhvern veginn eins og Skaufur sé bara aðeins og undan endur þetta með Shatterinn, Já, já. en strax og endur með Shatter og veit að Skaufur búinn að nota sitt, þá hann ekkert að flýta sér að nota það. Já, Hann leyfir Skaufur svolítið að halda hann sé að fara að nota það í staðinn fyrir að negli það strax og Skaufur það einhvern veginn bara svona halda til skildinum uppi svona svolítið tilgangslaust og þá gætu kartöflurnar svona rushað inn í þá. Að því sögðu, 1-0 fyrir Mystery Akademíunni. Mér sýnist liðin vera bara svona að gera sig klár og ræða þetta sín og vilja hvaða mapp verður næst. Að mér skilst komið að mappi sem að ég ekki mikill aðdáandi. Fylkir gera það sama og þeir gerðu í gær. Og þeir gera það sama og þeir gerðu í gær, en þá spurning hvort það gerist það sama og gerðist í gær. Þeir velja Temple of Anubis. Þessi leikur. Sko, ég nú ekki mikill aðdáandi Temple of Anubis. Já. Og ég hef aldrei farið leynt með það og ég held að þið sem eru að horfa heima hafið heyrt mig segja þetta örugglega í 3-4 mismunandi kostum, en það eins og það Temple of Anubis greinilega svona öryggisnet hjá Fylki eða þeir lenda undir. Já. Við vitum núna að Fylki kartöflur með til dæmis frábæra þjálfari hjá sér, El Maestro, sem að fer rosalega vel yfir tímkompin sem þeir alltaf spila og auðvitað mappin sem þeir eru að velja á. Akkurat. Ég gæti alveg séð fyrir mér að Temple of Anubis pickið sé eitthvað svona öryggisnet sem þeir eru að notast við, að þeir vita að 99% liðum, 99% leikmönnum þoli geta mapp, spila það minnst af öllum í leiknum og bara þekkja það ekki nógu vel. Já, þetta getur verið, þú veist, ef maður kann á þetta mapp, getur þetta verið rosalega gott til að henda óvinnunum úr jafnvægi. Svona throw them off. Já, akkurat. Sko líka þú pælir aðeins í því með Temple of Anubis, eins og ég segi, það alveg frekar augljóst að það minnst spilaða mappi sem í þessu mapp-púli, ekki í komp heldur bara í scrims og svona. Ég man ekki hvenar að ég til dæmis sjálfur skrimmaði á Temple of Anubis seinast. Já. Veit ekki með þig. Ég man ekki eftir því. Nei, nákvæmlega. Og þú veist, að sjá lið velja þetta í bæði undanúrslitaleik og úrslitaleik, alltaf eftir að hafa lent undir. Já. Mér finnst eins og það sé meiri taktík heldur en tilviljun. Já, það taktík alla leið, sko. Og það sást líka bara að kartöflurnar lentu þarna undir í gærkvöldi, í undanúrslitaleikum móti Exi, komið tilbaka og unnið þetta reverse sweep. En ég held að þessi Temple of Anubis leikur sem endaði í jafntefli hjá þeim hafi drepið mentality hjá Exi svolítið. Algjörlega. Og hvort sem það var drawið sem gerði það, eða hvort sem það var bara mappið sem gerði það, veit ég ekki. En ég held nefnilega að bara Temple of Anubis bara einhvern veginn drepið svolítið niður stemminguna í einstaklingum. Já. Ef að ég sjálfur að spila og einhver velur Temple of Anubis, þá verð ég automatist bara svona, ég nenni ekki að spila. Temple. Já, bara Temple, skilur þú, really? Þeir gætu hugsað þetta svona. Af því að þetta sko, ég talaði við vel valdan einstakling eftir leikinn áðan. Fekk að heyra þess í DIH, liðsmanni Exi. Já. Og þá var hann akkurat að segja sem sagt í raun og veru, segja við mig að þetta allt mental game. Og þetta allt upp á að komast inn í höfuð og anstæðingum, hvort sem það í rafíþróttum, knattspyrnu, skiptir ekki máli. Algjörlega. Sko, að komast inn í höfuð og anstæðingum alltaf eitthvað sem getur unnið þér í hag. Alveg eins og það að þú mátt ekki leyfa hlutum að koma í hausinn á þér. Já. Og ég gæti alveg séð fyrir mér að kartöflur séu eitthvað að hugsa með sér, hey, reynum að koma svona svolítið inn í hausinn að þeim, trufla þá svolítið, af því að þú veist, það gæti eitthvað svona eyðilegt fyrir þeim. Við vitum að Fylkir, eins og segir, völdu þetta líka í gærkvöldi á móti Exi. Fór kannski ekki fullkomlega, þeir náðu þetta draw á Temple of Anubis, töpuðu síðan mappinu eftir það líka, sem náttúrulega smá synd, en komu síðan tilbaka eftir það. Ég held að þeir hafi ekki alveg ætlað sér að það myndi enda svoleiðis, en þeir hugsa kannski Temple of Anubis Luna, við vinnum allt eftir það. Við notum það til að kickstarta winninu og leiðum okkur svona keyra okkur áfram eftir það. Ef þið náðu ekki þessu drawi, þá enda leikunum 3-0. Já,
það er nefnilega svolítið málið. Og ég held líka að sko kartöflurnar séu bara búin að hugsa það aðeins lengra heldur en til dæmis við föttum sjálfur hérna í kast. Já, algjörlega. Þeir eru örugglega með fleiri plön heldur en við gerum okkur grein fyrir akkurat á þessu mappi. En mér finnst liðin vera klár fyrir Devil og Anubis. Staðan er 1-0 fyrir Musteri Akademía móti Kartöflum Þykkvabæjar hérna í þessum úrslitaleik opnu deildarinnar. Titill í húfi, sæti í úrvalsdeild í boði. Fylki Kartöflur velja hér Temple of Anubis. Musteri ætlar að byrja að defenda og það er eitt sem ég tek eftir strax er að það er breyting á liði Musteri Akademíuna. Twin Tail Fox Mrs. Mercy herself kemur inn á fyrir Hreyrim, Lucy og Guðinn og þeir ætla að spila Mercy komp hérna með Orissu Dífu. Sama skaufur er á Orissu, Haffi á Dífu, Sasa á Echo, Snella á Hanzo, Twin Tail Fox á Mercy og Golden Coconut á Baptiste. Já, hjá Fylki Kartöflum eru þau að spila hérna Typical Monkey Comp með Antitat og Monkey, Fes á Dífu, Dimatsig á Tracer, Auði á Echo, Ringachu á komin á Mercy og Brinkilius á Önu. Þeir eru hérna að taka sér pláss á fyrsta punktinum, sýnist mér bara að farma upp Nano og Brinkilius komin upp í 50%. Núna til að byrja. Ætla sér nú, mér sýnist Dimatsig vera komin inn á punktinn, bara ætla snertan. Reyna svona að forsa þá kannski til þess að færa sig yfir á punkt í staðinn fyrir að vera eitthvað í baklínunni þeirra eða reyna að trufla þá sjálfa kannski. Akkurat. En að því sögðu þá sjáum við hérna að Auddi er líka á þessari Echo til þess að reyna væntanlega að rævala Sasa á þessari Echo. Alveg eins og Greencatcho er á Mercy á móti Twin Tail Fox á sinni Mercy. Nú vitum við að Twin Tail Fox er kannski þekkt fyrir það eitt að vera einn besta Mercy í opnudeildinni. Gæti það mögulega haft einhver áhrif á akkurat eins og þetta gameplay að vera að spila með Echo. Sjáum akkurat núna að Fes er komið með 2 frábær picks meðan Sasa heldur samt áfram að ná því sín. Þetta eru bara Fes og Sasa að gera sína hluti á punktinu. Brinkilius nær niður Sasa líka. Nú er þetta eiginlega bara skaufur eftir á punktinu og Haffi í Baby Doo og mér sýnist Fylkir Kartöflur að ná fyrsta punktinum strax með bilaðan tíma á klukkunni. Fylkir fylgdu sínu plani, þau förmuðu Nano, hendur síðan Monkey inn með Nanoið og bara ná pickum og vinna fæti. Mér finnst líka stundum eins og lið þegar þú ert að spila á móti þessu Monkey Comps og með Monkeyana. Þau fatti ekki alveg að skjóta ekki Monkey. Já, hugsa með sér bara drep mann frekar í staðinn fyrir að hugsa með sér við skulum ekki gefa þeim Nano strax. Því að sjáum til þess núna Golden Coconut er 73% í glugga. Brinkilius kominn 85 í annan Nano. Nákvæmlega. Og þetta er af því væntanlega að Musteri Akademían er bara að spamma á liðið þeirra sem er það sem að kompið þeirra ætti að vera að gera með þetta Hanzo, Cassidy og Rissa Baptiste. En þeir eru bara að spamma það mikið að Brinkilius fær bara endalaust úrcharge. Sjáum hérna Golden Coconut og Lampa til þess að reyna að bjarga Twin Tail Fox, hins vegar fellur Snella nær hins vegar Fes nær niður Twin Tail Fox með þessu Diopam líka, Antitat hendur í Primal til þess að halda sér á punktunum að kontesta. Sasa nær niður Audda, en Antitat nær niður Sasa, kemur úr Diopam með það frá Haffa, nær hins vegar engum. Og þeir eru einhvern veginn enda á punktinum, Golden Coconut er virkilega low, Antitat nær honum en Antitat er orðinn virkilega low sjálfur og fellur Martzig líka og nú er þetta byrjað að klofna svolítið hjá Fylki hérna eftir þetta frábæra push og þessa geggjuðu byrjun. Þetta reyndist þeim svolítið erfitt en eins og ég segi, Golden Coconut búinn að nota 1 glugga og Brinkilius kominn 50% í 3. Nano. Þetta er einhvern veginn það sem ég var að tala um áðan að mér finnst þess að lið fatt ekki að skjóta ekki Monkey. Bara ekki skjóta Aban af því að ef þið gerir það þá er þetta frýtt últjart fyrir Brinkilius. Sjáum hérna að Brinkilius kominn í 80 og 90% kominn næstu við með annað Nano eftir að Golden Coconut er aðeins 28% í window nr. 2. Sjáum að Auddi nær Twin Tail Fox, þetta er stór pick hérna fyrir Fylki Kartöflur. Fes fer á hægra til þess að reyna að testa Golden Coconut sem er svolítið eitt síns liðs og getur ekki gert neitt annað en að bakka næstu inn í spawn. Sjáum að Fylki Kartöflur með 2 góð picks á Golden Coconut og Sasa líka. Hér sjáum við Auddi nær copy á Dífuna. Nú eru konar 2 dífur í liði Fylki Kartöfluna, kemur úr dífabomb frá copy, nær hins vegar engum Twin Tail Fox, hendir í Valkyrie til að halda sér á lífi. Þetta er fínt stall frá Twin Tail Fox að halda sér á lífi og reyna að kontesta til þess að drepa niður tíman. Nær niður ressinu á skaufið, þetta er risastórt ress frá Twin Tail Fox. Sasa nær niður Greencatcho, þeir eru einhvern veginn ennþá inn í þessu, gef ekki eins og tikk, endur það þess að nær niður Twin Tail Fox. Sasa fellur fyrir Fes líka, skaufir eins og nær niður Audda. Nú eru þeir komnir með fyrsta tikkið, 35,6%. Nú er samt allt og margir einhvern veginn í liði Musteri á punktinum. Endur það hins vegar hendur í Primal, Haffi nær að remekka á Brinkilius, þetta er stórt. Skaufur líka við pikka en Fes nær niður Snellu. Ég veit ekki hvernig þetta er að fara að enda en mér sýnist Musteri ná að halda þessu eftir aðeins 1 tikk. Rosalega sterkt res þarna frá Twin Tail Fox. Já. Skaufur lifar af
bara restina af fætunum. Sjá líka deyr sko, ekki aftur. málið er það sem ég tók líka eftir hjá Twinterfox var það að hún sko valkaði til þess að halda sér á lífi eftir Já. að 3 eða 4 í sínu liði fjallu. Akkurat. Þá getur hún eiginlega svona flogið bara í kringum punktinn og testa endalaust þangað til liðið kemur aftur. Þegar þeir eru akkurat making their way aftur á punktinn þá nær hún ressi á akkurat main-tankinn sinn. Já, Þetta er akkurat. virkilega stórt play hjá henni segi ég. Bringilíðs komin með annan nano hérna. Golden Cocker loksins komin með glugga númer 2 á meðan Bringilíðs er í nano númer 4 eða örugglega 14 ef ég þekki hann rétt. En hér sjáum við að kemur út nano og Monkey. Nær niður einu pikki hérna á Golden Cocker. Kemur út Diaball sem nær Enditat. Hann náði ekki að fela sig hérna á bakvið súluna. Hins vegar eru kartöflurnar komnar á punktinn. Þeir eru með mikla yfirtölu hérna. Snella fellur líka. Fes er bara allt í öllu akkurat núna hérna hjá liði. Fylgir kartöflurnar hérna og þeir eru víst að fara að kappa punktinn hérna með 2 mínútur og 17 sekundur á klukkunni. Fylgir kartöflurnar við vil. Hvað ég var að segja? Fes í sko allt í öllu hjá fylgi akkurat núna. Ég elska planið þeirra. Já. Fyrir kartöflurnar með einfalt plan, fylgja því gegn alla leið, bara hvert einasta fight, bara með sama plan. Já, förum nano, endum inn nano Monkey. Það er eins og Bringilíðs og Enditat séu bara með eitt agenda. Farma nano og nano Monkey. Já. Það er eins og Fes, Bmart sig og hérna Gringkatsu og Audi séu þeir 4 séu líka með sitt plan. Já. Bara við fókusum sama target. Akkurat. Skiptir ekki máli hvað Enditat er að gera, skiptir ekki máli hvað Bringilíðs er að gera. Við förum á okkar targets og klárum þau. Jep. Af því að strax þeir gera það, þá er Enditat með endalaust pláss til þess að farma á restina af liðinu. Eins og ég segi, 2 mínútur og 17 sekundur á klukkunni fyrir fylgi kartöflur eftir að hafa kappað second point. Sjáum að Munster Akademian ætla að vinna með klassíska russi sitt á attack að mér sýnist. Við fáum að sjá Twin Tail Fox Lucioin enn og aftur. Stóð sig frábærlega í þessu mappi sem hún fekk að spila í gær. Fylgi kartöflur fer á sama komp nánast og Munster Akademian var að vinna með on defense. Taka hérna Enditat á Rissu, Fes 05 á Dífu, Bmart sig á Cassidy, Audi á Echo, Gringkatsu á Mercy og Bringilíðs á Baptiste. Mikið rétt. Ég held að þetta verður rosalega áhugavert að sjá hvernig Munster ætlar að taka þetta hérna á Rush-kampinu. Hvort þið ætla að taka einhver skemmtilega rotates, fara á punktinn kannski. Bara sjá hvernig þið ætla að taka þetta á Rush-kamp. Hérna síðan er líka gaman að segja ykkur frá því gott fólk sem eru að horfa heima. Vanalega í almenna bikarnum eru leikirnir okkar hérna best of 5. En í dag er þetta best of 7 viðureign í úrslita leikjunum. Verður gaman að sjá að lengja leikina eins og gera skemmtunina bara enn meiri fyrir ykkur sem eruð að horfa heima fyrir. Sjáum hérna að Enditat og Fes ætla bara að byrja að bakka aftur upp á hæggjörðið eða þeir geta. Fes nær niður Haffa á meðan að þeir eru samt ennþá að þetta punkti konum með fyrsta tiki hérna, 43%. Munster Akademian á fyrsta punkt. En Audi með 2 frábær picks á báða supportana hjá Munster Akademíunni. Snella hins vegar nær niður Auda, Bmart sig nær niður snellega, Skaufur nær niður Bmart sig líka. Fes tekur Skauf og þeir ná að ressa Auda, þannig að eina sem vantar í liði fylkis er Bmart sig á Cassidy. Munster er mikið að gera það sama og fólk myndi gera á Hanamura til dæmis, að bara típja inn á punktinn strax. Fylgir kartöflur samt að ná að brjóta það niður með Rush-kampinu sínu. Nákvæmlega. Sjáum líka að Audi er að nálgast copy hérna, Enditat er að fara að fá bongo fljótlega, þeir eru að nálgast fleiri ults. Munster Akademian er aðeins með glugga en eru að nálgast Simwall. Sjáum hérna að þeir típi upp á hæggrandi til þess að reyna að testa á. Sjáum að Bringilíðs fellur og Fes fellur líka, Skaufur og Hafið með frábær picks. Gringkatsu nær að ressa Bringilíðs. Hins vegar dettur niður copy hjá Auda strax og hann notar það. Sasa nær niður hins vegar Bmart sig, þetta er risastórt pick. Skaufur nær niður Auda, Skaufur nær niður Gringkatsu, Skaufur nær niður Bringilíðs. Skaufur með 3 risa picks á Reinhardtinu og Munster kappa með 5,5 mínútu á klukkunni. TP bara beint upp í smettið á Rissunni. Sko í smettið á Rissunni. Hér sjáum við hins vegar að fylgir kartöflur eru að fá Hænún frá Bmart sig og Gringkatsu er að nálgast Valkyrie og meðan Munster Akademian er að fara dætt í Hænún líka og Beat og Window og Diobomb. Allt á næstunni. Þeir ætla að reyna að pusha inn hérna hægra megin eða vinstra megin fyrir eftir í hvernig þeir ætla að horfa á þetta og frá hvaða sjónarhorni. En þeir eru ekki nú að flýta sér of mikið. Þeir eru aðeins að steypla sér, þeir ætla að TP-a sig. Nei, þeir fake TP-a og rusha inn í liðið þeirra. Hins vegar fellur það niður þar sem að Sasa er tekin út af Auda með þetta Mercy Pocket. Eða má nú alltaf ekki gleyma því hvað Echo gerir mikið damage hérna. Bmart sig nær góðu pikki líka, Skaufur hins vegar stendur fyrir aftan myndu og hann ætlar að nota fæðistrækið sitt. Hann nær ekki niður neinu nema að hann gerir Enditat low. Kemur út beat hérna frá Twin Tail Fox. Hér kemur út risastórt bomb frá Haffa. Hann nær niður. Bmart sig með því. Hér sjáum við Skauf, hann er í virkilega voldri stuðu og hann er tekin út af Auda. Þessi Echo með Mercy Pocket er ekkert grín að díla við. Þeir eru Haffi að reyna að koma sér úr Golden Cocker hérna niður Enditat en mér sýnist þetta vera að klárast hérna fyrir Munster Akademian og þeir þurfa bara að kæta og bakka út eða þeir geta.
þeir ressa niður Endertat, Greencatcher gerir það og nú þurfa Musteri að restabilisa og reyna aftur. Musteri ákvað í þessu fæti eftir að hafa mist 2 meðlimi að henda samt í beatið og windowin sem að ég held að sé ekki alveg playið, maður þarf að hafa alla sína menn með sér. Sérstaklega tökana. Já, algjörlega. Síðan sérðu það líka nefnilega að Uddi komin með copy aftur, Bringilius með window, Sasa með Hænún og Skaufur með shatter, Endertat síðan að detta í bongo eftir örskama stund. Sjáu þið Fes, hann farming á þeim að það vinstra megin. Sjá þetta ult-charge hjá manninum. Komin í næstu 80% alveg strax. Sjá þetta þarf að koma út lampi frá Golden Coconut til að halda það með lífi. Skaufur nærniður Bringilius en Uddi og Fes. Guðminn almáttugur að sjá þetta farm frá Fes 05 á Sigmaðinum. Ég held að ég hafi sjaldan séð mann fá últið sitt jafn fljótt á Sigma heldur en akkurat núna. Já. Og það er stagger á Haffa. Ég trúi þessu ekki. Já, þeir taka hann út inn í end, en þetta var nú leiðilegt fyrir Haffa að éta svona margir sekundur klukkun út á honum. Við sáum hann í sérsta fætinu, Musteri ákvað að típi inn, þeir voru ekki með Divinusina í Mac. Ég held að það hefur verið, eða hjálpaði þeim rosalega mikið að vera með Divina sína. Nákvæmlega, við sjáum þetta að fylgkartöflur komið með Fes 05 komið með fluxið sitt, B-Marci með Pulsebomb líka, menn Musteri Akademian með 3 ults að verða 4 tilbúin. Bringilius hins vegar tekur út Twin Tailforce og B-Marci nær Golden Coconut. Þetta ristort, nú þurfa í raun og veru ekki fleiri ultimates til þess að vinna þennan fight. Þau þurfa bara að púsa. B-Marci heldur bara áfram, tekur niður Skauf líka. Sasa þarf að reyna að komast út með Haffa og Snellu. Hins vegar eru þau bara að fara mjög stutt til þess að reyna að halda sig svolítið inn í þessum leik. Tibia tilbaka til þess að reyna að lifa af. Sasa hins vegar eitthvað að reyna að pota aðeins í það þarna en fylgkartöflur enn og aftur með frábært hold. Já, rosalega áhugað. Musteri alltaf að fara á sama stað og einhvern veginn sitja inni og gefur bara pláss fyrir Fes til að halda vorum spamma kúlum inn. Enn og aftur, pullið kemur hana. Hér kemur út pull og hér kemur út stórt flux frá Fes 05. Nær hann einhverjum í þessu, Snella fellur. Sasa hins vegar stönnar hann, en hann nær að nota shitið sitt til þess að lifa af. Þetta var frábærlega gert hjá Fes 05. Þeir ná nú ekki að gera mikið í þessu Musteri Akademian og enn og aftur hold frá fylki. Vá, núna Musteri búinn að taka 3 mínútur að reyna að taka og fengið engin ticks, ekki neitt progress í rauninni á punktinum, en ég held að þau þurfu eitthvað að rífa sig í gang, sko. Þeir eru að fá hérna ult, þeir eru komið með Simwall og Beat. Þeir eru að fá tanköldi sín, hérna Shatter og Divabomb. Á meðan fylkir eru bara með supportöldi sín og eru samt að fá Copy og Pulsebomb. Og eru væntanlega að nálgast bongo líka. Já. Sjáum hérna að Haffi einmitt að nálgast Divabombi sitt og Skaufir eru frá Shatter. Þetta verður nú einhvers konar últast til þetta í gang. En hins vegar eru B-Marci og Bringilius með góð picks báðir. Meðan Haffi nær niður B-Marci. Þetta getur reynst Musteri svolítið dýrkeypt að hafa mist svona marga sérstaklega í byrjunina á fætinum og þurfa líklegast að bakka út aðeins 1 mínúta og 15 sekundur eftir á klukkunni fyrir Musteri, 2 mínútur og 17 fyrir fylki. Nú eru fylkir í afbragðsstöðu til þess að halda þetta út á þeirra map-pikki til þess að gera leikinn 1-1 í þessum úrslitaleik. Sjáum hérna að nú eru komin út 4 ult hjá fylki og það eru komin út 5 ult hjá Musteri. Við erum að fara að detta í Ultimates fight. Ég að segja ykkur að Sasa er góður pikk á Greencatcher. Hér kemur eins og Haffi, það kemur Shatter frá Skaufi. Þetta risastórt. Sasa eins og nær niður Bringilius. Þetta gæti reynst þeim mjög dýrkeypt fyrir fylkikartöfluna. Skaufi nær niður Udda, enda þess að tekur út bappið þeirra. Þetta gæti verið stórt. Kemur Divabomb frá Haffa, nær einhvern í þessu. Hann nær niður Endertat, Fes nær Haffa. Hins vegar þetta stórt, það trans úti frá Greencatcher. Fes étur Pulsebomb frá Sasa. Snella hins vegar tekur yfir Greencatcher. Bringilius nær niður Twin Tailforce. Snella heldur bara áfram, væntanlega á 100% charge hérna. Bringilius tekur niður Skauf. Fes hins vegar fær lampa til að halda sér á lífi. Bringilius að gera vel hérna með 2 stór picks á Snellu og Skauf. Uddi nær niður Sasa. Mér sýnist þetta vera að klofna þetta hjá Musteri Akademian. Þeir eru ekki með nein ultimates til þess að kontesta þetta. 15 sekúndur eftir akkurat núna. Nú eru fylkir í aðbragðsstöðu og þurfa bara að pussa áfram og reyna að halda þeim frá punktinum 10 sekúndur í að þetta klárist. Hvernig ætla Musteri að gera þetta? Sasa reynir að fara þarna hægra megin eða vinstra megin við punktinn. Hvernig sem vilja horfa það? Twin Tailforce reynir að gera það líka en eru allt of low fyrir það. Greencatcher nær niður Skaufi. Kemst einhver inn á punktinn. Kemur Haffi, hann dettur úr Mac. Þetta virðist vera að falla þetta niður hjá Musteri Akademínu. Mér sýnist fylkikartöflur vera að halda þetta út og þeir gera það. Jafna leikinn 1-1 í þessum úrslita leik. Musteri Akademían 1, fylkikartöflur 1 eftir Temple of Anubis. Þetta hérna ástæðan af hverju fylkir velja Anubis. Eru svo sterkir á þessum seinni punkt. Þau bara halda því eins og þessu banki, sko. Já, sko, þú veist líka bara akkurat það sem við töluðum fyrir leikinn. Þetta
greinilega plan hjá Fylki. Já. Að nota Temple of Anubis til þess einhvern veginn að, eins og þú sagðir, svona throw 'em off og hérna pirra andstæðinginn svolítið og reyna að fá þá til þess að einhvern veginn svona eyðileggja þeirra leik. Já, akkurat. Staðan er 1-1. Musteri Akademía á móti Kartöflunum Þykkvabæjar, úrslitaleikurinn í opnudeildinni, titill og sæti í úrvalsdeildinni í boði. Eftir fyrsta mapp var ég byrjaður að hugsa að Musteri Akademía væri komnu með yfirhöndina en eftir þetta hef ég ekki hugmynd. Já, rosalega. Ég held að Fylkir vilji ekki tapa þessum leik. Nei, líka bara, þú veist, ef við skoðum bara hvernig þessi leikur fór, Kartöflur voru nú virkilega confident á Temple of Anubis, spiluðu þetta rosalega skipulagt og hérna eru svona að treysta svolítið á sín map picks, team comps og svoleiðis frekar en eins og einstaklingsframtök, svo sem þá kannski á XA Academy. Frábærlega spilaðu Audda, sérstaklega fannst mér. Já, algjörlega. Þessi drengur náttúrulega bara gerir ekkert annað en að bera Fylki í svona mikilvægum augnablikum. Mikið rétt. Hvort sem það væri gæri á handsögunum í dag á Echo eða Tracer eða hvað sem það er. Já. Frábær spilari og að standa sig frábærlega. En staðan er 1-1, Musteri eiga map pick. Spurning hvort að þeir breyti aftur til, setja Freyri Minnow eða haldi Twinterfox inn á fyrir eftir í hvaða map kannski þeir spila og hvort þeir vilji vera með Mercy eða Lucio eða Brigg eða hvað sem þeir vilja gera. Eða mögulega Sen, eitthvað svoleiðis. Sko, margir möguleikar. Ég er að hugsa þetta stóðið með mér. Staðan er 1-1. Þetta er eins og ég sagði á hann best of 7, ekki best of 5. Við vitum að úrslitaleikirnir eru best of 7, ekki best of 5. Þannig að sko lið þurfa 4 sigra. Já. Ekki 3 eins og vanalega. Vinna 4 með upp. Já. Og fyrst að það er orðið 1-1 að hérna ég á bara erfitt með að sjá fyrir mér hvernig þetta mun enda. Já. Af því að ef þú byrjar viðureiknina svona rosalega jafnt, skilurðu, að það er kannski erfiðar að missa þetta niður mjög snöggt. Þetta er svona eins og þegar þú lendir 2-0 undir. Akkurat. Að þá er einhvern veginn mun auðveldara að tapa 3-0 heldur en að síðan vinna 3-2. Já. Svipað sem virkar í besta söfn og það er eiginlega meira surrealist. Ef þú lendir 3-0 undir, taka 4 leiki í röð. Það er ekki, það er easier said than done. Ég sé það einu sinni gert í sögu Overwatch held ég. Já. Já, ertu að tala um hérna... Shanghai Dragon. Já, vá, eitthvað rosalegasta bara reverse allara tíma mögulega. Ég horfði á þann live meðanótt sko. Já, sko málið er nefnilega með akkurat þetta. Ég er svo ánægður með að það sé best of 7 í úrslitaleikum. Það skapar svona spennu í kringum þetta og gerir þetta meira svona, hvað ég var að segja, meira entertainment fyrir okkur sem erum að horfa og okkur sem erum að lýsa og svona. Gerir þetta mjög sérstakann leik. Í raun og veru, þetta er svona öðruvísi af því þetta er náttúrulega úrslitskilur, það er mikið í húfi og lið þurfa svigrúm til þess að breyta til, koma tilbaka og vinna úr sínum mistökum eða sínum gjörningum svona. Musteri eiga map pick og þeir velja Havana. Já. Ég er mjög hrifinn af þessu, af því að það er eitt sem að ég hef alltaf sagt um Havana sem að margir hafa verið sammála mér um. Já. Þetta er DPS map. Já. Þetta er map sem að DPS-ar eiga mjög auðvelt með að skína. Hlutir eins og Junkertown eru mjög svipaðir með. Akkurat. Long range DPS-heitur eins og Widowmaker, Hanzo, Cassidy, Soldier, Ash og svona eru virkilega sterk. Akkurat. Og sko nú fáum við vita það að Hreyrim kemur aftur inn, Twinterfox fer aftur út. Þá gæti ég séð fyrir mér að sko ég get nánast staðfest að Musteri mun spawnholda á defenderinu sinni. Já, það er næstu 100%. Þeir setja Hreyrim þetta inn fyrir Twinterfox sem þýðir að þeir vilja væntanlega spila Lucio eitthvað. Mikið rétt. Fyrst að Hreyrim er svona Lucio-spilarinn þeirra og Twinterfox er kannski meira Mercy Brigg eða eitthvað svoleiðis. Einmitt. Þannig að þeir munu 100% spawnholda á sínu defendi. Þekkjandi kartöflurnar og hvernig þeir spila rössið sitt, kemur ekki orðið að þeir gera það líka. Já. Það sem ég er mest að hugsa með að ég held að Sasa á móti Audda verði sko eða Sasa móti Fes verði sko ég er svo spenntur. Það verður klikkað. Af því að sko, ok, ef við myndum taka kartöflurnar, Fes er nú Widow-spilarinn þar. Akkurat. Það er ekki, það skiptir varla máli að hann sé á tank í rosturnu þeirra, því að B-Mart sig fer bara yfir á tank í einu mappi og lætur Fes bara spila Widow. Þeir gerði þetta á Junkertown á móti Exi, þannig að það kemur ekkert óvart. Aftur á móti, ef við skoðum Musteri, með Snellu og út með Sasa. Já. Sasa er náttúrulega eitt sterkasti DPS-spilar opnadeildarinnar. Snella sömuleiðis virkilega sterkur. Akkurat. Ég held að Sasa sé kannski með yfirhöndina í long range hitscan-heitum. Já, það getur verið. Að sama skapi, þá er Snella held ég sko
in general meiri hitscan player heldur en Sasa. Sasa spilar meira kannski Projectile Heroes eins og þú veist. Mei, Sim, Hanzo mögulega eitthvað svoleiðis. Akkurat. Þannig ég held að Snella og Fes eða Björn Sig, hvort sem það er, Já. á móti Sasa og Snellu verði dúelið í þessu mappi. Já. Ég held að Skaufur og Haffi á móti Endertat og Fes eða Björn Sig verði svona smá aukaðatri. Já. Verði svona bara að passa upp á liðið sitt, íta payloadinu og brawla svolítið á meðan að supportarnir held ég í þessu. Ef þeir spila Sen, gæti hann verið mikilvægur. Já. En annars held ég að supportarnir séu smá aukaðatri í svolítið saman. Ég held að það, ef að bæði liðin spila samt eitthvað eins og Rush á móti Rush, þá gæti rænarnir verið... Þá er þetta náttúrulega allt annað mál. Þá er þetta unni saga, en ef að Fylkir halda áfram að spila þetta Rissakom sem er búið að ganga mjög vel fyrir nefnilega. Þá held ég að skipti kannski minna máli upp á tankana. Sko, síðan eins og við vorum að tala til dæmis Iconwald áðan. Það sem ég myndist á með mappi þar að first og second point er svolítið lokað og svolítið clunky. Þannig að second point er bara ótrúlega opið með risa hækarandi. Já. Þetta er næstum því öfugt á Havana. Já. Að first point Havana og last point Havana eru virkilega opin svæði. Já. Mjög mikilvægt að geta hitt skotunum sem til dæmis að spila Widow eða long range. Einmitt. Á meðan að second point þess er rosalega clunky, svona svolítið tróðið, lítill gangur og það er brúðarna og svona menn einhvern veginn, þú veist, eins og rushið. Ég held að það skíni á second point Havana. Akkurat. En ég held að Disrupt, Dive og Double Shield sé alltaf það sem þú vilt spila á first og second point. Akkurat. Sérstaklega þú ert að attacka. Og svona defending á third point. Því að spawn hold náttúrulega eins og segi getur virkað á first point rosalega vel á Havana. En ég held að DPS-arnir verði game changing á þessu map. Af því að Havana eins og segi er svo mikið DPS map og nú náttúrulega eins og segi við báðum support players. Við vitum alveg hversu leiðilegt það er að mæta góðum long range DPS-spilara á Havana. Það er mjög leiðilegt. Láttu mig þekkja að hafa spilað á móti Munda á Havana. Það er ekki gaman, ég get alveg sagt því það. Ég veit að ef að Mundi er að horfa þá mun hann kunna meta þetta. En ég held að liðin séu bara klár að negla sér yfir á Havana. Third map kvöldsins, þriðja mappið. Staðan 1-1 Mystery Academy á móti Fylki kartöflum í þessum úrslita leik opnu deildarinnar. Mikið rétt. Erum við ekki að búast við alveg DPS battle? Jú. Ég trúi ekki neina öðru. Nei, ég held að, sko, ég vona að Fes fá að spila Widow og að B-Mart Sig taki mögulega bara off-tank í staðinn. Af því að B-Mart Sig er náttúrulega sko, frábær leikmaður, getur væntanlega leyst tankinn líka, við sáum það á Junkertown mitt í gærkvöldi. Og hér sjáum við hins vegar að þeir ætla sér að fara á Double Shield. Þeir halda bara sama kompi og þeir voru að spila á Anubis. Já. Líka sko, ef þú skoðar aðeins tímkampi hjá kartöflunum, það er eitt sem að ég teka eftir sem ég er hrikalega ánægður með og það er Grinkatsu. Grinkatsu velur þarna Zenyatta og Zenyatta, fyrir ykkur sem ekki vitið, er sko einn mesti damage dealer, ekki bara á support, heldur í leiknum. Já, ég þekki það vel á þessu mappi líka. Nákvæmlega. Þetta er uppáhaldsmappið mitt til að spila Zenna á. Ég held að þú sért heldur ekki einu supportspilarinn sem er á þeirri skoðun. Já. En sko, við vitum að Zenyatta er rosalega powerful hérna og á samaskapi er Widowmaker bara, wow, hún getur verið svo sterk. Við sjáum að Snella er á Widowmaker, Skaufur á Sariu, Haffi á Bolta, Sasa á Tracer, Heyrim á Bridget og Golden Coconut fer á Zenyatta. Snella ákveður að skipta hérna yfir á Hanzoinn, það matcha auðta á honum. Annars í liði Fylki kartöflum er Endertat á Rissu, Fes 05 á Sigma, B-Mart Sig á Cassidy, Auði á Hanzo, Grinkatsu á Zenyatta og Brinkhillius á Baptiste. Snella nær góðu pikki á Endertat í byrjun og Haffi, wow. Statement. Sko, ok, ég ætla ekki að öskra núna, ég ætla að róma þess niður af því að við langaði að öskra, ég get alveg sagt þetta. Já. Akkurat þarna var einn leikmaður í liði Mysteries sem átti 85% hreyður á þessu öllu saman. Já. Og það er Haffi. Það er Haffi. Hann fór þarna í bakið á með hægránd, búbbaði þeim af og þeir bara sko fjallu allir á sekundu. Já. Það er akkurat það sem að Bolti ætti að gera og Haffi er eitt sterkasti ballplayer í þessari opnu deild og kemur ekki á óvart að hann hafi verið allt í öllu í þessu púsi. Grinkatsu og B-Mart Sig skipta inn hetjur til að reyna að matcha, til að reyna að kompíta við kompið sem að Mystery er að spila. Já. Hann er verið á brygginn á Torbin. B-Mart Sig er væntanlega að hugsa Torbin á móti einmitt eins og Tracer og Bolta og svoleiðis á meðan að Grinkatsu er að hugsa nákvæmlega það sama brygg fyrir þessar tvær hetjur af því að Sasa og Haffi eru víst allt í öllu í þessum engagements hjá þeim. Eins og þið kannski öll vitið þá eru Ball og Tracer eitt besta duo í teamcopy í þessum leik. Slam og follow-up frá Tracer er ekkert eðlilega sterkt
Snella með frábært pick á Greenkatsu og mér sýnist bara Musteri vera að íta þessu payloti virkilega frítt. Hvernig Fes á þetta pulsebomb ekki er beyond me en það er bara svo það er. Auti nær hins vegar Haffa á meðan að Skaufur er kominn inn í liðir. Hann grafar hins vegar, nær þarna einhverjum 3 í grafi, kemur út lampið þarna frá Bryngilist til að halda með lífi. Fes nær niðans, síðan Sasa líka eftir að hafa náð niður Skaufi. Frábærlega spila hjá Fes en þeir ná að stoppa paylotið eftir 65,24 metra og þá þurfa Musteri að bakka út. Auti með 2. Þetta var vel spilað á Fes. Já, vel gert á Fes að... Hann reyndi sitt allra besta í þetta graf. Já. Virkaði ekki og það er bara stundum svoleiðis. Ég skil ekki alveg hvernig þetta defense metrics virka stundum og ég held að mun engin óvara spilari mun skilja þetta range og þetta hitbox fyrir defense metrics. Stundum étur eitthvað sem er 4 km frá þér og stundum étur ekki eitthvað sem er í andlitin á þér. Akkurat. En að því sögðu þá náði hann 2 pickum, Skaufi og Sasa þarna upp undir lok parta hans þegar þeir voru allir í grafinu. Það er bara mjög mikilvægt að divaðinn geti fengið value þó hún sé immobilized. Hér sjáum við að Haffi er komið með Mines, kemur út drekið þarna frá Snellu, nær hann einhverjum með því? Nei. Endir þarna er að halda sér á lífi eftir að hafa fengið lampað þarna frá Bryngilífis. Nú kemur Auti með frábært pikk á Snellu en BMR sig fellir fyrir Golden Coconut. Kemur út Bongo. Auti nær góðu pikkið þarna, nú þurfa þeir að droppa, endir það droppar inn í Mines, hann er að taka smá damage hérna. Nú eru þeir byrjar að kontesta punktir hérna til að halda sér á lífi. Auti og Bryngilís með frábært picks og þeir falla eins og keilukúlur í liði Musteri Akademíunar með 3,5 mínútur á klukkunni. Vantar 3,49 metra að ná second point. En þeir eru konum með pulsebomb og rally á meðan að kartöflurnar eru með window og að detta í divabomb. Fín öllbanki hjá báðum liðum, eða þessi 2 öll fyrir næsta fight. Vel gert hjá Fylki að þurfa að nota bara 2 öll til að vinna fightið. Einmitt. Líka gaman að sjá sko að Greenkatsu notar þarna rally mjög svona á réttri tímasettingu og heldur liðinu sín á lífið mjög vel. Kemur út pulsebomb sem tekur út turret og lampa. Sasa eins og að nær niður BMR sig, Skaufina niður Auta. Þetta lítur vel út fyrir Musteri Akademíuna. Sasa heldur bara áfram. Sasa með 3 stór picks og þeir vinna þennan fight. Third point captured, gott fólk. 4 mínútur og 15 sekundur á klukkunni. Þetta var vel spilað hjá Sasa. Alveg bara nær hann 3 risastórum pickum, hendir í smá gott svona tactical teabag til þess að forðast þessi headshots. Við elskum að sjá þetta smá svona BM í gangi. Ná í tepokan sko. Ná í tepokan mikla, ég get alveg sett ykkur það eftir öskrið hjá mér í gærkvöldi. Þá einhvern veginn dánaði ég 3-4 tepokum í gærkvöldi bara til þess að ég jafna mig fyrir þetta kast. En það er bara allt önnur saga, ég þarf nú ekki að segja ykkur endurlega frá því. Við sjáum hins vegar að Fylki kartöflur ætla að halda sig á sama koppinu að BMR sé komin á Sombru. Musteri Akademían ætlar að halda sér á nákvæmlega því sem þeir voru að spila nema Sasa fyrir líka á Sombru. Þetta er kannski mögulega svona Sombra playstyle á þessu mappi hérna. Kemur út lampið salta með lífi en Snella með góðan drekan í grafið. Snella heldur bara áfram. Þeir eru bara einhvern veginn að labba í gegnum lið Fylkis þetta núna. Skaufur heldur inn í þá. Greenkatsu hlýtur að falla líka. Já, Skaufur er bara of hárri orku. Of hátt energy í gangi hérna og BMR séu virkilega low. Það er hins vegar translagt hérna út áður en hann deyr. Þannig að nú þurfa Musteri að restabilisa og passa sig að overextenda ekki inn í sombruna hjá Fylki kartöflum. Þeir þurfa að reyna að fá value úr öllu svonum, fá rally upp og reyna að drepa eitthvað áður en Golden Coconut nota það. Hér sjáum við þetta að koma út Mines þetta frá Haffa, Golden Coconut nær niður Endertal. Hann fellur í þessar áður en hann getur notað trans en þetta byrjaði að líta virkilega grimmt út fyrir Fylki og Musteri kappa third point með næstu því 3 mínútur á klukkunni. Wow! Ég held að bara í gennum history á þessu mappi hjá Musteri þeir segja að þeim hafa gangið rosalega vel á því bara historically. Ég held að maður getur séð alltaf í highlight myndunum Sasa drepa 4 eitthvað á þessu mappi og ég held að þeir virkilega eru confident með composite á þessu mappi. Já, líka sko ef þú tekur eftir því bara með ultcharge og svoleiðis að ef að Greenkatsu hefði verið komið rally þetta hefði verið aðeins öðruvísi. Og hann var rosalega óheppinn að vera ekki komin upp í rally fyrir hennar síðasta fight af því að strax og Haffi notar þetta Mines endur þetta er í einni verstu stöðu sem þú getur verið í sem Orisa. Þú veist þetta er í miðjun á Mines, split off frá liðinu og damage output frá Orisa er náttúrulega bara enga veginn og mikið til þess að lifa einn. Og það hann var þarna búinn að nota Fortify til þess að koma sér frá Mines og þá var þetta bara tímaspurning hvenær þeir myndu kappa í raun og veru. Í rauninni.
En hér sjáum við nákvæmlega það sem ég talaði fyrir leik. Mér sýnist Musteri Akademían ætla sér að spawnholda hérna á þessu klassíska russi með Sim og Mei, Lucio Bapp og Rein Diva, Skaufur á Rein, Haffi á Divu, Sasa á Mei, Snella á Symmetru, Freyrim á Lucio og Golden Coconut á Baptiste. Já, hérna minn ég á fylgja kartlunum eru þau að spila rosalega líkt komp, Endertat á Rein, Fes á Sarju, Björnsig á Reaper, Auti á Kree, á Cassidy, Gringotju á Lucio, Brynkelius á Bapp. Já, það er líka áhugavert að sjá að bæði liði ætla að vinna með þetta röst þegar það er spawnhold, þannig að það er spurning hvort þau fá kannski að sjá núna einmitt hvernig þetta er að fara til að byrja með. Þeir fara út þetta hægra meginn, fylgir kartöflunum til að reyna að setja pressu á þá, en Snella er á svo mikilli orku á Symmetru, wow! Sjá allt þetta damage sem kemur út frá Symmetru þegar hún er á high charge. Haffi sjá hann virkilega low að fara að kæta eins út þess að fá smá healing frá akkurat Golden Coconut. Sjáu þið hérna báða Baptistana, báðir komnir með window og mér sýnist þeir nú bara ætla að koma út strax. Já, báðir Baptistar nota ultið sitt en Musteri eru aðeins og undan nákvæmlega það sem varst að tala áðan Egill, að nota window og undan þetta vinnur yfirleitt fightinn. Wow, þetta var eiginlega bara Golden Coconut var á undan. Já, algjörlega. Fes kom með shatterið. Og kemur slam frá Endertat. Þetta var virkilega vel spilað þarna hjá fylgikartunum að fara út og nota shatter. Fes 05 komin á 100 charge og að reyna að halda sér hérna inni í fætinum á Sarjunni. Mér sýnist fylgikartunum vera loksins að ná þessu og þeir ætla bara að deyja á punktinum Musteri Akademían og eftir nokkra smá sekundur af spánholti komast fylgikartunum á stað. Akkurat. Fes á Sarjunni, rosalega öðruvísi en vanlega í svona röstkampum, vanlega spila fólk dívuna. En hann er að spila rosalega vel, komið með grafíuna upp fyrir næsta fight. Ég held að Fes hafi hugsað eitt sem að ég fór að pæla í, það er Symmetra. Já. Frekar að spila Sarju og Sim heldur en Diva af því að Diva er bara frítt ult og energy charge fyrir Symmetru. Það er bara ekkert sem þú getur gert annars sem Diva á móti high charge Sim af því að þú deyrir nánast strax. Kemur þetta hænum frá utan nær eins og engum en Sasan er góðu pikið hérna á B-Mart sig. Kemur út charge frá Skaufi sem nær Endertat, þetta er risastór. Hins vegar hendir Musteri Akademían í beat hérna og Sasan nær Gringotju líka, Stella nær Fes 05 og mér sýnist Musteri Akademían ná að stoppa þá af hérna á first point. Sko, þarna fannst mér sko Freyrim vera aðeins á undan sjálfur sér í beatinu. Já. Hann þurfti þess ekki alveg, en strax svo það er komið beat, þá hugsaði bara, veistu, skiptir ekki máli, rönnum bara yfir. Já, hlaupum gegn, ekki leiðum að komast út eða neitt. Við vorum búin að waste beat. Þeir eru komin upp í spawnið. Nákvæmlega, þannig að nú byrjar spawnhold númer 2. En hér sjáum við allavega að það er spawnhold númer 2 í gangi hérna hjá Musteri Akademíunni. Skaufur er komið með shatter og Golden Coconut hendir í gluggan, akkurat Brynkelius og Gringotju og B-Mart sig og Fes eru allir með sín út. Og hér kemur slam frá Skaufi, guð minn almáttugur! Ég trúi ekki þessu ég er að sjá hérna frá þessum manni. Þetta var 6-man shatter, gott fólk. Verði ykkur að góðu í boði Skaufmeister. Wow! Enderhetti voru svo safe. Lett niður skjöldin, þeir voru með beat, voru með graf í gangi. Ég veit nákvæmlega hvað Endertat var að hugsa. Hann hugsaði, Gringotju notaði beat, við notuðum window, nú keyrum við inn í það. En þá sagði Skaufur, oh wait a damn minute. Slammaði beint í andlitið á hennum, 6-man slam, drafði alla. Sasa heldur þessu bara áfram og spawnkappi er still going strong. Snella nænir B-Mart sig, hér kemur shatter frá Endertat og það er stórt shatter, nænir 5 í því og þeir eru ekkert innan á að snúa þessu við þetta fylgir kartöflurnar. Ég trúi ekki því sem ég er að sjá. Þetta eru bara Endertat og Skaufur putting on a show fyrir okkur gott fólk. Wow! Auti komin yfir á Simmina, TP-að á bakvið á, bara til að hafa fætið aðeins auðvitað fyrir þá. Getið komið einhvern og Ender hendir í stærsta shatter sem ég séð lengi. Ég held ég hefði séð stórt shatter frá Skaufi en guð minn almáttugur. Endertat, bara komdu sæll og blessaður segi ég bara sko. Kemur út window þetta frá Golden Coconut, þeir ætla að reyna að re-engagea til þess að snerta punkt áður en þeir ná að kappa. Þeir sjáum við að þeir eru að koma út sig ykkur megin, komin í baki og Sasan er góðu pikki á Brynkelius. Þetta gæti verið versta pikk sem fylkir hefur getað fengið á sig. Kemur út drikki frá Sasa, nænur Endertat. Þetta er farið að líta grimt út fyrir fylkir kartöflurnar. Gringotju sá nænur Sasa en Skaufur tekur Fes 05. Nú er þetta bara Simmanna eftir sem Auti fellur. 9-8. Ég trú ekki að fylkir séu að fara að klúra þessi hérna á seinustu sekundurum og það er búið gott fólk. Musteri Akademían 2-1 yfir eftir Havana. Wow. Hvort heldur Skaufur eða Endertat play of the game? Ég segi Skaufur. Skaufur held ég. Sasa fær play of the game. Já, náttúrulega fyrir drekar í gegnum. Já, það er rétt. Ég var búinn að gleyma því. Það er rétt. Í gegnum shatterið. Sjá þetta slam, guð minn almáttugur. Mr. Skaufur. Þetta er rosalega góði dreki líka í gegnum þetta.
út af náttúrulega þeirra kemst ekki upp að þeim út af krabbinu. Sko, henda ég ætla bara að henda þessu út í kosmosið fyrir alla rænspilara. Sko, minn uppáhalds rænspilari CFD, hann hlýtur að vera að hlusta á þetta. Já, hlýtur að vera. Sko, Skaufur, ég held að hann sé komin í topp 5 hjá mér núna. Á landinu. Bara eftir þetta performance og performance í gær, þessi maður óstöðvandi á Reinhardt. Já. Og það sko, þú veist, af einhverjum ástæðum að sko, ég teki eftir núna í þessum opnumdeildar úrslitakeppni að rænspilararnir eru ekkert eðlilega augljósir. Já. Þú veist, þeir eru augljóst hvað þeir eru góðir í þessum liðum og hvað þeir eru mikið lykilhlutverk í þessu rushkombi. Reinhardt, Akkurat. Og sko, hvort það er Jeli, Freyr the God, Endertat eða Skaufur. Já. Ég held að séu allir í undanúrslitum og úrslitum búnir að eiga 6-man shatters. Allir með tölu. Og sko að sjá menn henda í bara 6-man slams í úrslitaleik upp á bikar og sæti í úrvalsdeildinni, þú veist, hvað meinar við? Þetta er ótrúlegt. Já, ég meina og síðan fer ég náttúrulega bara í komp og ég hitti ekki einn í 20 shatters í röð, skilur við. Þú veist hvað, ég skil ekki, þú veist, tímasetningin hjá þessum mönnum er svo on point. Já, ég mun aldrei skilja hvernig Reinhardt-spilarar geta þetta. Þetta er líka bara alltaf. Þetta er alltaf að hitta shatters. Já, og líka bara, þú veist, 6-man shatters og eitthvað svona. En hérna, staðan er 2-1 fyrir Musteri Akademíunni á móti Fylki Kartöflum í þessum úrslita leik opnu deildarinnar. Eins og við höfum komið inn áður, sæti í úrvalsdeildinni og titill í boði. Við fáum að sjá vonandi á eftir hver verður okkar andstæðingur á næsta tímabili. Egill, hérna, nú ætlum við að taka okkur bara örstutta pásu og sýna ykkur smá highlight áður en við komum síðan aftur og sýnum ykkur restina af þessum frábæra úrslita leik í opnu deildinni í almenna í Overwatch. Mikið rétt. Just carry on, carry on, carry on. Don't look back, just carry on, carry on, carry on. Because you are because you are a strong man. Yes, you are a strong man. Because you are a strong man.
Verið velkomin aftur, gott fólk, í úrslita leik opnu deildarinnar í almenna bikarnum í Overwatch. Markus heiti ég, a.k.a. Fenrir, með ykkur og með mér er Egill Ari, a.k.a. Egill Ari, Spegill Ari, Ígor. Mikið rétt. Hvað segir við kalla hann? Staðan er 2-1 fyrir Musteri Akademi á móti Fylkir kartöflum í þessum æsispennandi úrslita leik. Nýbúnir með Havana, þar sem að Musteri hafði betur en Fylkir eftir að Fylkir náðu sér tilbaka eftir þetta tap á Busan á Temple of Anubis. Akkurat. Næsta map verður Lijiang Tower. Lijiang Tower. Frábært map. Flest lið væntanlega búin að spila það rosalega mikið. Vel æft á þessu mappi. Það er þekkt skrimmapp. Já, einmitt. Alltaf skrimma Lijiang. Og mér finnst, sko, það sem er skemmtilegast í Lijiang er að öll 3 möppin bjóðu upp á sikkvort 3 teamkom. Já, alveg. Eitt er lemmis gott fyrir 6 man og dive, eitt er frábært fyrir rush, eitt er frábært fyrir svona double shield, disrupt, eitthvað svoleiðis og svona. Já. Og ég er svona, eitt af mínum uppáhaldsmöppum allavega. Það er skemmtilegt. Já, nákvæmlega. Eins og ég segi, staðan 2-1, sæti í úrvalsdeild, titill í húfi, bæði lið búin að leggja allt í þetta hnífjafnt eins og staðan núna, aðeins einn leikur að separata þessi lið, skilja þau að. Nú erum við á leiðin á Lijiang. Hvað segirðu? Er þetta búast við einhverju svona sérstöku frá öðru hvoru liðinu? Það er spurning. Ég held að það er rosalega augljóst á síðustu 2 möppum að eins og Fylkir völdu Anubis, rosalega sterkir á því mappi. Musteri velur síðan Havana og eru rosalega sterk á því mappi. Ætti að vera svipað þá væntanlega með Lijiang núna? Já, það er sem ég hugsa. Já. En það er aldrei að vita áður mappi byrjar. Nei, sko ég get alveg séð fyrir mig, nú erum við búin að sjá Musteri eru búinir að henda í disrupt. Já. Ég er rosalega hrifinn af disruptunni hjá þeim. Akkurat. Með þetta Ball, Diva, Brixen, Tracer, Cassidy, eitthvað svoleiðis. Já. Á meðan að sko Fylkir, ég er mjög hrifinn af double shieldinu þeirra. Hvernig þeir spila þá, þeir spila það rosalega vel. Akkurat. Enditat náttúrulega á rissunni er stórhættulegur. Fes á eins og til dæmis Sigma eða Divu, stórhættulegur. Og síðan sko Uddi, þú veist, það er nú ekki að fara út í Udda. Hann er búinn að vera svakalegur bara að fá því í gærkvöldi. Það er eins og maðurinn hef ekki hægt að spila leikinn síðan hann kláraði undanúrslitin í gær. Hann er bara búinn að taka all-nighter fyrir þannan leik sko. Hann er ennþá on fire. Ja, hann er ennþá on fire sko. Og uppbytunin hans var basically nóttin. Já. Hann bara hitaði upp í alla nótt. Akkurat. Sko, ég byrjar að spá í því. Ég vil sjá meira rush við rush. Bara yfir alla viðreign. Það er núna eða eftir, ég vil sjá meira rush við rush af því að þá fáum við meira af Enditat og skaufur 6-man shatters. Já. Og ég þarf að fá að öskra meira, hæpa mig meira upp og það gerist bara að það eru 6-man slams. Já. Allt sögðu að sko ég fór að pæla eins í þessu í viðreignin á hann á Havana. Af einhverjum ástæðum voru Reinhardtarnir augljósarnir. Ekki DPS-arnir endilega. Einmitt. Kom mér smá óvart á miður svona það sem maður hefði átt von á kannski á þessu mappi. Það var á tímpunkti, maður sá alltaf Snellu eða einhverjum Musteri vera að ná picks alltaf fyrst. Já, Uddi eða Snella kannski svona á tilskiluru. En að því sögðu það voru samt skaufur og Enditat svona the main men fyrir bæði liði. Mikið rétt. Á meðan að sko Fes og Haffi voru líka einhvern veginn bara putting in work og ná í picks og ná að venda liðið sér droslega vel. En akkurat. Eins og ég segja, kom mér skemmtilega óvart að tankarnir hafi shinað svona svakalega á Havana frekar eftir DPS-ar sem er svona það sem maður hefði giskað á. Einmitt. Lijiang, ég er rosalega hrifinn af 6-man á Lijiang. Nú veit ég hvort það sé mörg lið sem á að spila 6-man, rosalega mikið að það. Já. En ef þú spilar nógu mobile comp, svona split up eða hreyfanlegt eða þú veist, þú ert með, eins og ef við tökum bara á brjótum upp 6-man til dæmis, að þú ert með þarna, sérst Monkey Diva, Reaper, Tracer, Sombra eitthvað svoleiðis og síðan Moira Lucio. Já. Allar hetjunar rosalega mobile. Geta fært sig set, hreyft sig mjög hratt. Bara hoppaði yfir allt mappið. Í raun og veru. Og tilgangur með því er náttúrulega bara að velja sér eitt target og ynda allir á hann. Já, akkurat. Það mætti segja það sama dive fyrir utan supportana. Já. Þú veist, Ana Brigg náttúrulega eru svolítið stationary hetjur en fyrir utan þau er þetta mjög svipað koncept. Já. Sama með disrupt. Ball, Diva, Tracer, eitthvað svoleiðis. Gæti virkað eins fyrir utan náttúrulega supportana sem eru kannski eins og verið með Briggs en eitthvað svoleiðis. Mannlega í disruptinu væri það samt Ball, Tracer sem er oftast. Nákvæmlega. En síðan kemur Divan inn kannski. Diva kemur kannski inn þegar þú ert byrjað að vinna fættir, koma eitt pick eða eitthvað svoleiðis. En eins og ég segja, að vera með svona hetjur þar sem þú ert rosalega mobile, getur hreyft auðveldlega og hratt að möpp eins og Lijiang eru perfect fyrir svoleiðis teamcomp. Já.
Liðin eru klár að fara inn í fyrsta ránd af Lijiang Tower, staðan 2-1 fyrir Mystery Akademíuna á móti Fylki Kartöflunni sem æsi spennandi úrslita leik opnu deildarinnar. Sjáum hérna að Fylki Kartöflunni ætla að henda sér á klassískt Ball, Divacomp, Entitat á Ball, FES05 á Divu, BMRC á Sombru, Öddi á Tracer, Grinkatsu á Brigitte og Brinkilius á Önu. Á meðan Mystery hendir í Classic Rush kompi, TP inn á punktinn, Skaufur á Ryan, Haffi á Divu, Sasa á Soldier, Snellu á Symmetrinu, Hreyrim á Lucionum og Golden Coconut komin á Bappin. Sko, ég get alveg sett það sem við erum hérna 2 Lucio-spilarar. Ég er að elska það að sjá Hreyrim á Lucio hérna. Já. Af því að ég hef aldrei held ég spila þetta map í komp á þess að spila Lucio. Já, þetta er uppáhalds Lucio-mappið mitt í leiknum. Rolloutið inn í gegnum gluggan er eitt af skemmtilegasta sem ég get gert í scrimmage. En hérna, hér sjáum við allavega að bæði liðir einhvern veginn að reyna þetta búið. Hér kemur þetta risastórt nade frá Brinkilius. Næra þetta öllum nema að haffa inn í það en þeir ná ekki að kapitalisa á því. Jú! Þeir koma þetta inn í liði BMRC og Grinkatsu með 2 risastór picks fyrir þá á meðan að Mystery er með stjórnina á punktinum. Þeir eru alltaf með Symmetry þannig að þeir koma snemma inn á punktinn. Þannig að það er spurning hvort þeir ná að halda þetta eitthvað út og éta fleiri próstur. Öddi fellur eins og það er Haffi nær honum. Skaufur dettur samt, Entitat nær honum niður. Grinkatsu tekur Hreyrim og mér sýnist Fylkir eru fínni stöðu hérna. Hér er satt komin úr TP fyrir einmitt Mystery, Entitat nær honum niður strax, kemur út stórt nade þetta frá Brinkilius, Grinkatsu nær niður Golden Coconut, Snella er tekin út af FES og BMRC einhvern veginn allt í öllu hérna hjá Fylki, hakk á Skauf, á meðan þeir eru ennþá að éta upp próstur hérna Mystery Akademían, þeir eru komnir í 40%, það er ennþá verið að kontesta, Hreyrim er bara ennþá á punktinum, wow! Mystery þarna næra kappa punktin fyrst, komin upp í 45% eftir 1 fight. Ég get sagt það, ég tók eftir því þarna, Hreyrim var gliding á pointinu. Já. Allan fætin. Algjörlega. Það var seinasti sem að var farið í. Og wow! FES05! Hvaðan kom nú þetta eiginlega? Ég skil ekki eins og hvernig hann fór að þessu. Þeir ætluðu að TP-a þarna inn og hann búbar 3 af með Diva boosters. Þetta sé ég oft gert. Wow! Ég er oft hræddur fyrir simmina mína að TP-a hann upp í glugganúti og oft er Lucion að bíða að búpa en nei, sko, Divan! Nei, sko, Egil, þú ert að fara að finna hitastigið hjá mér, ég er að ofhitta þetta, sko, og neyti frá Brinkilius líka, og FES heldur áfram! Ég trúi þess ekki! Þessi maður er óstöðandi á þessari Divu! Þetta er sko DPS-spilari gott fólk, eða þið vissu það ekki! Hann er bara að ganga frá Mystery eins og er akkurat þessar mundir. Guð minn góður, hvað er ég að horfa á þetta? Þurftu að nota nokkuð mörg ált í þetta en þau hafa enda á support alltaf sín, ready? FES05, gott fólk, muniði nafnið, remember the name. Jæja, það er bara staðan. Menn er að koma með alvöru statements inn í þennan úrslita leik. Sjáum að þeir eru að taka niður típu og Grinkatsu fellir fyrir shatterinu frá Skaufi. Skaufur með 2, Snella nær 3. Nú eru Mystery í fínni stöðu að ná yfir á punktunum aftur. Komnir í næstu 70% hérna Fylkir. Hér er Snella á miklu róli á Symmetry hérna inni á punktunum og mér sýnist Mystery ná yfir á henni þegar að Fylkir Kartöflu kemst aðeins í 75% og nú tikkar þetta fyrir Mystery. Já. Ég er ennþá að jafna mig á þessu play hjá FES. Ég bara, ef þetta er ekki play of the tournament í opnudeildinni, bara þessar svona 20 sekundur. Já. Triple poop og síðan double diva bomb. Guð minn almáttugur. Það þarf einhver að stoppa hennar mann, Þú veist að það er að setja hennar mann í jailið helst í fyrra. Hér sjáum við eins og það að Brinkilius kom með nano, Haffi var að henda út diva bomb, náði eins og það er engum. Við sjáum að Hreyrim hendir út í beat líka. Þetta getur verið stórt fyrir bæði lið, nú er risastór fight í gangi. Skaufur hins vegar byrjar að taka óþarfa mikið damage, FES sem fellur úr mech. Haffi næri líka Entitat. Þetta byrjar að líta vel út hérna fyrir Mystery Akademíuna. Hreyrim með búpið á BMRC. Þetta elskum við að sjá hjá Lucio spilurum á þessu mappi. Haffi heldur síðan áfram. Þetta er bara Mystery in a nutshell. Já, rosalega sterkir. Fylkir einhvern veginn er ekki með nógu mikið öllum og ná ekki að koma í gegnum með það sterka defense hjá Mystery á punktinum. Nei, ég er líka ég er núna byrjaðar að spá í því að það sem ég tek eftir á Fylki Kartöflum er að nú eru þeir komnir að Lucio til að komast á punktinn en þeir verða að prioritasa target saman. Já. Hér sjáum við að Sasa er komið með pickið á Entitat, Öddi er hann virkilega ófarinn á það recon. Nú fer hann á Golden Coconut, Golden Coconut er low en hendir í lampan, FES næri niður Hreyrim, þetta er stórt pick, kemur út window frá Golden Coconut, Öddi næri niður Skaufi, þetta er stórt, en Sasa og BMRC með 2 líka á móti. Þetta er svakalegt, hvað er í gangi hérna? 99% fyrir Mystery Akademíuna, þetta er ennþá í gangi. Öddi byrjar að taka damage, en Öddi næri niður Snellu. Hreyrim fellur, Hreyrim fellur á rólautinu. Hann feilar rólautinu og
dettur á mappinu. Þetta var synd að sjá, en Musteri Akademi að hafa ennþá eitt fight inn í búrinu og menna Fylki Kartöflur eru komin í 80% og með 2 ultimates tilbúin. Þetta gæti reynst Musteri Akademi svolítið erfitt að komast inn á móti þessum 2 ultimates. Kemur Pulsebomb, það er steikt og Sasa fellur. Virkilega vel gert þetta hjá Ydda. Ég trúi ekki því sem ég er að horfa á hérna. Nú þurfum Musteri Akademi að keyra inn á punktin. Þeir eru komin í 90%. Skaufir eins og hann fellur. Gold Mines frá Entitat. Yddi heldur bara áfram. Fesnar hann líka. Hins vegar er Snella með gott pick á Grínkatsu en BMart sig heldur áfram. Haffi nær Bringilius. Kemur á Diabomb frá Haffa. Nær einhverju með því? Nei, hins vegar ekki. Bringilius fellir en Haffi fellur sjálfur. Þetta virðist að renna út og Fylkir Kartöflur taka fyrsta map eða fyrsta round á Lijiang. Wow. Wow. Fylkir Kartöflur. Nei, sko, Egill. Nei, Egill. Ég trúi ekki að spila gangi. Nei, sko, Egill. Við þurfum að róa okkur aðeins niður hérna, sko. Þetta er bara, sko, ég fer yfir eins og ég gerði í gær ef að menn fara ekki að róa sig niður í þessu lobby, sko. Þú veist, það þarf að skila skilabóðum til FS05 og slaka þess á. Já. Og bara, þú veist, nerf him, please. Nerf the man, please. Það þarf einhver að kíkja Ydda líka, hann gríðarlega stór pikkan í síðasta fætinu. Ég er búinn að kalla eftir þessu síðan í gær, það þarf að kíkja gamefalls á Ydda, hann er ekkert eðlilega cracked. En sko, að því sögðu, þú veist, Sasa líka kom þarna með væsur í gegnum gluggann, náðu 2 pikkum, kemur BMart sig, þú veist, hvað er ég að horfa? Bæðilinn með nákvæmlega sama komp hérna ætla að TP upp í gluggan. Hérna höfum við séð Musteri Akademi að taka eitthvað sóðalegasta TP high noon sem ég nokkuð tíma að sé á ævi minni. Ég er ekkert eðlilega til í það. Hér sjáum við Musteri fá yfir á punkturinn, Sasa verður góður pikki hérna á Entitat og nú eru Musteri Akademi í góðri stöðu til þess að keyra í gegnum þá sem þeir gera. Sasa með 1, Sasa með 2, Golden Coconut með 1 á BMart sig og Fesinsvar virðist vera alltaf ná honum. Nei, þeir ætla að stakkara hann. Það er stakkarinn á Fes05. Við fílum þetta, ég elska að sjá þetta allavega. En Musteri ná yfir á punktinum, fyrstu prósendurnar að tikka akkurat núna og menn að gera sig kláran í fight númer 2. Fylkir Kartöflur kominn hérna búinn að skipta yfir á Disrupt Comp, kominn með Ydda yfir á Förruna á Gringunsu og Mössi. Entitat kominn á bollin. Ætla aðeins að reyna bara spamma inn á punktinn og ná picks í staðan fyrir að taka head-on bardaðan á rushinu. Sjáum við hérna að Musteri er að nálgast þarna allavega 2 ultimates fljótlega meðan að Fylkir Kartöflur er í svolítið erfiðari stöður þar sem þeir voru að breyta tíkom. Þeir kemur slam frá Entitat inn á punktir, þetta er virkilega stór. Hreirim er honum virkilega low. Þeir ná niður lampanum helst strax saman. Þeir eru komin á Farmers í Yddi Grínkatsu saman. Þetta er stórt nade frá Bringilius. Þeir ná niður 3 bara út frá þessu play. Bringilius og Entitat. Wow, hvað þetta er svakalegt hjá þessum mönnum. Sasa nær hins vegar BMart sig niður strax en nú falla bara Musteri eins og keilukúlur. Þetta er bara Sasa eftir á punktunum nánast og nú fellur hann. Nú tekur Yddi út senasta törni og þeir kapa punkti eftir að Musteri kemst í 46%. Ég kannast eitthvað við þetta komp frá Fylkjum. Þetta getur verið rosalega sterkt í að stoppa lið sem að vill bara spila hann á punktinum. Já, hérna, nú er ég að hugsa fyrir utan mögulega Bringilius á Önu. Ef þú myndir skipta því inn fyrir hvað, Zenyatta, þá er þú með Tröll Special. Já. Mikið rétt. Eitthvað sem að minn maður CMD mun þekkja mjög vel allavega, þetta tímkom. Og sérstaklega á þessu mappi með Munda á Flörunni. Já. Hérna sjáum við eins og að Snella er komið með Simwall, Skaufir er að nálgast Shatter og Hreirim að nálgast Beat, Haffi örugglega að fara að fá Diabomb fljótlega líka. Meðan Fylkir Kartöflur eru með Barrage, Nano, Almost og Pulsebomb og Mines. Nú er spurning hvernig Musteri Akademi ætlar að engagea þetta á punktina því þeir vilja væntanlega bíða eftir TP og reyna að byggja eitthvað stratt í kringum hann. Hér sjáum við Sasa með stórt pick á Ydda en hins vegar nær Grínkatsu og resinu strax. Þeir reyna eftir næja að ná því ekki. Kemur út Barrage, það er risastórt en Sasa nær honum en Fylkir Kartöflur eru í frábæri stöðu hérna. Kemur út Beat hins vegar frá Hreirim. Entitat reynir eitthvað að búpa hérna frá það gengur eitthvað pörslega hjá honum. Hins vegar er BMart sig er tekinn Sasa með gott stönn hana á hann. Fes nær hins vegar Sasa áður en að hann fellur sjálfur og mér sýnist Musteri vera komin í fína stöðu hérna. Fes hins vegar nær niður mekkinum hans Haffa. Nú er þetta bara Entitat eftir á punktinum og hann nær niður Haffa líka. Nú er þetta fín stað sem að Fylkir Kartöflur eru í. Skaufur þarf að spila mjög safe, hann er orðinn virkilega low. Snella er orðinn virkilega low. Hérna fallar Bringilius! Bringilius með 2 stór pick þarna á Önunni. Þeir eru komin í 70% Grínkatsu nær að lesa Entitat. Þetta eru stór plays hérna. Þeir eru að ná að stóla við. Og Fes05 heldur bara áfram. Næra niður honum líka. Og Fes05! Hérna kemur Mekk hins vegar af. Haffi nær til með Diabomb. Nú þurfa hann að halda sér á lífi. Skaufir er honum virkilega low. Skaufir gæti dáð, hann er 98 HP. Þetta er bara Yddi BMart sig eftir að punkturinn síns með nei Grínkatsu og hann fellur. Mér sýnist Musteri vera að kappa þetta núna fljótlega. BMart sig nær að stóla þetta upp í 96% áður en að Musteri nær. Rosalega, ég held að Fylkir hefði þurft að drepa TP-in hjá Musteri. Musteri gæti bara hoppa aftur inn á punktinn 4 eftir öðrum gennum TP-in.
Þó að fylkikartur höfðu stólað punktinn ógeðslega lengi. Já. Líka bara, þú veist, þurfum við eitthvað að fara að ræða þennan Bryngilíus gæja. Þessi Nate, guð minn almáttugur, hvað er að frétta hérna? Þú veist, hann er að rústa. Akkurat núna. Nei, ekki annað góðu sko. Eins og við klukkan koma út frá Golden Coconut og Shatter koma út frá Skaufi. Golden Coconut nær B-mark kemur Sasa út með High Noon. Hins vegar nær engum en þeir eru konum með nógu mikið að picks til þess að lifa það. Kemur út Slam frá Entidad sem hendir í Mines þegar að fætin er nánast búinn. Þetta var nú svolítið erfitt að fá valið þarna eitt sínsliðis. Haffi ætlaði mögulega að reyna að farma þarna eitthvað fyrir Golden Coconut en það fór aðeins of langt og hann missir Mac. Það gæti reynst þeim dýrkeypt þegar að fylkikartur ætla að byrja engage sitt aftur. Farran hefur núna frítt bara aðeins, komin í næsta fæð. Ég sá að Fes dettur úr Mac strax og Fes fellur. Nú er þetta að byrja að líta vel út hérna fyrir Mystery Akademíuna. Hér kemur Barats hins vegar og Barats hann nær bara einum skaufurinn ennþá á lífi nei hann fellur. Bryngilíus nær honum niður. Nú er þetta að byrja að líta greimt út hérna fyrir Mystery Akademíuna en þeir ná ennþá að halda sér inn í þessu. Bryngilíus fellur ykkar heyri með 2 stór picks þarna og Mystery jafnar Lijiang 1-1. Wow. Ég hef svo mikið að Auddi geti komið inn og frífarmað á förunni þegar dívan hjá Mystery er ekki með Mac. Já, en Nano líka. Veggurinn kemur inn frá Snellu og nær að halda honum fyrir. Skaufur lifði af með eitthvað 30 HP. Ándjóks. Þetta, þú veist, ég bara, hvað er að gerast hérna? Ég trúi ekki mínum eigin augum. En nú erum við komnir á Control Center. Þetta er eitt af mínum uppáhaldsmöppum. Og það er mest megnis vegna þess að þarna spilum við Rush. Sama hvað þú vilt spila, það skilur ekki máli, þú spilar Rush á þessu mappi. Hins vegar er komin smá pásaða með sýnist, mögulega einhverjir tæknilegir örðuleikar eða eitthvað þess háttar. Nú er ég með eina spurningu fyrir því, áður en við förum á Control Center. Bryngilíus. Nei, sko Egill, Bryngilíus. Já. Á önunni. Hversu mörg 4+ man nades hitti þessi maður? Ég held að það hafi verið að minnsta kosti 5. Já. Af því að sko hellingur af þeim. Þó að þeir hafi ekki kannski kapitalæsa alltaf á því, að þá hitta hann þeim samt. Já. Og ég, sko, það sem ég vildi óska þess ég gæti hort á hans POV í öllum þessum nades aftur, bara í replay, og séð hvaðan hann er að kasta þeim. Hvaða angul, rétt svo yfir skjöldin. Er þetta spawn nades eitthvað af þeim? Er þetta einhver svona angle sem hann er búinn að læra sjálfur á mappinu? Af því að, mér náttúrulega ég gleyma því að þetta er mappick fyrir fylki. Já. Alveg eins og Temple of Anubis. Það sem við sáum akkurat líka risastórt nade. Helling af nades. Og þegar þú ert með, þú veist, eins og ykkar mappick, þá er kannski auðveldara að spila það sem að þú ert sjálfur búinn að læra. Já. Þannig að það er erfitt að læra eitthvað á öllum möppinum í leiknum, skilurðu, og þannig kannski bara overall league playerar sem eru með það á hreinu. En ef þú pælir aðeins í því að á báðum þessum möppum sem að fylkir velur, Temple of Anubis og Lijiang, þá er þetta Bryngilíus fyrir mér sem að er bara fight decider með þessum nades. Hann er að poppa off. Sko, farmandi Nano hraðar en ég hef nokkuð tímann séð. Já. Hittandi 5-6 manna nades í öðrum hvernig fight og nær samt líka pickum eins og þarna á Lijiang. Já. Náði 2-3 pickum í 2 mismandi fights. Ég allavega ætla að gefa Bryngilíus það að hann er nánast að vinna sér en MVP-titil fyrir Lijiang og var contender á Temple of Anubis líka. Já. Þannig að ég bara, þú veist, Bryngilíus á mikið hróskili fyrir framistuna sína allavega núna það sem af er. Og ég myndi vilja sjá það að vinna meira með önuna á miðju hvernig hann er að standa sig. Já. Þú veist, af því að þetta er greinilega að virka hjá þeim og þú veist, hann er að virka. Basically, það er augljóslega kveikt á honum. Já. En við erum komin aftur inn í þetta. Leikurinn er að fara aftur á stað. Staðan 1-1 á Lijiang en 2-1 á heildina fyrir Mystery Akademíunni í þessum úrslita leik. Nú er bæðilega Rush. Bara nákvæmlega sama Rush nema að B-Mart Sigur og Reaper og Sasa er á Mei. Liðin alltaf hittist hérna inn í serverroom til þess að reyna að byrja fightinn mjög sterkt og gera þetta svolítið svona klökki og brutal fyrir okkur öll. Þannig að við fáum að sjá bæði útcharge og damage á milljón. Hér sjáum við að það kemur út veggur, það kemur út lampi, það kemur út wall frá öllum angles frá báðum liðum. Það er einhvern veginn allir að leggja allt í þetta öll abilities. Hér sjáum við akkurat það sem við talum á það. Window frá Golden Coconut þegar Bryngilíus er aðeins í 70%. Þetta er það sem við vorum að tala um áðan hvað þetta getur skipt miklu máli að ná windownu sínum á undan bara til þess að vera með yfirbyrði í fightinu þegar hann er í gangi. Við sjáum eins og hann að þeir eru komnir með window núna og Auddi er komið gott pick á Skauf hérna. Auddi með pick á Snellu líka. Auddi hann heldur bara frá Sasa nær niður Greencatsu. En þarna er líka Sasa. Nú er þetta byrjað að líta vel út fyrir fylkikartöfluna og þeir eru konum með yfirráðið á punktunum Bryngilíus og Auddi nániði senstu pickunum og þeir kappa fyrstu prósturnar. Bryngilíus. Vel gert hjá fylki að lifa windowin af hana. Já, að sko... Farin á punktinn, bakku upp, þannig Mystery þarf að lappa í burt frá windowin sínum og
og Auddi getur náð pikkum. Töluðum að Golden Coconut hafi náð windownu sinum á undan Bringilius. Já. Nú eru þeir með window og ekki mystery, Já. en Endurtat er komið með Shatter lungu út með skaup. Vá. Þetta gæti reynst mystery svolítið tricky. Sjáum hérna Endurtat er að gera sig kláran í þetta. Sjáum hérna, það er Diopam að koma inn. Hann nær engum í því, þetta var heiðarleg tilraun, ég veit nákvæmlega hvað hann var að reyna. Divabomb Shatteri, það er mjög vinsælt. Hins vegar koma mystery þetta inn mjög hart. Kemur út window og það er frábær picks þetta frá Fylki. Auddi og B-Marci og BS allir í öllu einhvern veginn hjá Fylki. Og þeir eru bara að rúlla yfir mystery einhvern veginn akkurat núna. Þeir eru komnir með 40% og þeir halda bara áfram. Vá. Ég sá Endurtat reyna, hann ætlaði að shattera hann hérna. Sköldur hann myndi brotna eftir Diopambi. Eins og ég segi, sá nákvæmlega hvað hann var að reyna, þetta var heiðarleg tilraun. Virkilega óöppin að Skjöldurinn hafi ekki brotnað, hann var kannski aðeins svo langt frá Diopamnum til þess að það myndi virka. Já. En það er eins og það er, kemur út Diopam frá Haffa nær engum, kemur út Shatter frá Skaufi nær engum heldur. Nú eru báðar simmetundur væntanlega á miklu charge, kemur út Beatina frá Grínkatsu, Wall frá Audda, Endurtat nær eins og að Sasa, Ristort og B-Marci nær Hreirim líka. Nú og Fes tekur niður Skauf, nú er þetta bara Fylkir kartöflur í killfeedinu þessa mundina. Vá. Ég held að Mystery hafi gert smá mistök að reyna að nota svo mikið öldum þarna í þessu herbyggju. Þetta var ekki alveg staðsendingin sem þú vilt nota öld. Notuðu bæði support tools, Shatter og Divabomb í þessu eina fight og fengu ekki eitt pick í þessu öllu saman. Hér eins og eru þeir byrjaðir að gera aðra aðlugu inn, þeir eru komin í 85% fylgir, þannig nú þurfa Mystery að gefa allt í þetta. Fylgirkartöflur eru með annað Shatter hérna, spurning hvort við fáum Endurtat POV fljótlega til að sjá hvort að hann Shatterið á. Hér sjáum við hins vegar að Endurtat hendur Shatter, hittir engan. Auddi tekur niður lampan frá Golden Coconut, nú er þetta Endurtat og Skaufur í battle sem að Endurtat vinnur. Sasa þarf að halda sér á lífi, hann er við það að fá Death Blossom. Hann þarf að halda sér inn í þess að hann geti notað það. Sjáum hérna að Bringilius, hann fellur. Sasa verður góðu pikk í þarna. Nú hendur hann í Reaper-ultið, hann nær engum í því, ekki einu sinni Symmetruninni. Nú er þetta bara Fylkir kartöflur með algjöra yfirhönd á þessu öllu saman. Mér sýnist þetta nánast vera búið. Komnir í 98%, 99%, það kemst í overtime. Náður að gera eitthvað við þetta. Skaufur nær niður Grínkatsu. Þetta er stórt charge frá Skaufi, en hins vegar er B-Marci inn í bakinn á honum að dæla í hann damage hérna. Hins vegar er B-Marci, hann fellur, Haffi nær honum, Haffi nær Audda líka, Sasa nær Bringilius. Þeir eru einhvern veginn að snúa þessu við þetta með strekti með hann og eru þeir að fara að kappa punktir þegar þeir eru í 99% Fylkir. Mér sýnist að Snella, Sasa og Haffi gerðu allt í öllu þarna hjá Mystery og þeir kappa í 18+%. Ég trúi ekki að Mystery er komið tilbaka. Skaufur með stórt charge svona inn nær Grínkatsu. Stórt charge á Grínkatsu sko. Sérstaklega sko upp á það að gera að það bara svona bjóð til momentum fyrir Fylkir kartöflur til þess að keyra inn í hennar fætt. Sjáum við Diopam komandi út frá Haffa, nær hann einhverju með þessu. Já, nær tveimur! Litla búbi þarna frá Hreirim. Ég veit ekki hvort þið sáu þetta. En Hreirim náði að mér sýndist að búba ræninu frá Diopaminu. Þannig að hann náði þarna tveimur hjá Fylki. Þetta var risastórt play bæði frá Hreirim og frá Haffa. Við elskum að sjá þetta. Nú er Skaufur líka komið með slam. Endurtat líka. Báðir Lucior næstuði með beat. Hér kemur beat út frá Hreirim og Shatter frá Skauf og Skaufur! Wow! Hann nær þarna 3 eða 4 í slammið. Guð minn almáttur. Nú er þetta orðið leikur. Mystery ekki með mikið öldum eftir þetta síðasta fight. Fylkir koma inn hérna með Shatteri, Reaper og beat. Golden Coconut er hins vegar að nálgast window nær til líklegast í þessum fight. Endurtat hins vegar með slammið. Endurtat þó einhver að stoppa hann. Wow. Alright, Endurtat, I see you. Það er bara svoleiðis. Endurtat er mættur til leiks og ætlar sér að vinna þetta. Hann ætlar sér að halda Fylki inn í þessari viðureign og ætlar að jafna þetta fyrir það akkurat núna. Hreirim reynir að komast á púti til þess að toucha. Mystery nær því og heldur sér inn í overtime fightinum hérna. Kemur út window frá Golden Coconut, þeir ná honum hins vegar niður strax. Mér sýnist þetta byrjað að falla hérna hjá Mystery Akademíunni. Auddi heldur bara áfram á endalausri orku að rífa niður lið Mysterys. Og Fylkir kartöflur jafna leikinn 2-2 eftir Lijiang Tower, gott fólk. Úrslita leikur opnudeildarinnar, það er hiti í þessu öllu saman. Hvert einasta map, þetta er fram og tilbaka. Fylkir fá að velja map, þeir vinna. Mystery fara að velja map, þeir vinna. Fylkir fara að velja map aftur og þeir vinna. Nei, sko, gott fólk, horfið á þetta, við ætlum að horfa á þetta. Já, þetta er ótrúlegt. Sjá hérna, hann nær einhvern veginn að búpa 3 af. Sko, þetta er nummer 1. Síðan er komið Diopam út af þessu. Hvort við fáum að sjá það veit ég ekki, en nei, við fáum ekki að sjá það, en ef þið munið ekki eftir í þá náðan 2 pikkum með þessu Diopami líka. Wow. Ég trúi þess ekki. Nei, sko, Egil, það er 22. Það er 22? Það er 22. Ég myndi segja að næstu 2 upp séu gríðarlega mikilvæg. Já.
Algjörlega. Og sérstaklega næsta mapp. Af því að strax og kemst 3-2 yfir, þarf það að vinna 1 leik. Ándjóks. Og það er engan veginn gefins. Já. Þú veist, ég einhvern veginn, sko, nú er ég byrjaður að hugsa þetta með mér. En hvað vilja liðin spila í næsta mappi? Þú veist, nú er 2-2, mikið í húfi og mikið undir. Já. Þú veist, af hverju vilja liðin fara á næsta mapp, þú veist, sem þau munu velja? Þú veist, hver er ástæðan? Hvað eru þau að reyna að horfa á? Hvað eru þau að reyna að fara að gera? Og þú veist, hvað vilja þau ná út í? Því eins og ég segi, næstu 2 mapp eru gríðarlega mikil. Já. Horfandi á, þú veist, hvað liðin að spila og svona, þá veit ég að Mystery vilja velja eitthvað svona eins og kartöflið það gerði með Temple of Anubis. Já. Við erum konum með þau skilaboð að Mystery velur Hanamura. Hanamura. Sko, okay. Nú veit ég að íslenska óvarasamfélagið og óvarasamfélagið heildina er ekki aðdáendur 2CP, bara yfir höfuð. Já. Þetta sé engin aðdáendi þess game modes. En Akkurat. að því sögðu, Hanamura er yfirbúrað skásta 2CP mappið að mínum mati. Já. Alveg yfirbúraðar. Og mér finnst það mest megnis af því að, sko, mér finnst last point, eða second point, bara enga veginn brútal á Hanamura og það er á öðrum mappum. Já. Þú veist, þú ert með miklu opnara visual. Ég er alveg sammála þig. Sko, frá svo mikið af stöðum að þú veist, auðveldar að vinna með það sem attacking lið heldur til dæmis á Temple of Anubis, Volskaya, eitthvað svoleiðis. Já. Ég held að Mystery á þessu mappi, þeir í gegnum allan leikinn hafi viljað spila þetta Simrush. Já. TP einhvert. Og Hanamura er held ég besta. Perfect Rush TP map. Þetta er besta Rush TP map sem að maður bara veit sko. Hvort sem þú, sko, first point sérstaklega sem attacking lið, hvort sem þú TP-ar beint á punkt, TP-ar top left, top right, sko, hvar sem það er. Hvort maður fari hægri, veggja upp yfir TP á punktinn. Nei, sko, ég get alveg sagt það, bara talandi af núna bara okkur til dæmis í bölvin hérna í úrvalsdeildinni. Já. Við unnum með þetta rosalega mikið á Hanamura síðan tíma. Já. Að við tókum sérstaklega að þú ferð í gegnum chokið þarna á first point. Já. Að spýta til hægri, inn í herbyggið, fara alveg upp, en í staðið fyrir að fara á brúnna, að stoppa í stiganum, veggja yfir svæðið þar, spýta lengst hringinn og TP-a þar inn í liðið. Já. Hvort sem þetta er óþarfa flækjur eða ekki. Hvort maður gæti TP-a í liðið frá main, skiptir ekki máli. Væri spurning. Já, það er spurning, en sko, pælingi með TP-ströttum er náttúrulega bara throw the other team off. Já, þú vilt komast inn í þá bara á þeim nótum þar sem þeir eru ekki tilbúinir. Það er svona megin hlutverkið. Maður vill nánast bara TP-a á tímpunktum, bara nákvæmlega leið að sjá þig, svo það hafði engan tíma til að hugsa. Í raun og veru, af því að sko, ef við hugsaum til dæmis counterið á þetta TP-play, á sérstaklega eins og Hanamura og 2CP map. Akkurat. Er hvað? Það er spammið í TP-in. Spamma TP-in, brjóta hann, brjóta. Kannski ekki ná allir í gegn. Nákvæmlega. Veist, þá er auðvitað að taka fæti. Og ég hugsa með mér, segja eins og svo að Mystery fara TP-strat á attack. Bara setjum okkur í þessar aðstæður á Hanamura. Hvað er hættulegasta við það? Það er Bringilius. Með þessi anti-nate. Já, neitin. Af því að ég get sagt það bara, hafandi spilað á móti böðlum áður, þar sem við reyndum með einu sinni. Já. Það er ekki gaman að fá anti-nate frá Fúþark í andlitið þegar þú ert nýbúinn að TP-a eina punktin. Ég get alveg sagt það. Já. Sko, saman það er vel gert við honum eða ekki, það er ekki gaman fyrir okkur. Já. Það skiptir ykkur máli. Það er rétt. En ég held að Bringilius, ef hann spilar Ana á defensinu, að þá gæti sko TP-stratti hjá Mystery klofnað. Já. En hversu oft spila maður önu á defense á Hanamura? Já, það er ekki oft. Það er ekki oft, sko. Af því að sko, þú einhvern veginn vilt hafa Baptiste svona að mestu leiti, sérstaklega að spila Rænið og Rissu. Rænið og Rissu, já. Það er kannski orðið að spila Bolta eða Monkey sem þú vilt hafa önuna. Já. Það er mjög sjaldan sem að gera það á defense. Já. Og sérstaklega í 2CP, já. Sko. Ég hef alveg séð það gert, en... Já, sjálfsög, en það er svona miklu óalgengara. Og sér það ekki það mikið. Algjörlega, það er mun erfiðar að spila. Já. Við sjáum hér að Golden Coconut er tekin út af. Tekin út. Og Mercy drottningin Twintail Fox er tekin aftur inn. Þetta verður áhugavert. Hreyrim Twintail Fox. Hreyrim X Twintail Fox Support Duo. Þetta held ég að ég hef ekki séð mjög lengi. Já, mér líður svo að Golden Coconut hefur alltaf verið á... Já, ég er nefnilega farin að hugsa núna. Ég er með hugmynd hvað Mystery eru að pæla. Hvað? Ég held að hvorki Twintail Fox niður Hreyrim séu comfortable á Baptiste. Ég held að Golden Coconut sé Baptiste playerinn eða. Ég held að Hreyrim gæti spila á það. Já, sjálfsög, en ég er að segja sko, ég held að Golden Coconut sé Baptiste playerinn eða. Já, akkurat. Þannig ég held að þau gætu reynd eitthvað. Ana Mercy, Ana Brigg, Mercy Brigg, Mercy Sen, Brigg Sen, eitthvað svona. Já. Allt sem involvar ekki Baptiste eða Moira. Já. Þá held ég að þetta geti vel virkað hjá þeim.
Sérstaklega að því leyti ef að Fylkir sko gera sér ekki grinn fyrir hvernig þeir ætla að spila þetta, sérstaklega einmitt. Þá gætu Musteri komið svolítið á óvart með því að Twinterfox og Hreyrim séu saman. Já. Af því að sko Hreyrim og Twinterfox spila rosalega mikið kannski sömu hetjurnar. Já. Og þetta er svona eins og við höfum verið að díla við þetta til í bölvinu, við erum með 3 supports þar. Já. Og við erum með svona 3 supports sem einhvern veginn spila mjög svipuð roles. Já. Spilum svipaðar hetjur. Akkurat. Nema stærsti munurinn er sá að 2 spila alveg nánast nákvæmlega sem hetjur, en einn okkar spilar eina hetju mun betur en hinn. Og það er Snapseeder sem spilar senn tölvöld betur en við hinn. Já, akkurat. Og það er svona að ég er að tala með að koma liðum á óvart með því að setja inn leikmann sem er kannski tölvöld betur á einhverju einni hetju en aðrir. Já. Og þá mögulega að koma óvinnulegum svolítið óvart. Akkurat. Við fáum líka því skilabóð að við fáum þá skiptingu sem ég talaði um áðan. B-Mart C ætlar á tank og finnst þú 5 ætlar DPS. Þetta verður áhugavert. Ætliði viljið taka hvað? Double shield eins og ég gerði á Junkertown eða? Það kemur ekki óvart nummer 1. Rinkazu getur spilað Mercy mjög vel. Já. Þannig að ég nefnilega gæti séð fyrir mér Fes fara á S til dæmis. Já, akkurat. Á Hanamura. Mjög sterkt. En að því sögðu, þá held ég samt líka að sko þótt að Fes sé frábær TPS-spilari. Já. Hann er bara búinn að vera svakalegur á off-tank á dífunni. Þú veist, Mikið rétt. ég er svona að reyna að átta mig á því, sko, nú er B-Mart Sig settur á tank. Eru þeir að fara að setja B-Mart Sig mögulega á main tank og endið þetta á off-tank? Sérst að hafa Orisa Diva mögulega, þar sem að B-Mart Sig fer á Orisu og endið þetta fer á Divu. Af því að endið þetta sem rænspilari eru líka frábæra á Divu. Þannig að ég gæti alveg sé fyrir mér eitthvað, sko, hvort sem það er nákvæmlega þetta eða eitthvað annað. Einmitt. Sko, bæði lið gætu hendi eitthvað svona shocking, óvænt, öðruvísu komp. Já, þetta verður rosalega áhugavert mapp held ég. Ég held að líka. Þetta verður öðruvísi en öll hinn mappin held ég. Líka bara af því að þú veist, þetta er 2CP og lið spila þetta einhvern veginn jafn mikið og önnur mapptypes. Akkurat. Og ef það er einhver tími til þess að koma með eitthvað óvænt eða eitthvað öðruvísi, þá er það núna. Í úrslitaleik, í 2CP, þegar staðan er 2-2. Þú veist, þetta er bara, nú er það dugið að drepast. Já. Nú er það að koma með the ace up your sleeve. Það er akkurat núna. Það er í þessum leik sem þú vilt koma með ásinn undir erminni af því að það komast í 3-2. Já. Sko, það er eftir í svakalegri stöðu. Já. Af því að þá hefur Sigurður að tapa einu leik viðbót en er satt komin lengri leiðina með að vinna. Já. En við erum klárir að fara inn í næsta mapp og leikmenn líka. Næsta mapp verður Hanamura, 2CP verður fyrir valinu. Ég er mjög spenntið fyrir þessu af því að nú fáum við 2 breytingar. Twintelfox kemur inn fyrir Golden Coconut og Fes 05 fer á DPS og B-Mart Sig á tank. Bæði liðin komin hérna á ballcomp. Fylkir byrja hérna á förru Junkrat DPS-línunni með Gringachu á Mercy og Brynkilius á Önu með Endertatt á Ball og B-Mart Sig komin á Divu. Hér sjáum við að Twintelfox fer á Mercy og Hreyrim á Sen. Snella á Hanzo, Sasa á Tracer, Haffi á Ball og Skaufur á Sarju. Nákvæmlega sem ég var að tala um áðan, Hreyrim á Sen, Twintelfox á Mercy. Og ég er ánægður með þetta Sarja Ball líka hjá Skaufu og Haffa því að ég held að gæti virkað vel fyrir hann að spila móti fyrir sem Sarja. Af því sögðu, þá er Diva náttúrulega sko yfirburðar sterkari off-tank eins og staðan er núna í menn. Þegar ég horfa á þetta akkurat núna að nú er B-Mart Sig búinn að missa mekkið sitt þegar þeir eru að reyna að defenda þetta. Þetta er ekki gott fyrir Kartabú að missa mekk svona rosalega snemma. Alls ekki. Og sérstaklega að því leyti að nú geta Musteri einhvern veginn bara svona keyrt á liðið þeirra. Það er ekkert sem getur stoppað þá. Þeir eru ekki með Defense Meritrix, þeir eru ekki með Rockets, þeir eru ekki með Boosters eða neitt. Þannig að þeir fyrir að reyna að kapta þess að því. Sem við sjáum hérna Sasa með frábært pick hérna á Endertatt. Strax þegar byrja þetta Hreyrim nær B-Mart Sig líka á Baby-tífinni áður en að nær mekkinu sínu. Auðvitað hins vegar tekur út Sasa en þetta er byrjað að líta illa út hérna fyrir Fylki Kartabrautarnar. Skaufur hins vegar kominn á frekar mikið charge og Snella með 2 stór picks. Mér sýnist Musteri bara að vera að kappa þetta sem allra fyrst. Ég held rosalega mikið að Fylkir hafi verið að búast við rænkompi, TP á punktinn með Brynkilius á Önni, með Förru, með Junkrat og ready fyrir það TP á punktinn og síðan er Musteri bara að spila ball. Spila eitthvað allt annað en Fylkir á búast við. Spila bara eiginlega allt öðru sér komp heldur en Fylkir áttu vona. Já. Þú veist, Sarja, Ball, Soldier, eða þá Tracer á sínu tíma, Hanzo, Sen, Mercy. Akkurat. Ég heldur að það bara engan veginn gert sig kláran í að þetta yrði málið, sko. Sjáum hérna Sasa og Fes eru að reyna að taka eitthvað smá duel. Annars er ég að hugsa, nú erum við komin á second point. Þetta er
ekki auðvitað point. Þeir eru með risastór pixels til að byrja með. Ná niður Bringilius og Fes. Þeir ná eins og að ressa Bringilius sem er með Nano fyrir væntanlega þá boltan sinn eða dífuna. Hér kemur út Nano á boltan, Endurthat fær það en þeir ná ekki að gera mikið við það eins og Auddi nær góður pikkasnelli sem er hins vegar ressaður. Sasa nær niður Endurthat, nú er þetta byrjað að líta vel út hérna fyrir musterina og Auddi hins vegar er tekin út eftir 1 pikk aðeins. Hér kemur út transfer á Hreyrim, BMR sigur eini á lífi í liði fylkikartöfluna eftir. Nú eru musteri komið í fína stöðu, hérna kemur út dívabombið. Nær hann að gera eitthvað við þetta. Sasa nær eins og að 2 pikkum, nú er þetta að fara að líta illa út fyrir fylkikartöfluna. Eru musteri að fara að kappa nánast strax. Haffi tekur út þarna meiri hlutan af Mainz með slamminu sínu. Endurthat er hún virkilega loga punktur og Auddi nær niður skaufi en nær ekki að gera meira virða. Hér kemur eins og að Fes á Cassidy, nær hann að gera eitthvað við það. Grinkatsu er á Mercy hendur í Valtis halds sér á lífi. Fes nær Sasa niður, Twinterfox hins vegar hendur út í pistolinu og nær niður Fes. Þetta er virkilega vel gert á Twinterfox hérna. Skaufi nær niður Grinkatsu. Þetta er farið að líta vel út hérna fyrir musteri. Hins vegar er Auddi með gott pick á Twinterfox. Haffi hins vegar nær BMR Endurthat nær snellu. Þetta er einhvern veginn í báðar áttir hérna. Skaufur með gott pick líka. Auddi er á treysetnum komin inn í baklínuna þeirra. Sennin dettur og þeir ná að stóla þetta út. 84,4% og Auddi með triple kill þarna alveg undir lokin. Fylkir nær í endan að stoppa attackið frá musteri. Þetta, Fylkir ákveður. Það var eitt sem ég tók eftir strax. Já. Og sko frábælega gert Audda, en það var þetta Fes, var það ekki Fes sem náði þarna fyrsta pickinu? Jú, á Sasa. Á Sasa. Það kickstartaði einhvern veginn þessum fight, hann fór þessa leið og hann einhvern veginn byrjaði bara þetta domino-effekt á liði musteris. Algjörlega. Þeir voru bara að reyna að lifa og fá sér fleiri prósentur á punktinn en þeir náðu ekki meira en 84,4% og það er bara stundum svoleiðis. Sjáum að Haffi er komið með Mainz, Sasa er með Visor og Twinterfox og Hreyrim er að nálgast support ults og meðan að Fes er eini með ultið sitt núna og meðan að Bringilius hendi í window. Fes nær Sasa, þetta er gott pick hérna. Snella reynir að koma sér út á coast til þess að gera eitthvað damage en Fes nær Twinterfox líka og Auddi tekur út Hreyrim. Skaufur á Haffi svo með góð picks hérna. Náður að gera eitthvað við þetta, nei mér sýnist ekki, þau þurfa líklegast bara að kæta aftur út ef þeir geta það. Þetta var sko fín tilraun en Fes. Bara nær 2 pikkum þarna alveg í byrjun og vinnur þetta eiginlega fyrir Fylki. Ég held að það verður erfitt fyrir musteri að ná þessu alla leið með Bólsari á móti þessu rænkompi sem að Fylkir eru komnir yfir á. Það getur verið rosalega erfitt að lifa af allan tíman. Já, líka bara, þú veist, Sasa er á sem Soldier og hérna, ef hann er pikkaðar off, þá vantar svo rosalegt damage í liðið þeirra. Algjörlega. Og það getur verið svo dýrkeypt að missa hann alveg í byrjunin á fightinu. Sjáum við að Fes er komið með High Noon, að meðan þau eru ekki með neinunur ultimates. Auddi er að nálgast Pulse Bomb en Grinkatsu er að nálgast Beat líka. Hér sjáum við High Noon koma út frá Fes, nær engum Stella nær honum. Þetta er sko virkilega flott þegar musteri sem er að kontesta punktinn. Sjáum að Twinterfox hendi í Valkyrie til þess að halda sér á lífi og musteri eru bara komnir á skeið núna. Auddi nær Sasa þess að byrja með en Twinterfox nær að ressa út af Transcendence. Endurthat er bara 1 HP og hlýtur að fatta. Twinterfox nær honum á Mercy. Þetta viljum við sjá. Þetta er annað skipti sem hún hendir í Glock 9 bara til þess að taka út óvinnina. Grinkatsu hendir í Beat til þess að halda þeim á lífi hérna og kontesta þetta lengur og geta niður einhvern tíma. Sjáum samt að þeir eru samt bara of mikið einhvern veginn á hérna damage róli og Sasa er náttúrulega bara með Visor í gangi og þeir geta ekki gert í því. Sasa með 4 picks úr þessum Visor, wow! Wow, Sasa! Ótrúlegt. Nýji leikmaður musteris algjörlega skínaði í gegn hérna á last point. Wow! Ótrúlegt. Loksins þegar musteri ná einhvern veginn að ná sínu hóldi og eru með öllu sín ready til að takast á við þennan bardaga sem er second point, Hanamura. Þá einhvern veginn fóru þeir alla leið. Stoppuðu ekki. Sasa fellur en er inntilli ressaður af Twinterfox. Einmitt. Líka bara sko að sjá þú veist eins og Twinterfox að henda hann í Glockina tvisvar. Já. Hún er búin að ná 2 pikkum þarna bara á Glockinu sem að sko, og þessi pikks, ef hún hefði ekki náð þeim til dæmis, hefðu getið verið game changing. Bara upp á stálið, að geta þau tíma, mjög hann á pikks að þeir own. Líka að sjá Fes hann var með High Noonið. Slammaður og er hálfri sekundi frá því að ná Twinterfox á loftinu. En gerði það ekki. Snella náði honum á móti sem að endaði því að vera bara mjög leiðilegt fyrir Fes af því að hann er bara á góðu rólið þarna á Cassidy. Algjörlega. En það er eitt samt í þessu öllu saman er að musteri er að ná að lifa af skuggalega lengi á við allt damage sem er að koma út frá fylkikartöflum þannig að það er spurning hvort að þeir ná eitthvað að vinna með þetta bara í þessu rondi. Akkurat. Hér sjáum við að musteri ætla að henda í bara sama og þeir gerðu á defense nema að þeir eru konum með Hreyrim á önu. Twinterfox á Mercy, Snella á Ash, Sasa á Soldier, Haffi á Ball og Skaufur á Sarju. Fylkir spila rosalega standard Monkey comp með Endurthat á Monkey. BMR komin á Dífuna, Fes á Tracer, Auddi á
Hanzo og Klingachu ætla að spila Zen með þessu kompi og Brinkiljus að spila önuna. Ég sjá við Brinkiljus önuna, hún stórhættuleg og hún hræðir eiginlega bara mig líka. Það spurning hvernig fylgir kartöflur ætla sér að koma sér inn í þennan bardaga og kappa fyrsta punkt sem allra fyrst. 3 mínútur og 40 sekúndur á klukkunni þegar þeir byrja sitt engage í gegnum chokið. Sjáum að Fizz hérna á treysningum að reyna að fara toppræði til þess að reyna að testa þarna einhvers konar hægri hliðina. Sjáum þetta gott pick frá Greenkatsu á Snellu. Þetta byrjar mjög vel hérna frá fylgi kartöflum. Sasa nær niður auðvitað, þetta stórt pick líka. Kemur út neitt frá Brinkiljus sem nær engum en hann nær Twintelfox, þetta virkilega vel gert hérna á Brinkiljus. BMRC nær líka Sasa. Nú þetta farið að líta svolítið brösulega út þetta fyrir Musteri. Fizz nær góðu pikki þetta á hreirum og BMRC tekur út skauf. Þetta alltaf bara frábærlega spilað hjá fylki kartöflum. Náðu að lifa af einhvern veginn allan fætinn, fóru á fullt af mismunandi targets og vinna fætinn vel og örugglega strax frá byrjun roundsins. Ég fíla að þau eru að gera mikið að sama og þeir gerðu hérna á Temple of Anubis með 6 sama mínútur á klukkunni. 6 mínútur til að kappa punktinn. Við höfum nú séð 6 mínúna holds oftar en einu sinni í almennu bikarnum á þessu mappi. Já, mikið rétt. Ég halda þannig. Þú þekkir það ágætlega hafandi lent í 6 mínúna holdi á móti mér sjálfum. Fíla það eftir. En það bara eins og það og það stundum svoleiðis. Maður fær ekki allt sem maður vill og vinnur ekkert alltaf leiki en maður þarf bara að læra af því. Sjáum hérna að fylki kartöflur að reyna að gera allavega hérna að punktinum en þetta einhvern veginn bara svona báðar leiðir. BMRC Sigurdsson með 2 pick af D-Oppa með það og meðan að Musteri einhvern veginn ennþá inn í satt skaufur. Nær að klötsa dúlið þarna, Brinkiljus nær pick hjá hann en hann hlýtur að falla líka. Það enginn á punktinum eftir fyrir þetta var leiðilegt fyrir fylki þegar þeir náðu svona frábærum pickum að detta svona bara út frá skaufi. Leiðilegt fyrir fylki að ná ekki að tikka þarna. Já. Núna vill ég sjá fylki charge upp öðrunan og fara aftur inn, gera þetta aftur nema betra, ekki deyja í þetta skipti. Helst. Nákvæmlega, hér sjáum við að Sasa komið með Tactical Visor og þeir eru að nálgast líka þeir eru að nálgast eiginlega öll út sín nema Bob ekki alveg strax. Meðan fylki kartöflur í svipaðri stöðu nema Nano og D-Oppa og það svona aðeins lengra í það. Þannig að við erum mögulega að fara að detta í alvöru ultimate fight hérna eftir smá. Hér sjáum við að Endertat að fylgjast með Sasa á svolítum, smá svona grill og troll og smá svona skemmtilegheit í gangi hérna. Menn þurfa að hafa gaman að þessu og láta tilfinningar til hliðar í nokkra sekúndur stundum. Það eins og það maður sjá að Hreirim komið með Nano fyrir hennan Tactical Visor hjá Sasa þannig að nú þurfa Musteri Akademi að nýta út sinn vel. Sjáum að Auti kemur út með Dragonstrike nær niður Twintelfox, þetta restore pick þetta fyrir fylki kartöflur, Snella nær niður Auta, kemur Tactical Visor frá Sasa en Trans frá Greenkatsu gjörsamlega gerir það gagnslaust sem hann nær eins og hann Fizz, það stórt Endertat nær Snellu en þetta byrjaði að líta virkilega illa út hérna á fylki kartöflur, þeir notuðu öll ulti sín og þeir eru ekki komnir með tick ennþá og Musteri að mér sýnist ná að halda þetta út. Musteri notar mikið á öllum á móti en ekki nærðu jafn mikið á kartöflur notu. Nei, Musteri notaði hvað? 4 og kartöflur. Þarna kom eitt stykki tepoki. Það staðan, menn eru að BM-a í þessum leik. Auti tekur út Snellu fyrir þetta. Ég get alveg sagt það sama hvað skoðanir annara eru. Ég elska svona. Það bara maður verður að hafa gaman að þessu og setja smá hita í þetta og gera þetta alvöru keppnisskapi. En þetta engan veginn búið ennþá 3,5 mínútur eftir á klukkunni fyrir fylki kartöflur og 1:46 hjá Musteri. Spurning hvort að fylki kartöflur ná þessu með meiri tíma heldur en Musteri sjálfur. Endur það með gott pick á skauf en Haffi nær Greenkatsu. Það risastórt pick þetta fyrir Musteri Akademiða. Kemur út lampinn frá Brinkiljus til að halda sér á lífi sem hann virkilega low. Hann fellur líka, Haffi nær honum. Haffi bara allt í öllu hérna á boltanum fyrir Musteri Akademiðuna. BMRC nær niður Sasa en Haffi nær Endertat líka. Twintelfox með glokkina enn og aftur á Auta. Þetta það sem við viljum sjá meira af frá Twintelfox. Hún ressar Sasa líka. Þetta það sem við viljum sjá. Það kemur að staggernum á BMRC. Enn og aftur stagger á einhvern liðsmann í þessum leik. Fylkir búin að skipta kompinu sínu. Skiptu af Monkey áðan fyrir síðasta fight og einhvern veginn þeir vilja ná þessum ultum upp og þetta verður að virka fyrir þá ef við vilja halda sér inn í þessu mappi. Nákvæmlega, hér sjáum við að þetta komin aftur á Reinhardt. Auti komið með Dragonstrike, BMRC með D.Va-bomb á meðan Musteri Akademiðina eru með Bob og Mines á meðan þeir eru að nálgast Visor og Graf, Nano og Mercier.
Nú erum við komin á sama stað og vorum á áðan, fullt af últum uppi hjá báðum liðum, fleiri hjá Mystery Academy, þannig þeir eru í frábæra stöðu. BMR sig Hendrik Díobal vinna upp, nær hann einhverju með því? Nei, nær engum. Þetta var svolítið leiðilegt að hann ekki náð neinu með þessu, en Haffi með gott slam þarna er að elta upp í Bringilíu sem er svolítið eitt síns liðs, hann er komið til Luciansins núna samt. Autti Hendrik Dragastræk þarna á Hreirim sem að mér sýnist alltaf falla, nei, en hins vegar eru fylgkartumir með góð picks þarna. Sasa nær eins og er fes niður, nær hann einhverju meira með þessu. Hér er Snella, hann á mekkinu að mér sýnist af BMR sig. Já, BMR sig fellur úr mekk, en hann nær hins vegar Snellu og Bobbin fellur nánast strax, þeir eru ekki ennþá komnir með tick samt. Má ég sjá, hér kemur Haffi inn með gott slam, hann nær auðan niður. Náður að gera eitthvað meira með þetta, hér kemur Nano Mercy! Nano Mercy! Twin Fox með Nano! Kóttu, geðu mig meira! Já, þetta er það sem við viljum sjá! Ég trúi ekki að ég hafi hort á Nano Mercy! Mrs. Twin Fox, hún sjálf! Wow! Twin Fox. Hreirif og Twin Fox, litla dúoið að BM-a alla keppnina með þessu Nano Mercy. Wow! Hvað í úrslitaleik opnutitil almenna bikarsins. Að lið komist upp með Nano Mercy í svona úrslitaleik, þetta er það sem ég er að elska við þessa keppni og við þennan leik. Hér sjáum við að BMR sig náði ekki að éta þetta af einhverjum ástæðum. Eins og ég sagði á hann, ég mun aldrei skilja þetta Defense Matrix. Hér næst Snella góðu pikk á Bringilís, þeim vantar Baptistin sinn. Það gæti kostað virkilega mikið. Sjáum að Snella er að nálgast líka Bobbin sinn, en þeir ná 2 tikkum að mér sýnist. Já, náður 3. tikkinu, ekki alveg strax. Endur þarna er að shattera Sasa, Twin Fox fellur og Snella fellur líka. Mér sýnist þetta bara vera Haffi að stóla, en þeir ná að kappa með 35 sekundur á klukkuna og fá 1 mínútu á móti 2:09 fyrir Mystery Academy. Þeir ná þessu með tíma á klukkunni, það er nógu gott fyrir þá. Þeir vilja ekki lenda í öðru draw situation. Hérna. Ok, nummer 1. Já. Við sáum T-Bag. Já. Ég elska það. Já. Við sáum Nano Mercy. Já. Ég elska það. Við sáum Mercy hendi glokkina. Ég elska það líka. Nei, og við sáum, hver var það? Var það ekki Skaufur og Fes sem að hoppuðu upp og niður saman á second point að trolla eitthvað saman. Þetta er bara það sem þessi leikur er Þeir eru lið sem hafa keppt á móti hvort öðru oft á mörgum sinnum og það er alvöru rivalry, hiti og rígur á milli þessara liða. Þannig að gott fólk, ég vona að þið séu að skemmta ykkur jafnvel og við hérna í stúdíónu að fylgjast með þessu. En við erum komnir í round 3, 2-2 á Hanamura, 1 mínúta eftir á klukkunni fyrir fylgkartöflur, 2:09 fyrir Mystery Academy. Nú eiga fylgkartöflur að taka. Já, þeir hafa bara 1 mínútu þannig þau ákvaða að henda í TP-strat, TP-rush. Já, þannig að hjá Mystery Academy eru þeir með Skauf á Dífu, Haffa á Ball, Sasa á Soldier, Snellu á Hanso, Hreirim á Önu og Twin Fox á Mercy. Ég held að sé góð hugmynd núna að fylgjast með Hreirim hvert neitið fer. Já. Hvort það gerist það sem við tala um? Já, ég held að hann sé að fylgjast með því. Þekkjandi Hreirim eins og ég geri er að hann veit af þessu og við höfum rætt þetta ofta áður með svona anti-nates og svoleiðis og ég veit að hann hefur æft sig mikið akkurat í þeim og fylgist mikið með því að nota ekki bara nate fyrir hvað sem er eða að hýla sig. Akkurat. Hér kemur út anti-nate hins vegar, hittir hins vegar engan, ég kemur TP beinta á punktinn. Þeir koma strax til þess að testa og þeir ná ekki alveg strax tikki hins vegar. Hér kemur Haffi inn á punktinn til að reyna að slamma og setja smá damage á BMR sig og hann virkilega low og BMR sig að mér sýnist, já, dettur úr mekk nánast alveg strax. Sasa nær pikki líka á Bringilís, nú er þetta farið að líta virkilega illa út hérna á fylgikartöflum. Snella með gott pikk á BMR sig líka sem Baby Diva og Skaufur á Dífunni. Auti hins vegar nær bolta og Gringatu nær Skauf og Auti líka. Þetta eru pikks þetta báðum megin. Nú eru fylgikartöflur endalaust inn í þessu. Þeir eru ennþá með TP á punktinn en Snella nær niður Gringatu og taka niður TP. Nú þurfa fylgikartöflur að vera fljótið tilbaka og reyna að testa punktinn sem allra fyrst aðeins 13 sekúndur eftir. Fes er ennþá inni en hann fellur. Þessi stakkar hjá Mystery Academy er svakalegur. Ég trúi þess ekki. Snella eins og reynir að dæla damage hérna inn í liðir að BMR segir hann virkilega low. BMR segir hann dettur úr mekk strax. Hér sjáum við að það kemur út dreki væntanlega inn á punktinn sem allra fyrst. Hann kemur beint inn í þá. Sjáum hérna að Gringatu er hann virkilega low. Gringatu hlýtur að falla fljótlega. Snella hann er góðu pikki á BMR sig. Haffi nær Auta. Skaufur nær endur það. Mér sýnist þetta bara vera að klárast að fylgikartöflum. Nú er þetta bara virkilega grátt fyrir þá Sasa með 2 góð picks í lokin og Mystery Academy full holda á first point. Sjáum TP-statið ekki alveg fara í hag fylgis í þetta skipti. Að því sögðu þá er nú ekki mikið sem þeir hefðu geta gert annað en TP-strat með tíma á klukkunni. Þeir þurftu að reyna að eiga 2 fæta, ekki bara 1 þeirra af því að þú ert að leggja svo mikið undir að hafa bara 1 fæt og með þetta TP-strat færðu akkurat 2 mjög líklegast. Eina sem ég held að hafi orðið kartöflunum á falli var þessi stakkar á Fes. Og það var rosalega leiðilegt þar sem að þeir voru í fínni stöðu, komnum með góð picks þarna. Mystery var ennþá komið tilbaka úr spawn en þetta stakkar á Fes var bara dýrkeypt fyrir þá. Leið og Fes
deyr svona seint í fætinu, þá er eiginlega ekkert sem að þeir geta gert með þessi nokkur pikk sem er náðu áðan. Nákvæmlega. Hér sjáum við mynda að Fylki Kartöflur ætla að henda í klassíska og Rissa Diva kompið. BMR Sigfyrir og Rissa eins og ég talaði áðan, endið þetta fyrir yfir á Divuna sem hinn maintankspilarinn í Fylki Kartöflum. Fes á Junkrat, Auti á Cassidy, Grínkatsu á Brigg og Bringilius á Önu. Fes hérna trúir núna að þau munu Shirley Tibia sem að þeir ætla að gera, sýnist mér Skaufur á rænunum, Haffi á Dífu, Sassa á May, Snella komin á Simmina, víst, og Hreyrim komin yfir á Bappin og Twin Tail Fox heldur sig við Mercyna. Já, ég er ánægður að sjá að þeir eru að halda sig við Mercyna þetta á defense af því að nei, á attackinu sínu segi ég, af því að þeir ætla að sé bara típi á point. Þeir þurfa voðalega lítið með speedboostið að gera í engageinu sjálfu, af því að þeir vilja taka hennan fight bara beint á point, koma sér bara inn í liðið þeirra á meðan ég heldur sé ekki að búast í því að Kartöflurnar séu að spila split eins og þeir eru að gera núna. Við sjáum hérna að Mystery er að gera sig kláran í að teleporta beint yfir á punktinn sem þeir gera, komast allir í gegnum TP-in óáreittir og kemur út wall frá Sar sem að blokka liðið frá Endithat sem er á dífunni segi ég. Kemur út lampi frá Hreyrim sem að fellur strax Snella nær eins og að tveimur stóru pikkum hérna. Nei, þetta er að verða búið að mér sýnist nánast strax. Snella og Snella. Snella. Snellmæstirinn, Snellan, Smellan. Smellan? Það er bara svoleiðis. Já. Þessi leikmaður vann þennan leik í raun og veru bara á þessu fight með þessi 3 frábæri pikk. Mér er sárt að sjá Fes lappar hann inn og alveg með junkið ready á móti TP-unum en gerir ekkert með því og lappar hann beint inn í crosshairið hjá Snellu og fellur. Fyrir ykkur sem ekki þekkir Symmetry nógu vel fylgist þið með öllu damageinu sem kemur út frá þessu beami. Þetta er náttúrulega bara svakalegt að sjá frá hetju í þessum tölvuleik. 3-2 fyrir Mystery Academy eins og staðinu núna. Mystery í frábæri stöðu eins og er. Þurfa 1 sigur til þess að vinna þessa viðureign og titilinn og sæti í úrvalsdeild. Já. 3-2. Þetta er ekki búið. Fylki Kartöflur hafa verið í verri stöðu en þetta og komið tilbaka, þannig að við getum ekki afskrifað þá allavega strax. Þeir fóru fram með eitt flottasta reverse sweep sem ég hef séð í gær. Akkurat. Nú er spurning sko, nú eiga Kartöflurnar mappik. Já. Eru að fara að sjá svipaða með Temple of Anubis-sögnitra? Eða eru að fara að sjá mögulega það sem að ég hef beðið eftir alla úrslitakeppnina King's O? Það er spurning. Við höfum séð hvert einasta mapp sem að lið hefur valið hefur farið í hag liðin sem að valdi það. Já. Það er nefnilega máli, það er hvað, 1-0 fyrir Mystery, sen 1-1 þegar Fylki fekk að velja, 2-1 þegar Mystery fekk að velja, 2-2 þegar Fylki fekk að velja og núna 3-2 þegar Mystery fekk að velja. Við erum búin að fá þær upplýsingar að það verði Junkertown sem næsta mapp. Annars ætlum við að taka okkur eldsnögga pásu, sína ykkur eitt frábært highlight eftir highlight teimið okkar hérna í almenna veganum. Gefum þeim frábært kredit og shoutout á þau sem að gera í raun og veru allt efnið í kringum þetta mót miklu skemmtilegra, gera mótið stærra og skemmtilegra sjálft og við vonum bara að þið njótið og sjáum ykkur strax í næsta mappi á Junkertown. Já.
Verið velkomin aftur gott fólk og velkomin í Arena, heimavöll rafíþrótta á Íslandi. Mikið rétt. Markus heiti ég, Egill heiti þú. Egill. Við erum hér enn og aftur, búin að vera hér í allan dag. Úrslitaleikur opni deildarinnar í gangi, staðan 3-2 fyrir Musteri Akademíunni á móti Fylki Kartöflum. Musteri í frábæri stöðu akkurat núna, verandi einu stigi yfir. Mikið rétt. Fyrir það sem að gæti verið loka mappið. Já. Þar að segja ef að Musteri vinnur. Núna... En nú liggur allt einhvern veginn á Fylki, komið tilbaka. Núna Fylkir þeir velja Junkertown. Þeir velja Junkertown. Sem næsta mapp. Og áhverjum að sjá hvort að það verður í þeim í hag núna. Sko... Eða hvort að loksins einhver brýtur þetta og sá sem velur valdi mappið ekki vinnur mappið. Sko ég get sagt þér það, hafandi lýst leikunum sem voru í gær. Já. Fylki gerði þetta það líka. Að þar sem sagt eru þeir sko að nýta sér mappíkinn sín svolítið. Já, akkurat. En það sem að ég sko, þú veist, það sem að ég hugsa með mér er bara að það sem að ég svona, hvað ég sagði, stressaðastur fyrir er einn hlutur og það er Musteri Spawn Camp á Junkertown. Já. Við sáum það að, höfum séð það á móti til dæmis eins og Bölvun Academy, svoleiðis, að Musteri Academy Spawn Camp á Junkertown er nothing to play with. Já, algjörlega þau... Halda þarna inn í húsinu, litla kofanum sem er þarna við Spawn. Akkurat. Til þess að testa punktinn og sko, mér minnir, ef ég man það rétt á móti Bölvun Academy þegar við getið einhverjar 4 mínútur af klukkunni. 4 mínútur? Nei, 3 mínútur, eitthvað svoleiðis. 3-4 mínútur. Bara á einu Spawn campi, á meðan að þegar Bölvun reyndi sína Spawn campa, þá náðu þeir að geta 30 sekundur. Já. En þeir héldu akkurat það sem að kannski flestir myndu halda í Spawn. Já. Hægra megin við Spawnum. Hægra megin við Spawnum, já. Og þetta er svona, sko, þegar ég er svolítið að pæla í þessu að Junkertown er líka eitt af mínum svona uppáhaldsmappum. Svona DPS map, first point, second og third point, eitthvað svona meira annað nákvæmlega Widow map og svona. En Spawnholdið á þessu, alveg svo Havana, er virkilega skemmtilegt. Ég á von á því að bæði lið munur reyna það allavega. Á defense af því að þetta getur verið svo rosalega mikilvægt að éta einhverja sekúndur á klukkunni og sérstaklega, þú veist, hugsa hvað það er frustrating að takka á mappið svo Junkertown. Akkurat. Og þú fattar að þú ert ekki búinn að ná að færa payloadið fyrir 2 mínútum eftir að leikunum byrjar. Það er mjög frustrating svona augnablik. Það er erfitt, sko. Já, og það er erfitt að restabilisa og ríkjaður eru þátt fyrir það og einhvern veginn svona bara byrja engageið aftur. Já, akkurat. Eins og ég segi, staðan 3-2 fyrir Musteri Academy á móti Fylki Kartöflum. Úrslitaleikur opnu deildarinnar í Overwatch almenni bikarinn. Við erum hér í Arena, rafíþrótta heimavelli Íslands. Já. Ég er hrikalega spenntur fyrir þessum mögulega seinasta leik, mögulega ekki seinasta leik. Eins og ég segi, þetta er best of 7 í fyrsta skipti í mótinu. Allir hinni leikirnir hafa verið best of 5 hingað til. Já. Þannig að núna er þetta tæknilega að segja fyrstur upp í 4, ekki fyrstur upp í 3. Já. Þannig að Musteri þarf að vinna 1 mapp, Fylki þarf að vinna 2 mapp. Mikið rétt. Spurning hvort fáum 7 mapp með leik. Það er aldrei að vita. Það er spurning. Við erum allavega klárir. Mér heyrist að leikmenn séu líka klárir að fara á Junkertown mapp númer 6 í þessari viðureign. Hver fer með sigur á hólmi á Junkertown og annarkvort verða Musteri krýndir almenna bikars meistarar í ár eða þá að Fylki Kartöflur koma sér aftur inn í þetta og eiga séns í loka leik þessarar viðureignar. Eins og ég átt sagt að það er titill í húfi, sæti í úrvalsdeildinni í húfi. Við erum til í þetta. Í liði Fylki Kartöflum eru þeir með Endertat á Sigma, B-Mart Sig á Orissu, Fes á Symmetru, Auta á Bastion, Grinkatsu á Sen, Brinkilius á Baptiste. Og hérna hjá Musteri þeir eru að gera þetta Spawn Camp, Skaufur inn í bara hérna inn í vinstri á Ryan, Haffi á Dífu, Sasa á Mei, Snella á Sim og Hreirim á Lucio. Og Golden Coconut komin á botnin. Já, og Golden Coconut kemur einmitt aftur inn fyrir Twintail Fox sem spilaði í seinasta mappi. Þannig að þetta er væntanlega eitthvað svona tactical substitute hjá þeim fyrir einmitt Baptiste play. Sjáum akkurat hérna hvað þetta er sóðalegt Spawn Camp frá hérna Musteri Akademíunni að geta haldið svona inn í herbygginu og leyfa varla push af metrum. Sjáum að þeir eru konir 1, 2, 3, 4, 5 metra og það er fyrst skiptið þegar þeir ná að ýta. Virkaði ekki að vel núna en heiðarlega tilhörn samt sem áður. Fylki Kartöflur komið með fyrstu metran á stað. Skemmtilegt frá Fylki að TP út bastionin bara til að stoppa þetta Spawn Camp. Já. Spamminni damage svona þið geti ekkert verið á payloadinu. Ég held að þeir hafi sko verið búin að spila móti Musteri áður, sérstaklega í mótinu. Já. Og vita þeir nákvæmlega hvað Musteri vilja að spila þetta. Algjörlega. Það gæti stimplað inn á hvað Kartöflurnar vilja gera. Sjáum þetta kemur út window hérna út frá Golden Coconut til þess að halda þeim einhvern veginn inni í leiknum. Þeir ná ekki að testa payloadi mikið meira. Þeir þurfa að færa sig yfir á stairs og við það hot
til þess að halda árangur testinu. Sjáum að fylkikartöflur og Munstri Akademían eru bara í bullandi bardaga akkurat núna, enginn búinn að falla eins og Sjáum að það eru komin 2 ult í gangi hjá fylkikartöflum. Kemur út flux frá Ended, það er risastórt, kemur út lampi frá Golden Coconut sem bjargar hins vegar liðinu. Þetta var stór lampi frá Golden Coconut, það gæti verið virkilega stórt fyrir þá. Kemur út window eða frá Bringilius og hér kemur slam frá Skaufi segi ég og hann nær nokkrum í það en þeir fá ekkert nema 2 picks og fylkikartöflur eru ennþá í mun betri stöðu og vinna þennan fight. Virkilega sterkir hérna hjá fylkikartöflum. Halda sér með þetta double shield á payloadinu, fes að spamma inn í kompið hjá Musteri og það er lítið sem að Musteri getur gert á móti þessu. Ná stóri shatter en samt ná ekki að fylgja upp með því, ná ekki killunum með því. Einmitt. Spurning líka sko þegar þeir típiði þarna út hefðu Musteri kannski ekki átt að fara allir í sigur á áttina og halda sig kannski bara bak við húsið. Akkurát. Eða reyna að rotata og fara allir saman á bastioninu eða ekki, allavega spila þetta svolítið saman. Hér sjáum við að PMRC er komin með Bongo, Fizz er með Tyre og Greencatcher er með Trans á meðan það er bara Sasa sem er næstu ykkur ult sitt á meðan Haffi og Golden Coconut eru svona góðri leið með að fá Diva Bomb og Window. Skaufur búinn að skipta yfir á Rissuna fyrir Musteri. Já, hér sjáum við að Skaufur er komin á Rissu og Hreyrim komin á Zen. Já, og Hreyrim komin á Zen. Hér kemur úr Tyre frá Fizz 05, nær hann að gera eitthvað með þetta, hann kemur upp á hægrantið. Mér sýnist hann ekki ná miklu væli úr því, já, Sasa tekur úr Tyre strax og hann sér það. Haffi er að nálgast Diva Bomb akkurat núna en hann er virkilega low og þarf virkilega á heals að halda. Bringilius með gott pick á snelli eftir að Sasa náði auðvitað þarna niður. Nú sjáum við að Haffi hlýtur að ná Ended þarna niður. Ended þarna er virkilega low en einhvern veginn nær Bringilius að halda honum á lífi. Þetta er nákvæmlega sem ég var að tala um á að Bringilius er greinilega mikill stjörnuleikmaður í liði Fylkis akkurat núna. Hreyrir með gott pick eins og var að BMRC og Skaufur nær Fizz líka. Nú er þetta orðið svolítið erfitt hérna fyrir fylkikartöflurnar. Greencatcher er í virkilega erfiðari stöðu og þarf að bakka út. Hann er svo vulnerable squishy hero akkurat núna. Þeir notuðu líka lampa til að halda Bringilius á lífi. Greencatcher nær Sasa þarna, þetta er virkilega vel spilað og Ended þarna nær Skaufi líka. Núna þarna þekki ég fylkikartöflurnar. Þarna eru þeir að spila akkurat eins og þeir vilja spila. Ná góðum pickum, halda fætinum lengi og spamma frá mismunandi áttum. Hér sjáum við Ended nær að setja pressu þarna á Hreyrim eftir að Audin nær honum niður. Ended er ennþá bara á hægróttu að vinna með þetta hérna. Haffi er með Diva Bomb sem nær 2. Þetta er risastórt Diva Bomb hérna frá Haffa. Hann náði niður Fizz og Ended báðum á Tracer og Sigma. Við sjáum við að Greencatcher nær hins vegar niður Haffa. En nú spurning hvort þeir ná að kontesta. Sjáum að Audi hendir inn dreganum og nær Skaufi. Þetta er virkilega vel gert. 4 mínútur og 15 sekúndur á klukkunni fyrir fylkikartöflur á þeirra fyrsta pushi. Vá, ég held að Fylkir ganga vel í að láta Musteri skipta kompið sitt, koma á eitthvað annað komp sem að kannski ekki alveg jafn comfortable á. Já. Og þeim gengur vel í að bara svona henda inn orðum, spila á réttum stöðum, ná pickum. Samanlega. Það er líka sko, þú sér það núna að Fylkir í smá svona betri stöðu með Sigma-inn. Meðan að Haffi er fastur svolítið á dífunni. Algjörlega. Annars eru kompin mjög svipuð og bæði lið með góð teamkás í gangi en það vantar einhvern veginn meiri skjöld og meiri vörn fyrir Munstri Akademíana. Algjörlega. Við sjáum við Flux kom út frá Ended sem nær eiginlega flestum í þetta Flux og þeir eru allir virkilega low eftir það en hann nær bara Diva-mekk úr því. Hins vegar nær Fizz Haffa hérna, þetta er stórt transfer á Greencatcher sem heldur liðinu sínu lífi. Sasa nær Ended hins vegar áður en að hann Nei, hann er ekki fallinn hins vegar, en Sasa er góði pikk hérna á Greencatcher og Golden Coconut vinnur dúeli hérna við Bringilius. Nú er Sasa ennþá í dúeli lengstar á baka, hann nær Audda líka. Þetta er virkilega vel spilað hérna á Musteri, þeir náðu einhvern veginn að kapitalisera á þessum pikkum sem þeir fengu og lifa af og Musteri stoppa. Hendur út öllum öldunum sem þeir höfðu í sínu banka. Hvað var þetta? Trans, Flux, Dreki og Window. Og líka Bong. Já, nei, þeir skiptu af Rissinu komin yfir á Sigma núna. Eru komin á Sigma núna, spurning hvort að Haffi sé eitthvað að skoða að skipta síðan þegar hann deyr. Já, annars er þetta svolítið svona öðruvísi komp sem maður sér ekki ofta áður. En eins og ég sagði áðan, núna er einn af þessum 2 leikjum sem eru mikilvægir. Nú er bara að henda í eitthvað sem þú ert ekki vanur í að henda í. Audun gott pikk á Golden Coconut þannig að nú eru þeir ekki með Baptist. Fizz nær líka stykki á Skauf, gott pikk með Pulse Bomb með þetta. Audun nær Haffa en Sasa nær Ended. Þetta er stórt pikk hérna fyrir Munstri Akademíuna og þeir gætu reynt að kapitalisera þessu eins og þeir geta. Snella er að nálgast akkurat Visor, notar recall hérna Fizz 05 til að reyna að lifa af. Nú þarf Snella svolítið að bakka inn í spawn en hann fellur Audun nær honum áður en hann kemst út. Þetta var virkilega vel gert þetta frá Audda á ekkoinu með ability sitt.
Hérna sjáum við að Grínkattsson nær síðan skaufi niður og B-Mart sig nær niður Hreyrim. Auti nær Golden Coconut Sasa eins og tekur niður Audda en þetta lítur ekki vel út hérna fyrir Mystery Akademíuna. Þetta aðeins B-Mart sig sem í verri stöðu en allir aðrir, annars allir í frekar góðri stöðu hérna á payloadinu. Kemur út Transcenda frá Grínkattsson, nú lifa þeir náttúrulega allir af. Kemur út Visor frá Snelli en hann nær engum úr því og fellur strax. Bringilíus með 2 frábær picks á önunni. Þetta virkilega vel gert hérna á Bringilíus. Sasa nær engum, skaufur nær Fes 05 hérna. Nú eru Mystery Akademíuna, Sasa nær endað. Þetta virkilega vel spilað. Náðu þeir að kapitaliza eitthvað á þessu. Golden Coconut hendir í lampa til þess að allt sér á lífi. Grínkattsson nær skaufi, Haffi nær Audda, Bringilíus nær Golden Coconut. Það eru picks báði megin. Hins vegar kemur út Nano hérna yfir á B-Mart sig. Bringilíus með 2 picks. Haffi nær Grínkattsson. Hins vegar er B-Mart sig á Snellu, nær honum niður. B-Mart sig heldur sér á lífið. Hann er með Diobomb. Hann Diobombar á payload. Nær Haffi að koma sér út. Hann nær því. Nú kemur út Dreamhack hérna fyrir B-Mart sig. Hann er stökkaður og hann hoppar inn í Haffa með þetta og hann er að præmala á dífin hans. Eru þeir einhvern veginn að halda sér á lífi og vinna þennan fight þetta? Þetta eru picks hérna hjá fylkikartunum. Þeir eru með gott momentum núna og þurfa bara að halda sér á lífi og ná í fleiri picks. Stay on payload, ekki sín næra. Það er 1,57 metrar eftir. Skaufur er á ball til þess að reyna að kontesta eins og hann getur. Er bara rúllandi eins og engan sem morgundagurinn en mér sýnist fylkikartöflur ná þessu með 1 mínútu á klukkunni. Þetta var eitt lengsti fight sem ég hef séð lengi. Sko, þessi fight held ég að hafi verið nánast lengri heldur en allt pussið að honum. Já. Svona næst. Ég er low-key sammálaði. Já. Það er og alveg... sko, þetta er kannski eitthvað sem maður sér ofta á með svona escort möppum á last point. Það svo með rosalegt spawn advantage og svona. En ég held að það sem að virkaði fyrir fylkikartöflur voru með svo mikið svona mobile comp. Já. Að spila Monkey, Diva, Tracer, eitthvað svoleiðis. Þeir eru auðvitað með að komast aftur. Ég held líka mikilvægasti parturinn að þess að ástæðan okkur þeir gátu alltaf verið að koma aftur er að Bringilíus var lifandi allan tíman. Já, og ekki nóg með það, heldur var Bringilíus ekki bara ná að halda töngurinn sínu á lífi, hendi Nanoð og B-Mart sig þarna og svona, heldur var Bringilíus líka með 2 sinnum í sama fæturum 2 picks. Ándjóks. 2 picks í röð. Ótrúlegt. Og eins og við erum búin að tala um núna áðan, ég einhvern veginn bara er byrjaður að halda Bringilíus sé bara einhver MVP hjá fylkikartöflum akkurat núna. Ándjóks. Og það er bara ógeðslega fallegt að sjá Unibap-player skína svona rosalega mikið, augljóslega einn af sterkustu liðinum í fylkikartöflur eins og er. Annars allt frábæri leikmenn innan þeirra raða. Hér sjáum við hins vegar eitt sem að ég er mjög spenntur að sjá. Snella komin á Bastioninn á Mystery. Ég er farin að hugsa, eru þeir að spá í sama á kartöflunar? Jú, það gæti verið. En það er eitt galli við það. Kartöflunar halda ekki á sama stað á Mystery. Já. Kartöflunar eru á Double Shield, Endurthought á Sigma, B-Mart sig á Orissu, Fes 05 á Widowmaker á Junkertown, Heimili, ekki skaparans, Auti á Hanzo, Grínkattsson á Sen og Bringilíus á Baptiste. Já, meðan hjá Mystery þá skiptu þeir yfir á þetta ballkomp. Mikið af þeir spiluðu á hérna Hanamura til dæmis, Skaufur á Sarri, Haffi á Ball, Sasa á Tracer, sennilega komin á Hanzo en ekki Bastioninn, Hreyrim á Brygg og Golden Coconut komin á Sen. Við sjáum Fes nær Haffa þarna niður strax í byrjun. Þetta er frábælega gert hjá Fes. Þetta er ástæðan fyrir að hann er svona sterkur á Widowmaker og kannski ástæðan fyrir að hann er settur á DPS á þessu mapp og B-Mart sig á tank. Sjáum að B-Mart sig eins og þar fellur og náði ekki að nota skjöldin sinna. Þetta er virkilega opinn. 1 sekúnda í skjöldin. En þetta er í virkilega erfiðari stöðu þetta líka þarf að nota shift til að lifa af. Grínkattsson með 2 risa pikk á Senninum hann á báða. Healer hann hjá Mystery Akademíunni, þetta er Ristor, Skaufur í með 2 pikk á móti en Fes nær að klára Haffa. Nú eru Mystery samt ennþá að íta payload, þeir þurfa að hafa eitthvað til að stoppa hérna. Sjáum að Snella vinnur sniper dúlið við Fes, óweaponata Fes að ná ekki headshotinu á hann. Snella er 1 eftir, 3 á payloadinu fyrir, og Grínkattsson, wow! Þessi Zenyatta player, wow! Það er alvöru. Alvöru Zenyatta player, þetta er annað sterkt mapp fyrir Sen með double shield fyrir frammer sem getur spammað bara út allt, náð pikkum endalaust og það er einmitt það sem við sjáum að gera. Nákvæmlega, sjáum hérna líka að menni eru að detta í ultimates hérna eftir örskamma stund. Sjáum að Grínkattsson og Bringilíus eru að fá sín support ults, sömuleiðis hjá Mystery Akademíu, Snella, Sasa, Skaufur og Golden Coconut eru allir á góðri leið með sín líka. Haffi er síðan svona byrjar að farma mines eins og hann getur. Haffi og Sasa með góð picks, þetta Bringilíus reynir að halda Grínkattsson á lífi en þeir þurfa að hendi í trans þegar þeir eru komnir með á sig nokkur picks. Sjáum Bringilíus hérna, það hendur út window, þetta er virkilega vel gert hérna hjá þeim. Haffi reynir að rúlla samt í gegnum liðið hérna til að gera smá damage. Hann slammar á Bringilíus sem að virkilega fellur, það kemur fyrir hann. Sjáum hérna Grínkattsson nær eins og að Hreyrim og sjáum núna að B-Mart sig er eini eftir á payloadinu hjá þeim. Haffi nær síðan Fes og nú er þetta bara supports og Hanzo. Já. Það er búið. Þarna fellur í burtu defensi hjá fylki á punktinum. En svo þeir náðu ekki í gegnum pikkunum sem þeir vildu. Mystery var á undan, Haffi fer hana í baklinu og nær Fes
þú veist, það var lítið sem að Fylkir gátu gert hana. Já, síðan sjáum við líka núna að Fylkir eru komnir með Dreka, eru með Bongo, eru að nálgast Flux, á meðan að Mystery eru með bæði Tank Ultimates, sem sagt Mines og Graf, og eru einnig með Trans. Já. Spurning hvort Sasa nái eitthvað að farma Pulse Bomb til þess að komboða það með Grafinu hjá Skauði. Það er spurning hvort þeir ná að gera það, en annars ætla Fylkir kartöflur að setja upp hérna á high-groundinu og reyna að spamma svolítið damage niður á þá. BMR sig á Orissunni, á meðan Endurthat er hérna með honum á Sigma. Hér sjáum við Mines frá Haffa, risastórt bæði lið fá sitt tankpick, Haffi á BMR sig og Fes05 á Haffa. Sjáum að Skaufur er samt ennþá með grafið sitt, hann hlýtur að grafa hérna, þetta er risastórt graf hjá Skaufi. Ná þeir að gera eitthvað við þetta? Nei, lampinn kemur hjá Greencat, wow! Bringilís nær að bjarga liðinu sínu þarna með lampa á Greencatsu með frábært pick en Fes og Bringilís hjálp honum með að klára Mystery. Endurthat með perfect skuldin ymmit fyrir þetta graf og Bringilís nær að henda lampanum út. Mér fannst þetta frábært grafið Skaufi. Já. Einu sem átti að hafa follow-upið og horfa á ult-chargeið hjá Sasa, hann er ekki langt frá Pulse. Já. Hefðu þeir getað beðið in the moment, þá er erfitt að dæma þegar þú sér svona frábært graf opportunity. 80 í Pulse og 80 Dreka. Einmitt. Það hefur verið gott að ég fái þetta eins og ég segi, við sáum þetta öll í POV-inu á Skaufs, þetta var frábært opportunity til þess að henda akkurat í grafið, þannig að það er bara stundum svoleiðis sem að velur það frekar en að reyna að þvinga fram einhver kombós. Já, akkurat. Að því sögðu Endurthat með frábært pick hérna á Sasa og Fylkir eru bara að standa sig frábærlega í að halda þeim í skefjum hérna Mystery Akademíunni og meðan að Fylkir kartöflur eru að fá öll sín út fyrir utan Bongo og meðan að Mystery Akademíunni eru bara með Dreka-gangi núna, komnir með Pulse og Trans. Transi er hent út hérna á móti Drekanum. Já, Greencatsu gerir það til þess að halda liðinu sínu á lífi. Dreki náði ekki að gera mikið, náttúrulega sérstaklega út af þessum Dreka. Nei, þessu Transi segi. Já. Hér sjáum við að Fylkir kartöflur eru í virkilega góðri stöðu hérna á high-groundinu með fullt af ultimates tilbúið, eru að spila hérna beint fyrir ofan þar sem punkturinn væri. Haffi kemur sér upp á slammið en er tekinn út strax af Fes05, virkilega vel gert hjá honum og Fylkir kartöflur enn í góðri stöðu. Já, rosalega. Maður sér hversu mikið Fylkir eru með ults ready og meðan Mystery hefur þar að safna sínum. Hér sjáum við Skaufur er bara að reyna að testa payloadin næ niður Greencatsu en hann þarf samt að hörfa inn á Mega til þess að halda sér á lífi. Þannig að eina sem vantar í liði Fylkir kartöfla akkurat núna er Greencatsu sennin. Hér sjáum við líka að Snella er að reyna að taka off-angle þarna hægra megin við high-groundið til þess að reyna að spamma inn á tankana þeirra. Auti vinnur hins vegar dúelið við hann með frábæru headshoti hérna yfir nánast allt mappið. Hér kemur út Nano Trans. Þetta er nú bara virkilega áhugavert kombo frá Mystery að Nano og Golden Coconut í transin hans. Hann hittir ekki high núnið og Fes refsar það. Vá hvað Fes er að fá mikið value á sem Cassidy á high-groundi. Hann gerir ekkert annað en að draga alla liðsmenn Mystery Akademíuna til grafar. Vá, Fes05. Fes05. Ég veit ekki með þetta Nano Trans samt. Ég held að þetta hafi verið mistök. Ég held að þetta hafi mögulega verið óvart líka. Já, óvart frá Hreirum að Nano að fann. Gæti verið að hann hafi ætlað að Nano til þess að halda honum á lífi og Golden Coconut hafi hugsað það sama, ég ætla að halda honum á lífi með því að Trans. Algjörlega. Endaði með því að þeir notuðu báðir ulti sín sem endaði með Nano Trans sem að í raun og veru hefur voðalega lítið value. Algjörlega. Ég sjá við eins og að Fylkir eru ekki í góðri stöðu og Mystery akkurat núna með aðeins 1 ultimate tilbúið meðan Mystery eru með 3-4 næstuði. Hér sjáum við Mines koma út frá Haffa, nær eins og er engum Fes vinnur dúelið við Sasa og nær honum niður. Hér eru eins og Mystery að leggja allt í 5. gír. Snella og Haffi með góð pick, Snella heldur áfram. Bringilís eins og er nær niður Haffa. Þetta er fínt pick af þeim, en Snella, wow! Hann er komið með 3 picks, en Bringilís heldur líka áfram. Þetta er alveg svakalegt að horfa á. Bringilís og Snella eru bara skiptast á að hitta headshots á milljón. Ég trúi ekki því sem ég er að horfa á. En þetta er hann á að halda hérna á payload til þess að leyfa þeim ekki að íta því neitt áfram þannig að það þurfi bara 1 fight. Nú eru Mystery bara að detta í overtime. Nú er bara að duga og drepast fyrir Mystery. Kemur Snella út með drekan. Snella með headshot. Snella með pick í drekanum. Snella er on payload. Nær hann einhverjum fleiri pickum við þetta? Er hann að fara að gera eitthvað meira við þetta? Við sýnist ekki Fes nær honum niður en Mystery eru að ná second point í overtime. Að mér sýnist já. Þeir ná því að fá 1,5 á klukkuna. Annars sjáum við Fylkir reyna að labba inn en Skaufur og Snella voru með planið ready, grabba og dreka og það er lítið sem að Fylkir hefðu getað gert. Mér sýnist hérna Mystery hefur 1 mínútu til að taka last point á meðan Fylkir voru með eitthvað 4 mínútur á þann. Þannig þetta verður rosalega áhugavert að sjá hvernig þeim gengur, hvort að kartöflur ná alveg að halda hérna restinni. Fylkir ákveður að taka high-groundið hérna á meðan Mystery er bara að pusha payloadinu meðan Haffi gerir sér ready í að dæfa á.
Haffi kemur inn og tekinu strax, Snella líka tekinu yfir á Audda. Það í gangi. Já, Auddi hérna popping off á Hansónum, nær hérna 2 góðum pikkum strax í þessum fight, virkilega vel gert hjá honum. 3. pikki hjá honum á Golden Coconut, við sjáum að Grinkanso líka komið með senn. 4. pikki frá Audda, hann hættir ekki. Fes nær síðan 5. á honum, þannig að náði ekki í fight, en þetta var 4 pikks frá Audda á Hansó og hann bara að endurskapa það sem hann gerði í gærkvöldi. Vá. Auddi hérna vill klára mappið bara hér, ekkert fara inn í annað round. Nú eitt sem ég sé. Ég skíthræddur við þessi 6 ultimate hjá fylgikartum fyrir þannig loka fight. Sasa og Genji ekki að ná eins miklu valjum við. Nei, sjáum að Sasa komin yfir á Genji, nær voðalega lítið að gera með hann þar sem að fylgikartum eru rosalega klöppi einhvern veginn allir saman. Sjáum Nano koma út á Haffa sem hendur út í Mines. Sjáum að Sasa reynir að gera eitthvað annað en Haffi nær ender. Auddi eins og með 2 frábær picks á Snelli og Golden Coconut og Fes og Auddi eru bara 2 manna lið akkurat núna og fylgir kartöflur jafna leikinn 3-3. Staðan í úrslitaleik opnu deildarinnar 3-3. 3-3. Nei, sko Egill. Trúið þess ekki. Map 7. Map 7. Við erum í fyrsta Best of 7 leik mótsins á leiðinni í Map 7. Spurning hvort það verði eins í úrslitaleikum næstu helgi. Ég vona það af því að við erum að skemmta okkur konunglega hérna uppi að reyna að horfa á þetta. Ótrúlegt. Sjáum bara að Fes gjörsamlega going ham á Cassidy með Audda síðan við sér hlið á Hansó. Mikið rétt. Vá. 3-3. 3-3. Vá. Sko, nú fyrsta sem ég hugsaði þegar ég sá að leikur endaði. Já. Hvernig ætli stemmingin sé hjá báðu liðum right? Já. Musteri hérna í Arena, fylgir í sínum heimastöðum upp í fylgisheimili býst ég við. Hvernig ætli stemmingin sé hjá liðsmönnum? Þetta, ég sérstaklega hugsa til fylgis núna. Núna í gær þá spiluðu þeir 6 mappaleik. Og núna 7. Núna 7 mappaleikur. Hvernig ætli stressið sé í þeim? Auðmíkja þessir liðsmenn að þurfa að fara í gegnum svona mikið stresskast 2 daga í röð. Þetta En að því sögðu, hugsaðu þér að sigra úrslitakeppnina á 2 svona, hvað ég að segja, reverses. Ekki reverse sweep núna til dæmis, en reverses. Þú veist, lenda alltaf... Smá comeback. Nú spyr ég. Kartöflur hafa ekki komist yfir alla viðreikna. Já, Musteri eru búin að vera yfir allan tíman. Þannig að kartöflur eru í raun og veru coming back í öllum möppinum. Alltaf að lenda undir og koma tilbaka. Það alveg frekar augljóst að kartöflur eru betri en flest lið í að koma tilbaka eftir að lenda undir. Já, akkurat. Af því að við sjáum mikið af 3-0, 3-1 leikjum í almenna bikarnum. Bæði í úrvalsdeild og í opnindeildinni. Og nei, eins og ég segi, og horfir á til dæmis bara hjá okkur í Bölvi. Að leikjunum sem við töpuðum. Það hjá flestum liðum. Já, ég að segja hjá flestum liðum. Það náttúrulega ekkert öll lið jafn óheppin og tröllin að tapa öllu sínum leikum 3-2, en það bara eins og það skilur, það kemur fyrir á bestu bæjum. En eins og ég segi að kartöflurnar eru augljóslega mjög góðir í að koma tilbaka eftir að hafa lent undir. Akkurat. Nú staðan 3-3 í þessum úrslitaleik. Spurning hvort að Musteri ná að halda þetta út. Já. Koma með 4. í raun og veru komast yfir mappsigurinn eða hvort að kartöflur ætli bara að þakka niður í þeim once and for all. Ég held að það veri mjög mikilvægt. Það sem það síðast, þetta 7. mappið, þá verður þetta að vera control. Já. Heldur betur, þetta control map sem við vitum hvað næsta mapp verður og það Nepal. Ég fan, það nummer 1. Ég big fan. Ég big fan og við erum alltaf 2 loser players þannig að það kemur ekki á óvart að við séum big fan. Það í raun og veru kemur sko ekki neitt á óvart en sko það sem að ég eiginlega mest spenntið fyrir að ég nánast handviss hvað kartöflur munu að gera á einu Nepal mappinu. Það að spila á Rissu. Já. Þeir eru búin að spila á Rissu mikið í þessari viðureign. Að því sögðu þá veit ég líka for a fact að Musteri mun henda í ballkomsina af því þeir eru búin að gera það mikið líka. Rétt. Ef við getum gett prediction fyrir hvert einasta round þá á Village mun vera Rhino móti Rhine. Já, sammála því. Á Shrine, ég myndi segja á Shrine verður ballkomp allavega á Musteri. Og ég myndi hugsa mögulega á Rissa komp hjá kartöflunum. Annarkvort það eða Monkey komp. Já, gæti verið líka sko, endur þetta náttúrulega bilar á sem Monkey sko. Já, algjörlega. En síðan það Sanctum. Sanctum bókað á Rissa komp. Já, ég held að það sé garantít hjá báðum liðum mögulega. Já, að hendi á Rissu. Af því að sko, þú veist, við sáum það til dæmis áðan. Að Musteri mirruruðu á Rissuna hjá kartöflunum. Að B-Mart Sig var settur þarna yfir á tank og þá settu þeir B-Mart Sig á Rissu og endið það á dífu. Já. Og þá sá ég mitt að Skaufur hendi í á Rissuna með Haffa á dífunni. Einmitt. Að því sögðu,
ég myndi líka vilja sjá ef að hérna, kartöflurnar ætla að vinna með double shield og Rissa Sigma. Af hverju Haffi ekki að fara Sigma líka? Já. Spila Sigma virkilega vel, hefur gert það í mótinu mjög vel. Af hverju ekki núna? Er hann að treysta svona mikið á dífuna sína eða boltan sinn? Hvað er það? Það er góð spurning. Ég held að það getur farið báðar leiðir hvort hann í þeim tímapunkti bara eitthvað svona, já, ég er comfortable á dífu. Já, það getur vel verið, sko. Gera það, en oft í þessum tímapunkti þegar hittlið er með Sigma og Rissa, þá er oft bara betra að vera Sigmainn, sko. Nákvæmlega. En mínum mati. Að því sögðu, við erum klárir. Ég vona að þið heimasíðu klára af því að leikmenn eru klárir að fara í loka mapp úrslitaleiks opnudeildarinnar 2022 Season 3 af Almenna bikarsins. Eins og ég hef sagt nú oft áður í þessu kasti, sæti í úrvalsdeild og titill í húfi. Mikið bragging rights, mikið heiður, bara mikil fríðindi að fá að vinna og komast upp deild. Hvorugt lið hefur annarkvort liðið komist í úrvalsdeildina áður? Nei, það hefur hvorugt liðið komist í úrvalsdeildina áður. Þannig að það er mikið í húfi fyrir bæði lið. Nú erum við báðir úrvalsdeildarleikmenn mjög spenntir að sjá hvort liðinu við munum mæta. Algjörlega. Staðan 3-3, Nepal, næsta mapp. Ef við ekki bara dempa okkur í þetta? Já. Ég allavega segi það. Ég held það. Já, let's go. Úrslitaleikurinn, staðan er 3-3, æsi spennandi. Úrvalsdeildarsæti í húfi á einu Nepal mappi. Bæði lið ætla að leggja allt í þetta, passion í þessu, hiti í þessu, rivalry í þessu. Ég vil sjá meira af því. Nú fáum við að sjá hvort liðið mun duga og hvort liðið mun drepast. BMR Sig kominn aftur inn á DPS, FS kominn á dífuna fyrir síðasta mappið. Sjáum við þetta í liði Mystery Academy er Skaufur á Ryan, Haffi á Dífu, Sasa á Sim, Snella á Hanso, Hreyrim á Lucio og Golden Coconut á Baptiste. Já, fylgjum er Enditat á Ryan, FS kominn á dífuna, BMR Sig á Tracer, Ötti á Cassidy, Gringoju á Lucio og Brinkelius á Bap. Þetta eru bara rush comps. Þetta eru bara lið að fara að rusha hvort annað. Þetta er nákvæmlega sem við varum að tala áðan að Ryan comps eru spiluð hérna sem er nákvæmlega það sem maður alltaf vona. En hér sjáum við að bæði liðið ætla að reyna að taka yfirráð yfir punktinn. Kemur út lampi frá Golden Coconut sem að fellur niður nánast samstundis frá Gringotju. Kemur út lampi einmitt frá fylkikartöflunni líka en hann fellur. Ötti með frábært pikkið á Snellu. Þetta byrja vel fyrir fylkikartöflu, þurfa að halda punktinum vel. Sjáum hérna að Haffinn er eins og að BMR Sig pikk báðum megin. Nú þarf Skaufur allt sér á lífi en hann fellur. Nú er Golden Coconut í erfiðari stöðu, hann fellur líka fyrst og 5 með það pikk. Nú þurfa Haffi og fleiri að bakka út, hoppa út af mappinu og resetta eða eitthvað af því að Fylkir ná fyrstu prósentum. Annars sáum við, Fylkir var eiginlega bara aðeins á undan að komast á punktinum, voru með plossið á punktinum á undan og Mystery þurfti einhvern veginn að koma sér inn sem að er ekki liðið sem maður vill ekki vera það lið. Einmitt. Líka við sjáum það strax sko að Brinkelius er komið með Window, Ötti er komið með High Noon, annars eru allir leikmenn leiksins að nálgast ult nema mögulega Hreyrim og Haffi sem eru svona aðeins eftir á en verða væntanlega fljótir að byggja upp sín ultimates. Mikið rétt. Hér sjáum við að Mystery ætla að koma inn top left til þess að reyna að taka engagement nálægt punktinum. Hér kemur út Window hérna frá Brinkelius. Þetta getur verið stórt. Sasa eins var nær niður Ötta sem að hendi í High Noon. Gringotju tekur niður skauð, lampar báðum megin, Haffi og Sasa eins var falla báðir. Nú eru Fylkir bara on a roll right now og einhvern veginn halda bara áfram að ná frábærum pikkum. Gringotju og Brinkelius eru að eiga stórleik báðir tveir. Snella ákvað að hendi dreka náði Brinkelius en ekkert meir en það áður en hann fellur. Og 55% hjá Fylkir. Ég get ekki ímyndað með stressi sem er í gangi með núna hjá Mystery. Nei. Fella undir henni í fyrsta mappi. Snella ákveður að skifta af Hansóinum, komin yfir á kvíinn. Við sjáum að Sasa er komið með Death Blossom en annars eru þeir ekki með neitt annað ult tilbúið á meðan Fylkir eru með Diobomb, Shatter, Pulse Bomb og Beat klart fyrir næsta fight. Komnir í 70%. Þetta lítur út fyrir að vera virkilega mikilvægt fyrir Fylki. Hér sjáum við Shatter frá Endertat er risastórt. Þeir ná eins og ekki að kapta þessa of mikið á því, ná bara Sasa eftir það. Eins og er Skaufur með Shatter og nær Endertat en þeir falla samt allir í liði Mysteries. BMR Sig, FS og Gringotju klára það bara af. BMR Sig að spila frábærlega á Tracer hérna akkurat núna. Þeir eru komnir í 90% en mér sýnist að það næstu vera að klárast. Haffi var að fá Divabomb hérna og Hreyrim er að fá einhver sem getur snert? Beat. Ég held að sé enginn sem getur snert þetta hjá þeim. Hreyrim reynir. Hann reynir en Fylkir kartöflur taka fyrsta ránd 100% á móti 0. Fylkir að setja statement hérna í fyrsta rándið á Nepal. Map-pick hjá Mystery. Þau vinna 100-0. Ég nánast trúi þess ekki.
ef að þið myndu sjá okkur hérna í stúdíónu þá eru hendur komnar upp á höfuð hjá mér. Það er að líða yfir eiginlega akkurat núna og við vitum ekki hvað við höfum að gera við hendurnar okkar, en þetta er bara sko það svakalegasta sem ég hef séð. Fylkir kartöflur búin að vera undir alla viðureignina og er einhvern veginn í fyrsta skipti í viðureigninu komnir yfir. Já, þetta einmitt núna hafa 1 stig, 1 round, þeir eru yfir. Það er núna komið að því sem við töluðum áðan, Sim TP May Rush on point. Nákvæmlega sama komp. Hvort liðið verður á undan á punktinn er stóra spurningin. Það er að duga eða drepast akkurat núna. Sjáum að Skaufur er byrjaðar að sílda lið sem er sýnist þeir komast á sama tíma hérna. Búm frá Reyrim, þetta er virkilega gott hjá Reyrim. Vá, hvað þetta búm var mikilvægt. Nú eru þeir í mun betri stöðu hérna. Musteri heldur Fylki. Þeir eru konum með yfir á punktinum og þurfa að spila þar bak corners. Sjáum Lampa koma út báðum megin sem að fá ekki endalaust value. En við sjáum hérna að Sim báðum megin eru komin endalaust að Skaufur er tekið niður af Entitat. Þetta lítur ekki vel út þetta fyrir Musteri sem hljóta að falla eins og byssukúlur akkurat núna. Sjáum að Grínkatsu nær Sasa og þetta er nánast búið. Snella nær eins og að Björn sig. Þetta er stór pick en Grínkatsu enn og aftur með pick. 2 picks á Grínkatsu. Annað rándi í röða sem hann er að gera þetta á fullu. Og Fylkir kartöflur ná fyrstu prósentunum. Það er svo mikilvægt að vera fyrsta liðið og ná prósentu upp á bortið. Það getur bara þýtt að við vinnum mappið og að vera fyrst til að kappa. Gaman að segja fyrir því að Reyrim og Haffi náðu í sín últs þegar að Fylkir voru komin í 90% á seinasta rándi. Talandi hversu mikilvægt er að ná prósentum á bortið sem fyrst á control maps. Það þýðir allt í þessu öllu. Hér sjáum við enda að þetta er að skáta liðið í gegnum litlu hólendina á punktinum. Gaman að sjá að menn séu að pæla í svona hlutum. Sjáum enda að þetta er komið með Shatter en Auti er líka með Simwall. Annars er Golden Coconut komið með glugga sem hann hendir út akkurat núna. Kemur veggur út frá Auta og Shatter frá Entitat tekur út Sasa. Þetta er risastórt Shatter. Næri þetta góðu pick til að byrja þetta á Fes og BMRC og Bringilíus og Entitat. Það er eins og allir í Fylki kartöflum séu að eiga stór leik hérna. Komnir í næstu 40% strax í byrjun. Wow. Golden Coconut deyr rosalega seint fyrir næsta fight. Sjáum eins og að Musteri Akademía er komið í Mayult. Þeir eru komnir með Shatter líka. Þeir eru að nálgast Simwall, Beat og Diobomb aftur. Á meðan að Fylkir kartöflur eru aðeins með Diobomb og Beat og langt frá öllum öðrum ultimates. Nú er mikilvægt að Musteri noti ekki öll út á sama tíma. Mikilvægast að fight Musteri núna. Já, stuðli að því að nota þau rétt. Ég sjá að þeir eru að gera engagement á punktinu og það er veggur hjá Sasa! Sasa blokkar Shatter frá sínum einn og Fes! Hann er að klára þetta sýningsspil! Það er triple Diobomb frá Fes 05 og Grínkatsu er að klára þetta á Stellu og Bringilíus og Haffa. Ég trúi ekki því sem ég er að sjá. Wow! Sasa er að klúðra fyrir Skauf. Ég trúi ekki því sem ég er að horfa á. Þetta er svo leiðilegt. Hvað er í gangi? Ég trúi þess ekki. Og Sasa sem er búin að eiga stórleik hingað til. Nei! 87%, 88. Þetta lítur ekki vel út. Er þetta bara að klárast núna? Ég trúi ekki því sem ég er að horfa á. Kemur út veggur frá Snellu. Nú er þetta bara að byrja að duga eða drepast. Koma svo. Allir að leggja allt í þetta. Ég vil sjá alvöru loka fight hérna. Golden Coconut tekur niður Lampa og Bringilíus. Þetta er Skaufur og virkilega low. Window kemur í gegn. Virkilega góður wall þetta frá Sasa. Þeir halda þeim á lífi. Snella með gott pick að píma sig. Og Snella og Shatter frá Entitat. Og undir næri yfir Skaufi. Þetta lítur betur út. Og Bringilíus. Og þetta er, ég veit ekki hvað er að gerast þetta. Undi er bara að halda áfram inni og Bringilíus með gott pick. Stella nænur Entitat hins vegar. En þetta er ekki búið. Nú er Grínkatsu að klára þetta. Það fyrir eini eftir í liði Musteris. Er þetta bara að klára þetta núna? Eru að fara að nýkrýta meistara. Og Fylkir kartöflur vinna úrslita leikinn 2022. Season 3 af almenna bikarnum endar 4-3 fyrir Fylki á móti Musteri. Og hérna við sjáum Diobombi hjá Fes. Stærsta Diobomb sem ég séð lengi. Bara veggjum frá May, blokki frá Sasa. Ég trúi þessu ekki. Ég bara er í orðin. Ég sé ég skakti það. Hvað er að gerast? Hvað? Ég er orðlaus. Nei, sko, ég sagði þetta í gær. Ingi þarf að ringja á einhvern bíl fyrir mig. Ég þarf áfallahjálp núna, sko. Nei, þú veist, við erum að tala um það að Musteri voru yfir alla viðreikna, en Fylkir koma tilbaka og sigra 4-3. Koma alltaf tilbaka. Einmitt núna, ég hefði spurt mig fyrir þetta síðasta mapp hverju var að vinna, hefði ég... Þetta... Hvernig var að fara, ég hefði aldrei sagt svona. Nei. Ekki séns. Nei, og sko, þú veist, maður verður náttúrulega hrósa báðum liðum, en sko Fylkir kartöflur Þykkvabæjar, wow!
Endertat, Greenkatsu, Bringilius, Fes, B-Mart Sig Hversu og Auddi allir frábærir í kvöld. kom hana inn, þeir skipta á síðasta mappinu aftur. Fes á komin á dífuna og ég B-Mart sé á held DPS. að ég sé eitt af mikilvægastu skiptingum sem ég séð. Bara fyrir þetta eina dífubomb. Gæti að vinna leiki fyrir það. Ándjóks. Já, loka niðurstöður, 4-3 fyrir kartöflum Þykkvabæjar, lið Fylkis í Árbænum. Árbæjargengið eru nýkrýndir almenna bikars meistarar í Overwatch Season 3 í opnudeildinni. Þeir eru búin að vinna sér inn sæti í úrvalsdeildinni á næsta tímabilinu. Við erum ekkert eðlilega spenntir að mæta þeim þar næst og sjá hvað þeir elda upp fyrir okkur á næsta tímabili. En að því sögðu frábærlega spilaði á Musteri Akademíinu líka. Eiga skilið mikið hrós fyrir stórleik. Virkilega óheppnir að tapa þessum leik. En nú er bara að halda haus. Missi ekki andlitið og koma sterkari í raun og veru til baka. Að mér skilst þá fáum við allavega til okkar frábæra einstaklinga í viðtal. Spurning hvort við byrjum ekki allavega á Musteri þar sem mér skilst að leikmaður kartöflana sé á leiðinni. Já, Musteri er í húsinu. En þá bjóðum við bara til okkar velkomna leikmann Musteris, Mercy Guðinn, Mercy drottningin, a.k.a. Miss Twin Tail Fox. Vertu velkominn. Takk kærlega. Hvað segir þá? Þetta er dálítið erfitt, sko. Þetta er sárt. Segðu mér eitt, hvernig fannst ykkur þetta að fara í dag, framistæðin ykkar og svona? Sko, við erum mjög stolt af okkur. Við stóðum okkur ógeðislega vel. Sammála. Þetta er náttúrulega bara erfitt. Já, nákvæmlega. Úrslitaleikur, örugglega erfiðasti leikur til þess að tapa. Það er úrslitaleikur. Að því sögðu þá fer það ekki á milli mála að þið eruð ef ekki sterkasta, allavega næst sterkasta liðið í þessari deild. Algjörlega. Það er 100% og fyrst að Fylkir eru komnir upp í úrvals að þá séu þið sterkasta liðið í opnu deildinni. Þannig að nú væntanlega gengur ekkert nema bara stefna á titilinn næst, að minnsta kosti. Já, að minnsta kosti. Einmitt. Við ætlum að reyna. Einmitt. Mér langaði að spyrja það annars. 3-4 loka niðurstöður. Þið voruð yfir meiri hlutan af leiknum. Ég verð bara að viðurkenna að ég hélt nú að þið værið að fara að taka þetta þannig í endan. Já. Hvað gerðist þarna á last map? Hvað var svona fórúrskeiðis hjá okkur? Sko, þeir vil ekki viðurkenna en þeir voru orðnir mental boomed eftir Junkertown. Það var bara þannig. Kemur mér ekki á óvart. Það er stundur svoleiðis að maður vannmetur svolítið mental stateið í svona mikilvægum leikjum og svona. Já, og það er, ég var reynd að segja það í kastinu að þetta er rosalega mikið svona mental battle. Já. Og ef að mentalityð er ekki í lagi þá er bara gameplayið langt frá því að vera það sem þið viljið að sé. Algjörlega, ég reyndi að fá það til þess að standa upp og fá sér ferskt loft áður en fóru á síðasta mappið. Hefði verið sniðugt. Það hefði verið rosalega sniðugt. Þeir ættu að hlusta meira á mig. Já, kannski ættu menn bara að hlusta svolítið á þig þegar að það er svona uphill battle í gangi allavega. Algjörlega. Sem er eitt svona, þú veist, hvernig, ef þú myndir velja einn MVP í báðum liðum, hjá ykkur og hjá Fylki, hvern myndir þú velja? Sko, Haffi er náttúrulega standað sig ógeðislega vel. Rétt. Bara, hann er bara besti ballplayer og diva player bara ever. Sammála. En bara annars eru allir í Musteri bara búin að standa sig ógeðislega vel. Sammála því líka, þannig að svona MVP á bara Musteris liðsheildina. Já, já, algjörlega. En í liði Fylkis, hver var svona erfiðastur að díla við MVP að ykkar mati? Fyrir mig þá var það Auddi. Já, bara, sammála því. Hann var rosalega erfiður, sérstaklega þegar þú ert að spila Mercy. Já. Bara, hann er rosalegur hitskall. Sko, láttu mig þekka það sem sportspilar að spila með góðum DPS. Minn almáttur, það er skelfilegt, sko. Auddi spilaði frábærlega, þannig að vel verðskuldað MVP frá ykkur. Nú er loka niðurstaðan að þið eruð í öðru sætinu. Er ekki planið annars bara að halda áfram, æfa stíft, koma sterkari tilbaka á næsta tímabili? Jú, algjörlega, bara við ætlum að rústa þessu á næsta tímabili. Væntanlega. Annars bara því miður var að tapa í dag. Komið sterkari tilbaka, það er bara stundur svoleiðis, en þökkum ykkur samt kærlega fyrir frábæran leik. Við erum búin að skemmta okkur konunglega að lýsa þessu. Ég get ekki beðið eftir að þið horfið á vottið aftur og hlustuð á hvernig þetta fóra því að ég held að ég og Egill vorum korter í að líða yfir okkur hérna á tímapunkti, sko. Ég get allavega ekki beðið eftir að heyra þig öskra þegar ég náði nokkrum killum þannig. Nei, býttu þar til þú heyrir Glock 9 sem ég talaði mörglega í svona 10 mínútur straight, og Nano Mercy og Hanamura. Þú veist hvað ég var sáttur með það. Það var geðveikt moment að hendi í Nano Mercy. Þannig að fyrir mér var það highlight af leiknum, en það er náttúrulega bara ég, skilur. Ég meina, ég draf Reinhardt. Það er rosalega svo. Sem Mercy. Það er ekki sjálfsagður hlutur og það er örugglega erfiðasta kill sem þú færð á Mercy ef eitthvað. Bara, það er
algjörlega erfasta killið. Nákvæmlega. Sérstaklega sem er Rein er náttúrulega tank, Exactly. stór tank. Og Mercy er mest squishy hetja í örugglega leiknum, skilur Já. þannig að þú veist, það Hún er er rosa það. erfitt að ná þessu sko. En annars bara þökkum við þér kærlega fyrir að koma í viðtal, Takk fyrir. Jenna mín. Og hérna, þið bara komið sterkari tilbaka, ég treyst á það, ég hef mikla trú á okkur og fylgist með ykkur í framtíðinni. Og ég mun skammast strákana meira, þeir þurfa að fara að hlusta á mig. Að gera að gefa þeim smá horblásara eftir svona framistöðu, ha? Algjörlega. Stóðu þessu vel, en í lokin endaði þetta ekki eins og þið vilduð. Nei. Það er bara svoleiðis, en takk aðeinslega fyrir komuna og gangi ykkur vel í framtíðinni. Takk fyrir. Þetta var Twin Tail Fox leikmaður, musteri akademíunar, einn besti Mercy-spilari landsins og lang besti Mercy-spilari opnudeildarinnar. Það fer ekki á milli mála, að mínum að allavega. Musteri barðist hetjulega í þessum leik, en tap er niðurstaðan af þeirra hálfu. Fylkir kartöflur eru nýkrýndir Íslandsmeistarar, almenna bikarsmeistarar, landsmeistarar, hvað sem þú vilt kalla þá, í opnudeildinni. Og unnu sér inn þáttökurétt í úrvalsdeildinni á næsta tímabili. Verður áhugavert að sjá hvernig þeir koma fram þar. Að mér skilst er einmitt leikmaður frá þeim sem er á leiðinni í viðtal til okkar, FES 05. En hérna, að spurði hvort við tökum okkur bara smá pásu áður en við komum tilbaka og heyrum aðeins í sigurliðinu og fáum smá stemmingu í þetta og fáum að heyra hvernig þeim líður. Mér skilst að það mæta nokkrir. Já, það væri virkilega skemmtilegt ef við gætum fengið einhverja liðsmenn Fylkis hérna og hérna eftir pásuna tekið smá svona pep talk, hæpa aðeins í liðin og hérna óska þeim til hamingju og sé svona stemmingun í sigurliði til þess að skapa einmitt smá hæp fyrir þessa úrslitakeppni sem er einmitt í úrvalsdeildinni um næstu helgi. Algjörlega. Við tökum okkur örstutta pásu núna og sjáum ykkur aftur eftir örskamma stund. Takk aðeinslega fyrir okkur og fyrir þennan leik. Sjáumst á eftir.
Can you feel me? I'm so sad if I do show my feelings for you. Need to know what you're feeling, know what you're feeling. I'm so scared if I do show my feelings for you. Can you feel me?
Já, verið velkomin og sæl aftur í úrslitaleik almenna bikarsins í Overwatch í opnu deildinni 2022. Season 3 var að klárast í opnu deildinni. Sigurvegarar þessu sinni eru Fylkir, Kartöflur, Þykkvabæjar. Komið þið sælir og blessaðir, drengir. Hvað segið þið? Bara allt fínt. Það ekki? Er ekki allir... Já, er ekki allir hressir af að unnið það? Hvað er það? Já, ekki? Já, let's go! Já. Segið mér aðeins, hvernig fór þetta svona svolítið í þessari viðureign? Nú lentuðu undir oftar en einu sinni og svona. Hvernig náðu menn að viðhalda móralnum svona í gegnum alla viðureignina og svona einhvern veginn viðhalda andliti í þessu öllu saman? Úrslitaleikur, mikið í húfi og svona. Hvað eru þið með einhverja strategíu til þess að svona halda liðsheildinni og halda kúlinu og svoleiðis? Já, við bara tölum við hvort annað, bara segjum við höldum þessu áfram, við náum þessu. Þótt að sé eitt mapp eftir sem við getum tapað. Sópurinn er alltaf til. Já, ég alltaf tekið hann upp. Sópurinn er alltaf til, sko. Það þarf að trenda þetta saying. Sópurinn er alltaf til, sko. En já, frábært að heyra að menn geti náða að peppa hvern annan svona og halda liðsheildinni og svona svolítið æsa í mönnum og halda móralnum. 4-3 sigur er niðurstaðan á móti Musteri. Góð hefnd þarna eftir að hafa tapað á móti þeim í riðlakeppninni. Ekki satt? Já. Ekki satt? Jú. Já, let's go, ok. Ísa hefnd. Heyri, þið eru nýkryndir Íslands lands almenna bikars Overwatch meistarar í opnu deildinni í ár. Á þessu 3. tímabili fyrir almenna bikarinn. Nú eru þið búin að vinna ykkur inn þátttökurétt í þessari svokölluðu úrvalsdeild. Hvernig leggst það í líðin? Ég veit ekki, þetta er fyrsta seasonum ég bara... Ok, það er sem sagt, já, þið sem sagt með þessum sigri unnuðu náttúrulega titilinn í opnu deildinni og þátttökurétt í úrvalsdeild, efstu deild í Overwatch á Íslandi. Þannig að nú fáið þið að mæta bestu liðum og leikmönnum Íslands í Overwatch. Hvernig eru menn spenntir fyrir því? Ég er rosa spenntur. Jú. Fáið að mæta bestu mönnum landsins og bestu liðum landsins og svona og fáið væntanlega vonandi að mæta ykkar heittælska þjálfara einu sinni og sjá hvernig þið standið ykkur á móti svona þjálfaranum ykkar. Já. Ekki? Segðu mér annars, hvernig svona nú seinasta mappið, þegar þið vinnið þarna Nepal, hvernig voru fagnaðarlætin þegar að bara seinasta próstenda tikkaði inn, overtime rann út og þið voru bara, það rannu fyrir ykkur þið unnuð. Hvernig voru fagnaðarlætin? Hvað segirðu? Já, sko, ég var að reyna að ímynda mig bara hvernig sko, svona stemmingin var inn í þessum stað sem þið voruð að spila allir saman á. Þið voru allir að í fylkisaðstöðinni að spila. Já. Hvernig var það að spila þarna? Já, ég meina, þú veist, þið getur reynt að leika þetta aftur eða þið viljið, þú veist, það var alveg hægt, sko. Ég meina, ég er náttúrulega skjálfandi. Já, nákvæmlega, það er bara frekar gott dæmi um það. Fólk á gólfinu, allsstaðar, menn hendur sér bara í gólfið og veggina og allstað bara. Öskur út all, hlaup á ganginar. Já, næs. Ég einhvern veginn fór að ímynda mig bara hvernig stemmingin var og það fyrsta sem ég datt í huga bara, það er alveg 100% endið þetta hefur mist sig. Það er alltaf garantít, sko. Ég held að það fór aldrei á milli mála. Síðan hefur Emil örugglega verið þarna bara svona í ógeðslega sáttir, skilur við, Hann var rosa hávær. Já, næs. En var ekki endið þetta samt alveg langháværastur, eða, þú veist, var það ekki, það er svona, sem bjóst við allavega, eða það ekki? Já, leynir auðvitað á sér, það er svoleiðir, ok, næs, ég kann að meta. Það þarf að, já, ég meina, menn þurfa að vera háværi þegar þeir vinna svona mikilvægan leik, skilur við, og hafa svona stemmingu og passion í þessu. En nú eru þið, eins og ég segi, nýkryndir meistarar, komnir í úrvalsdeildina. Er ekki planið bara að æfa stíft áfram og koma sterkir inn í úrvalsdeildina? Já. Ekki? Nákvæmlega, sjálfsög, vera með smá metnað í þessu og halda áfram sem liðsheild og vinna í ykkar málum og koma sterkir inn í þessa úrvalsdeild. Ég vil sjá ykkur vinna þennan mann, bara þannig að það sé á hreinu, sko. Já, þú veist, þið þurfið ekkert að vinna böðla minna eitthvað, bara vinna hann. Það er svo mikilvægt, sko, þú veist. Gera hann bara, gjörsamlega gagnsleysan í leiknum og vinna hann bara. Já, svo, ég meina, það er vinn fyrir því líka, þeir vinna þig, þannig að þú veist, það virkar alveg líka. En annars bara langar við að spyrja ykkur að 2 spurningum viðbót. Ef þið þurftu að velja 1 MVP í ykkar liði og 1 MVP í liði Musteris í þessari viðureign, hvern mynduð þið velja? Já, MVP í liði Musteris. Ég var að hugsa út í það meðan ég var að koma hingað og ég held að það sé bara Skaufur. Skaufur, já. Fínt pikk þarna, erfiður á Reinhardtinu væntanlega og Reinhardt náttúrulega svona hetja sem að þú veist, eins og Endertat og Skaufur voru báðir bara með einhver 6-man shatter sem hægri vinstri allan leikinn bara. Þannig að, jú, svo sem vel séð. En í liði Fylki, Kartöflur, Þykkvabæjar, hver er MVP?
Æ, þetta er bara Emil. Nei, sko, það eru allir puttar, það enduðu allir puttar á einu manni, sko. Býta eins. En hver var samt svona MVP, þú veist, fyrir ykkur, alvöru MVP sem lifir upp undir nafninu MVP? Já, ég er búinn að plana marga daga í röð bara fyrir liðið, skrifa niður, bara taka liðseildina og bara Þannig að þú tekur á þig bara að vera MVP í þetta skiptið. Já, ég gíska það. Bara svona tekur það á kassan, veit það er erfitt en þú veist, bara í þetta skiptið þá tekur það á þig. Flott að heyra hérna. En loka spurning að því sögðus að hverjir eru meistararnir? Hverjir eru meistararnir? Er það ekki Fylkir eru meistararnir? Já, let's go! Koma svo! Innanlega til hamingju strákar, ég bara óska ykkur góðs gengis í framtíðinu og hlakka ógeðslega til að mæta ykkur í úrvalsdeildinni í 4. tímabili Almennabikarsins. Til hamingju og farið þið endilega fram og fagnið þið af ykkur raskatið eins og þið getið. Please. Ha? Já. Takk aðeinslega fyrir komuna strákar og til hamingju enn og aftur. Já, loka niðurstöður eru 4-3 fyrir Kartöflum Þykkvabæjar í þetta sinn úrslitaleikur opnudeildarinnar lokið. Fylkir Kartöflur eru nýkrýndir meistarar, musteri sætta sig við annarsæti í þetta skiptið, koma bara sterkari tilbaka á næsta tímabili. Við erum spenntir að mæta Fylki á næsta tímabili í úrvalsdeildinni, er það ekki? Svakalega spenntur. Ég er ekkert eðlilega spenntur. Sjá hvort að ég er í sensi í þennan Bringilífus Greencatsu Supportu og ég veit ekki hvort ég er sensi í það sko. Ég hef alltaf fylgst með þessum gaurum gegnum árin næstu í komast í úrvalsdeildina. Nákvæmlega. Núna sjá þá toppa í bara besta leik sem ég séð lengi. Þetta er svona, þú veist, eins og við tala áðan, 2 heavyweight lið sem eru að mætast í úrslitinu. Já. Mér var nánast sama hverju myndi koma, ég var samt að peppa það. Já, algjörlega. Að mæta öðru hvoru þessum liðum í úrvalsdeildinu á næsta tímabili verið geðveikt gaman, ekkert smá. Algjörlega. Annars þökkum við bara æðislega fyrir okkur, minnum ykkur á að úrslitakeppni úrvalsdeildarinnar fer fram næstu helgi. Mikið rétt. Við verðum þar ekki að kasta en við verðum vonandi hér samt að styðja okkar menn áfram í úrslitakeppninni, komust hvorir því miður í þetta sinn. En annars bara eins og ég segi, takk kærlega fyrir okkur í kvöld, loka niðurstöður 4-3 fyrir Kartöflur Þykkvabæjar sem eru nýkrýndir meistarar og sjáum þá í úrvalsdeildinni á næsta tímabili. Takk æðislega fyrir okkur. Takk æðislega. Winston. You think you're going crazy. Look up, there's a new light waiting. Your head's buried in the sand. You breathe out the wrong hand. Can't imagine how you feel. Only you know that it's real.